እናመሰግናለን እንግዲህ እዛ አካባቢ የተገኘው አሸናፊ ያለ ምክንያት አይደለም አድዋ የአፍሪካውያን ኩራት ሆኖ በአዲስ አበባ በዚህ መልኩ ሐውልት ሆኖ ቆሟል እንደዚሁም ደግሞ መሪዎች በተለያዩ ጊዜ እዚህ አካባቢ ላይ የሄዱ የአበባ ጉንጉን የማስቀመጥ ስነ ስርዓት ያደርጋሉና ይህ የዛሬ ሁነት የሚጠበቅ ነው አዎ እንግዲህ በተለይም ደግሞ ወደ መዲናዋ የሚመጡ በርካታ እንግዶች ሳይረግጧቸው ከማያልፏቸው ቦታዎች መካከል የአድዋ ድል መታሰቢያ ሙዚየም ይገኝበታል ምክንያታቸው ደግሞ ብዙ ነው አድዋ ከፍ ያለ ታሪክ ነው እሱን ከፍታውን ደግሞ የሚያንጸባርቅ በጠበቀ መልኩ የተገነባ ሙዚየም ነው በዛ ሙዚየም ውስጥ የገቡ አፍሪካውያን ደግሞ በተለይም ደግሞ የፓን አፍሪካኒዝም መነሻ የሆነችውን ኢትዮጵያ በስፋት ለመመልከትም ጭምር እድል የሚሰጣቸው ሆኖ እንመለከተዋለን ወደ ሌላኛው አካባቢ ደግሞ እንሄዳለን ወደ ሜክሲኮ እንሂድ ኮሜርስ አካባቢ ደግሞ ባልደረባችን ወንድሙ አዱኛ ይገኛል ዋነኛው ኮሪደር ነው ማለት ይቻላል መሪዎች የሚያልፉበት አካባቢ ነው ወደ ከሚያልፉበት አካባቢ ወደ አፍሪካ ህብረት የሚያቀኑበት ዋነኛ ኮሪደር ነው እዛ አካባቢ ደግሞ ባልደረባችን ወንድሙ አዱኛ ይገኛል ወንድሙ እንደምን አደርክ መረጃ መቀጠል ትችላለህ አመሰግናለሁ ቤቴሌምና ምንተስኖት እንግዲህ የ38ኛው የአፍሪካ የመሪዎች ጉባኤ በዛሬው ዕለት በይፋ ይጀመራል ከዛሬው ዕለት አስቀድሞ ደግሞ በትናንትናው ምሽት የጣሊያን አፍሪካ የጉባኤ ተካሂዶ ነበር እሱም ደማቅ እንደነበር እንዲሁ ሲነሳ ቆይቷል በተለያየ አይነት መልኩ መዲናችን አዲስ አበባ ይህን እውነት እነዚህን ትልልቅ ዓለም አቀፍ መድረኮችን ለማዘጋጀት በልዩነት እንግዲህ ደምቃ አሸብርቃ ነው የተገኘችው እንደሚታወቀው ከቅርብ ዓመታት ወዲህ የከተሞችን ውበት እየገለጠ የሚገኘው የኮሪደር ልማት የአዲስ አበባንም መልክ እንደ ስሟ እንደ ታሪኳ በሚመጥን መልኩ አድርጓታል አሁን የምንገኝበት ቦታ ደግሞ በተለይ ደግሞ ከለውጡ በኋላ የተሰሩ ስራዎችን መንዝረን ብንመለከት አንድ ብለን ከምናነሳቸው ጉዳዮች አንዱ ደግሞ የማክሮ ኢኮኖሚ ማሻሻያው እንደሆነ እንዲሁ እናነሳለን የማክሮ ኢኮኖሚ ማሻሻያው ትልቅ በፋይናንሱ ዘርፍ በሌሎችም እንዳጠቃላይ በሀገሪቱ ምጣኔ ሀብት ላይ ትልቅ ሚና እየተወጣ እንደሆነ እንዲሁ ይታወቃል ከዚህ ጋር በተገናኘ የተለያዩ ሀሳቦች ይነሳሉ ኢትዮጵያ ያካሄደችው የማክሮ ኢኮኖሚ ማሻሻያ ለውጭ ቀጥተኛ ኢንቨስትመንት ትልቅ መደላደል መፍጠሩ ይታወሳል ከዛ ባለፈም ከዚህ በፊት ያልነበረ የውጭ ምንዛሬ ግኝትን በባንኮች እንዲሁ ክምችቱ ከፍ እንዲልም እንዳደረገ ጭምር ተነስቷል ከዛ ባለፈም ኢትዮጵያን ዓለም አቀፍ ተወዳዳሪ እንድትሆንም ያደረገ ነው የሚሆነው ይህም ከአፍሪካ በፋይናንሱ ዘርፍ እንዲሁም ደግሞ በአጠቃላይ በጥቅል ምርቷም ኢትዮጵያ ከፍ ብላ እንድትጠቀስ ያደረገው ሆዷል እንግዲህ አሁን ያለንበትን የነጠላ አሃዝ አጠቃላይ እድገት ወደ 2 ወይም ደግሞ ወደ ደብል ዲጂት የማሳደጉን ሂደት ተያይዛለች እነዚህ ሂደቶች ደግሞ በዓለም አቀፍ የፋይናንስ ተቋሞች አይኤምኤፍን ጨምሮ የዓለም ባንክም እንዲሁ እውቅና የሰጡት ጉዳይ ነው እነዚህ ተግባራዎች እንዳጠቃላይ ከ2063 አፍሪካ ከወጠነችው አጀንዳ ጋር መሳ ለመሳ የሚሄዱ ናቸው የዜጎችን ገቢ ማሳደግ እንዲሁም ደግሞ የሀገራትን እድገት ማሳደግ በተለያየ አይነት ዘርፎች እነዚህን እምርታዎች ማሳደግ በጣም የሚጠበቁ ናቸውና ኢትዮጵያ በዚህ ረገድ እንግዲህ የአህጉሪቱንም ውጥን ቀድማ በመተግበር ረገድም በተለያዩ ዘርፎች ስኬት ያስመዘገበችበት ነው ከዛ ባለፈም ይሄኛው የፋይናንሱ ዘርፍ ደግሞ በእምርታነት የሚጠቀስ ነው አሁን ያለንበት ቦታ ትልቁ የኢትዮጵያ አሁን በተለምዶ ሜክሲኮ ያለንበት ቦታ ትልቁ የፋይናንስ ዘርፎች የሚገኙበት አካባቢ ነው ትልቅ ገንዘብ የሚንቀሳቀስበት ግዙፎቹ የፋይናንስ ተቋማት የሚገኙበት ቦታ ነው ይህም አንድም ካለው የማክሮ ኢኮኖሚ ማሻሻያው ለውጭ ባለሀብቶች ጭምር እንዲሁም ደግሞ ችርቻሮ ንግድ ለሚሳተፉም ጭምር እድል የከፈተ በመሆኑ በጥቅል የሀገሪቱ ምጣኔ ሀብት ላይ ትልቅ አበርክቶ ያሳረፈበት ሆኖ እንመለከታለን ከዛ ባለፈ ዛሬ ለሚካሄደው ደግሞ 38ኛው የአፍሪካ የመሪዎች ጉባኤ እንግዶች በዚህ መንገድ ነው የሚያልፉት በዋናነት
ከቸርችል የሚመጡትን ጨምሮ እንዲሁም ደግሞ ከካሳንቺስ አካባቢም የሚያልፉት ይህን መንገድ አቋርጠው ነው ወደ ህብረቱ አዳራሽ የሚሄዱት። እኛም ማለዳ ተገኝተን ያሉትን ሁደቶች ለመመልከት ጥረት አድርገናል። በዚህም የተለያዩ እንግዶች በተለይ ደግሞ በሞተር አሽከርካሪ ትራፊኮች ታጅበው በልዩ ድባብ ይህን መንገድ ሲያልፉ ተመልክተናል። ያሉ ሁነቶች እንግዲህ በልዩነት የሚጠቀሱ ናቸው። የመዲናዋ ውበት አንድ ላይ ተዳምሮ እንዳጠቃላይ ያለው የሚታዩ ለውጦች አንድ ላይ አብረው የህብረቱን ጉባኤ በልዩነት እንዲጠቀስ አድርጎታል። ምናልባት አሁን በኔ በኩል ያሉት መረጃዎች ይህን ይመስላሉ። ወደ ኋላ መለስ ብለን ደግሞ ሌሎች ጉዳዮችን የምናነሳ ይሆናል። ወንድሙ ለመረጃዎቹ እጅግ አድርገን እናመሰግናለን። የአፍሪካ ህብረት የመሪዎች ጉባኤ አዲስ አበባ ሲከናወን በርከት ብለን ከምንመለከታቸው ጉዳዮች መካከል አንዱ አልባሳት ነው። ሁሉም አፍሪካውያን የመጣበትን ሀገር አልባሳት ይለብሳል። ከዛ በተጨማሪ ደግሞ እኛ በጋራ የምንስማማበት የአፍሪካ አልባሳት ብለን የምንጠራው አምሯችን ላይ የሚመጣው ይሄ በጣም ባለብዙ ቀለሙ አልባሳት ደግሞ በስፋት የሚታይ ነው። ከዛ በተጨማሪ እኛም ሀገር በጣም የተለመደ ይመስለኛል። በተለይም ደግሞ ሰዎች በጋራ ከሚለብሷቸው የአልባሳት መካከል ተመሳሳይ የሆኑ አልባሳት መካከል አንደኛው ይሄ አፍሪካ አልባሳት ብለን የምንጠራው ነው። አዎ የአፍሪካ አልባሳት ውስጥ የኛም ሀገር አለ አይደለ? በርካታ የተለያዩ ቀለም ያላቸው ልብሶች መልበስ የተለመደ ሆኖ መጥቷል። አሁን እንደ ፋሽንም ጭምር ነው። እኛ በተለምዶ የአፍሪካ ልብስ ብለን እንጠራቸዋለን። ሁሉም አገሮች የየራሳቸው ባህል አላቸው። ያ አንድ ላይ ሲሆን ነው የአፍሪካ የሚለውን ልብስ የሚሰጠን። የራሱ የሆነ ቀለም አለው። ደግሞ አሁን ከኢትዮጵያ ከኛ ከራሳችን ባህል ጋራ የተሳሰረ እየሆነ መጥቷልና እጅግ በጣም የሚያምር መልክ የሚያምር ቀለም አለው። ያንን የተመለከተ ጉዳይ በኮርነር ወደ እናንተ እናደርሳለን። ባልደረባችን ቅድስት ብርሃኑ ወደ እነዚህ የልብሶች የሚሸጡበት አካባቢ ጎራ ብላለች። እሱን እንመልከት እንመጣለን። 39ኛው የአፍሪካ ህብረት የመሪዎች ጉባኤ በአዲስ አበባ መካሄዱን ተከትሎ መዲናችን አዲስ አበባ በአፍሪካዊ ቀለም አጊጣለች፣ ተውባለች። እኛም ደግሞ በተለይም የአፍሪካ አልባሳትን ልንመለከት ነው። እነዚህ የአፍሪካ ቀለም ያላቸው አልባሳት በዚህ ሳምንት በስፋት የሚለበሱ ናቸው። ከዛም ባሻገር በእኛ ሀገር ከኛ ጨርቅ ጋር ተዋህደው ለተለያዩ ፕሮግራሞች ይለበሳሉ። እኛም እንግዲህ ይህንን መሰረት አድርገን የአፍሪካ አልባሳትን እንጠይቃለን። አብራችሁ ቆዩ። ብትኖቹ በእነዚህ ያሉልሽ የኛ ማለልሽ እንደምታያቸው እነዚህ ናቸው ብትኖቹ። የተሰፋ ከፈለክሽ ደግሞ በእነዚህ ማለ የኛ ከላይ የሚለበሰው ነው። ቀሚሱን ከፈለክሽ አለልሽ። ቀሚሱ ማየትን ከፈለክሽ ለብሰሹ ማየት ትችያለሽ። የአፍሪካ ልብሶችን የምታዘጋጁት ሰው ሲፈልግ ዲዛይኑን በእናንተ ምርጫ ነው ወይስ በሰው በሚፈልግ? እንዴት ነው የአፍሪካ ጨርቆች የምታዘጋጁት? በራሳቸውን ትእዛዝ ሲያዙ እንሰራለን። በእኛ ፈለግነው አጋጣሚ የሚገዛም ሲመጣ እንሸጥላቸዋለን አዘጋጅተን። አብዛኛው ጊዜ ግን በትእዛዝ ነው የምናዘጋጀው። በአብዛኛው ምን አይነት ጨርቅ ነው ተፈላጊ ሆኖ ምን አይነት ከለር ነው ሰው የሚፈልገው? አብዛኛው ጊዜ እነዚህ ከለሮች ይወደዳሉ። ደመቅ ያለና እንደዚህ ፈዘዝ ያለ ቀይ ነገር ይወዳሉ። ያው ሰው እንደምርጫው። እዚህ ጋር ያሉ የሴቶች ናቸው፣ የወንዶችም አሉን። እነዚህ ለወንዶች ናቸው። በሴቶቹ ተመሳሳይ የተለያዩ ፕሮግራሞች ይዘጋጃሉ። ለምሳሌ ለልደት ባልና ሚስት ከነ ልጃቸው ለልደት ሲፈልጉ ፕሮሞሽን ሲኖርባቸው፣ አንዳንድ ጊዜ ደግሞ ለዝነጣም ይጠቀሙታል። ስለዚህ ልክ እንደ ሀገር ባህል ልብስ ይፈልጋል ማለት ነው። ተፈላጊነት አላቸው። ያው ተጠብቃሉ እንጂ ተፈላጊነት አላቸው። በተለይም አሁን ይሄ ሳምንት የአፍሪካ ሳምንት ነውና እንደዚህ ባለው ለተለያዩ ፕሮግራሞች ሰው ለምን ፕሮግራም የሚፈልገው? ለተለያየ የአፍሪካ ድሬሶች ለተለያየ ፕሮግራሞች ይፈልጋሉ። ይሄ ተብዬ ለይልሽ አልችልም። በተወሰነ ጊዜ በፈለጉ ሰዓት እንደማኛ እንደ ባህላዊ ልብሶች ይፈልጉታል። የሚሆነኝን እስኪ የቱ ይሻላል? እስኪ እሷም ታምራለች። እስቲ ደስ ያለሽና አንቺ ደግሞ ደስ ያለሽም ሞክሪ እስቲ። የተለያዩ አማራጮችን ሞክራለሁ።
አብዛኛው ቆንጆ ናቸው ደም አይነግቡ ናቸው እኔ መወዳቸው አይነግቡ ናቸው ከርቀት ነው የምትታየው በጣም ያምራል የአፍሪካ ድሬስ ሲባል ከተፈጥሮ በጣም አይነግቡ ናቸው ያምራሉ እንትን ናቸው አይን ውስጥ ይገባሉ የአፍሪካ አልባሳትን በተለያዩ ቀለማት እንዲሁም ደግሞ በተለያዩ የዲዛይን አማራጮች ተመልክቻለሁ እኔ የሴቶችን አልባሳት አየሁ እንጂ ለወንዶችም የሚሆኑ ጥንድ ሆነው ለሚመጡ እንዲሁም ለቤተሰብም የሚሆኑ የተለያዩ የአፍሪካ ልብስ አማራጮች እንዳሉ ተመልክቻለሁ ፎቶግራፍ አለ በሱ እየመረጡ ይሄን ዲዛይን ፈልጋለሁ ሁሉም አሁን የተለያዩ ዲዛይኖች ናቸው መታያቸው ማለት ነው ሰው በፈለገው ዲዛይን መስራ ሰው መግዛት ባይችልስ በኪራይም በሽያጭም አማራጭ እንዳለ ነገር በክራይም አለ ሞልቷል በክራይም በሽያጭም አለ አንድ ላይ አንድ ላይ የሚፈልግ ሰው ልጆች ካሉ ይሰራላቸዋል በፈለጉት ስታይል ማለት ነው የአፍሪካ ልብሱ ምን ነው ተወዳጅ የሚያደርገው ልዩነቱ ይለያል ብዙ አይነት ከለር እኮ አለ በፈለጉት አይነት ደማቅ ከፈለጉ ፈዛዛም ከፈለጉ በተለያየ ዲዛይኖች አሉ አሁን የምመለከተው ይሄ ከምን ጋር ተደባልቆ እንዴት ይሰራል ስለዚህ ንገሪ ይሄ መነን ነው ከመነኑ ጋር አብሮ የሚፈልጉ ስላሉ ከመነኑ ጋር አብሮ እጁና እዚህ ጋር ወገቡ ጋር ሲፈልጉ ይሰራላቸዋል ማለት ነው ይሄ አንድ አይን መነን የሚባለው ነው ይሰጋጀላችሁ በትዛዝ የተሰራ ነው በትዛዝ የተሰራ ነው ይሰጋጀ ነው ዝም ብሎ ልቁ ማለት ነው እዚህ ተዘጋጀ ነው ይፈልጉ ስላሉ እንደምታዩ ነው ይሄኛው ደግሞ የወንድ የሚለብሱት ከላይ የሚለብሱት ነው ይሄም ለቀቅ ያለ ይሄም ለቀቅ ያለ ነው ብዙ ጊዜ ለቀቅ ያሉ ልብሶች ነው የሚፈልጉት አፍሮች አለ ይሄ የአፍሪካ ሳምንት ነውና የአፍሪካ ሳምንትን ተከትሎ ሰው እንዴት ነው እየፈለገ ነው ጨርቁን የአፍሪካ ጨርቅ ይጠይቃል በዚህ ሳምንት ደግሞ የአፍሪካ ቀን አይደለ እና በጣም ብዙ ፈላጊዎች አሉ በትዛዝም የተዘጋጀ የሚወስድም አለ አብዛኛው ግን በዚህ ሳምንት በጣም የአፍሪካ ጨርቅ የተፈለገ ነው በተለይ አሁን ይሄ በሸሚዝ ስታይል የተሰራው ሁሉታ ማለት ወጥ ይሄ ደግሞ በእንትን በተለይ እንትኑ ሰፋ ያለ ማለት ነው አሁን እዚህ ጋር ደግሞ ወገብ ላስቲክ ሆኖ ባጭር በኒ የተለያዩ ስፌቶች ናቸው አሁን ላይ በጣም የሚፈልገው ዲዛይን ነው ፋሽን የሆነው ዲዛይን ነው እንደዚህ ወጥ ነገር ነው በሸሚዝ በነበረን ቆይታ እንግዲህ የተለያዩ የአፍሪካ አልባሳትን ተመለከትን በጣም ደማቅና አይነግቡ ናቸው ለመልበስም የሚመቹ ሆነው አይቻለሁ እኔ እንግዲህ 39ኛውን የአፍሪካ ህብረት የመሪዎች ጉባኤን ተከትሎ አሁን ላይ ፍላጎት እንዳለም ለተለያዩ አማራጮችም ሰዎች እንደሚፈልጉት ነጋዴዎች ነግረውኛል ከዛም ባለፈ ደግሞ ሰዎች ለተለያዩ ፕሮግራሞች እንደ ልደት ላሉ ፕሮግራሞችም ተፈላጊነት አላቸው በተጨማሪም ደግሞ ከኛ ሀገር የመነን ጨርቅ ጋር በማደባለቅ ጭምር ለገበያ ይቀርባሉ ብለውኛል እኛም ያንን ተመልክተናል ዝግጅታችን ይህን ይመስላል ቅድስትን እናመሰግናለን እንግዲህ ቀደም ሲል እንዳልነው አዲስ አበባ በተለያየ ውበት ተገልጣለች ደምቃ ቅዳሜን ጀምራለች ይህንን ውበት በተለያዩ አካባቢዎች ባልደረቦቻችንን ልከን ያስቃኘናችሁ ነው የምንገኘው አሁን ደግሞ የተለያዩ ምስሎችን እንመልከታ የአዲስ አበባን ያሁን ገጽታ ምን ይመስላል የሚለውን ጥቂት ለተመልካቾቻችን እናድርስና እንመለሳለን Pan-Africanism must come through with much prospect in the future to do so all Africans let's work with our union Africa wants to see peace love and prosperity አስተሳሰብ የአዲስ ቃና ብስራት ናፍናፍናፍናኝ የአፍሪካችን ህብረት የአዲስ አስተሳሰብ የአዲስ ቃና ብስራት ናፍናፍናፍናኝ የአፍሪካችን ህብረት በልጆችሽ በልጆችሽ በዜጎችሽ ህልማቸው ተፈታ ህልማ
ስማችን እንግዲህ አክትም እንግዲህ አክትም እንግዲህ ይብቃ እንግዲህ ይብቃ የልጆች አምባ ራም ሰቆቃ በስደት የችግር ቀንበር ይወገድ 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 ከአፍሪካ ምድር ይቀር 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 በዓለም ስማችን የአዲስ አስተሳሰብ የአዲስ ቃና ብስራት ፋጥናፋት ላፍናኘ የአፍሪካችን ህብረት የአዲስ አስተሳሰብ የአዲስ ቃና ብስራት ፋጥናፋት ላፍናኘ የአፍሪካችን ህብረት ለልጆችሽ ለልጆችሽ ለዜጎችሽ ለዜጎችሽ ህልማቸው ተፈታ ህልማቸው ተፈታ በአፍሪካ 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 በአፍሪካችን ህብረት ምስረታ በአፍሪካ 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 በአፍሪካችን ህብረት ምስረታ እንግዲህ አክትም እንግዲህ አክትም እንግዲህ ይብቃ እንግዲህ ይብቃ የልጆች አምባ ራስ ሰቆቃ በስደት የችግር ቀንበር ይወገድ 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 ከአፍሪካ ምድር ይቀር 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 በዓለም ስማችን እንግዲህ አክትም እንግዲህ አክትም እንግዲህ ይብቃ እንግዲህ ይብቃ የልጆች አምባ ራም ሰቆቃ በስደት የችግር ቀንበር ይወገድ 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 ከአፍሪካ ምድር ይቀር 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 በዓለም ስማችን ይወገድ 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 ከአፍሪካ ምድር ይቀር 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 በዓለም ስማችን ይወገድ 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 ከአፍሪካ ምድር የአዲስ አበባን ድባብ ከተለያዩ አካባቢዎች ነበር የተመለከት ነው። እንግዲህ ኢትዮጵያ በትኩረት ከሰራችባቸው እንዲሁም ደግሞ የሚታይ የሚጨበጥ ለውጥ ካስመዘገበችባቸው መስኮች መካከል አይሲቲ አንደኛው ነው። ከአምስቱ ግቦች መካከል ውጤት የተገኘበት ነው። በዚህ መሰረት እንግዲህ ኢትዮጵያ በተለይም ደግሞ አዳጊዎችን ከቴክኖሎጂ ጋር ማስተዋወቅ እንዲሁም ደግሞ ኢትዮጵያን ራሱ ከዓለም ጋር እኩል ማራመድ የሚቻልባቸውን ሁኔታዎች በመፍጠር ረገድ በርካታ ስራዎች ተሰርተዋል። ለዚህ ደግሞ የ5 ሚሊዮን ኮደርስ ስልጠናን እንደ አብነት ማንሳት እንችላለን። ለዚህ ሁሉ መታያ ደግሞ የምናነሳው ስፍራ አለ፣ ሳይንስ ሙዚየም። በርካታ ትውልዱ የነቃ ይመስላል። በርካታ አዳጊዎች፣ ወጣቶች እንደዚሁም ደግሞ በተለያዩ የስራ መስክ ላይ ያሉ ሰዎች ይህንን የ5 ሚሊዮን ኮደርስ እየተቀላቀሉ ወይም ደግሞ እየሰለጠኑ ነው የሚገኘው። ሰርቲፋይ እየሆኑ ራሳቸውንም እያሳደጉ በዛ ነገር ውስጥ ራሳቸውን እያሳደጉ ለነገዋ ኢትዮጵያ አሻራቸውን እያኖሩ ነው የሚገኙት። ይህ ቀላል ነገር አይደለም። አሁን 5 ሚሊዮን እየተቃረበ ነው። ከ3 ሚሊዮን ተሻግሯል ይህንን ስልጠና እየወሰዱ ያሉት ሰዎች ማለት ነው። እንደዚሁም ደግሞ በቴክኖሎጂ ዘርፍ የተለያዩ የሚሰሩ ስራዎች አሉ። አንደኛው ማንሳት ብንችል ኤአይ በአገራችን እያደገ የመጣ አንደኛው ይዘት ነው። እዚህ ውስጥ በርካታ ነገሮች ይነሳሉ። እንግዲህ እንደሚታወቀው በዓለማችን ላይ ኤአይ ምን እየሰራ እንደሆነ ይታወቃል። ከዓለም ጋር እኩል ካልተራመድን ወይም ደግሞ ዛሬ ያን ነገር መለማመድ ካልቻልን ነገ ኢትዮጵያን እዛ ደረጃ ላይ አናገኛትም ወይም ደግሞ ኢትዮጵያን ማየት የምንፈልገው ቦታ ላይ አናገኛትም። ስለዚህ ካሁን ጀምሮ እየተሰሩ ያሉ ስራዎች እጅግ በጣም አበረታች ናቸው። ወደፊት እንግዲህ ኢትዮጵያ የኤአይ ዩኒቨርሲቲ በዓለም ሁለተኛውን ትልቁን የኤአይ ዩኒቨርሲቲ ትገነባለች ተብሎ ታስቧልና ይህም ቀላል ነገር አይደለም። እንደዚህ የሚሰሩ ቴክኖሎጂ ላይ መሰረት ያደረጉ የሚሰሩ በርካታ ስራዎች አሉ። ሳይንስ ሙዚየም አንደኛው እውነት ነው። እንግዲህ በሳይንስ ሙዚየም ኢትዮጵያ በቴክኖሎጂ ዘርፍ የት ናት፣ ዓለም የት ይገኛል፣ ከዛ በተጨማሪ ደግሞ ያለመችው ልታሳካው የምትችለው በቴክኖሎጂ ዘርፍ ግቧ ምንድነው የመሳሰሉ ጉዳዮች በስፋት የሚታዩበት ስፍራ ነው። እንዲሁም ደግሞ ለጀመረችው ስራ አንድ ማሳያም ተደርጎ የሚጠቀስ ነው። በዛ የሚገኘው ደግሞ ባልደረባችን ሰለሞን በየነ ነው። ተጨማሪ መረጃዎችን ደግሞ ይነግረናል። እዛ አካባቢ ያለው ድባብ ምን ይመስላል? ሰለሞን መቀጠል እንችላለን።
አመሰግናለሁ ምንተስኖትና ቤቴሌም ኢትዮጵያ በቴክኖሎጂ እንደዚሁም ደግሞ በዲጂታላይዜሽን አብዮት ውስጥ ናት ማለት ይቻላል። የኢትዮጵያ ጉዞም ባለፉት አመታት በተለይም ከለውጡ በኋላ ያሉ ስራዎችን እጅግ ባላቀ መልኩ እየተከናወኑ እንደሚገኝ መመልከት የሚቻልበት ነው። አሁን እኔ የምገኝበት ከሳይንስ ሙዚየም አጠገብ ነው። ከሳይንስ ሙዚየም በስተጀርባ ደግሞ አዲሱ የሸራተን መንገድ አለ። ሸራተን እንደዚሁም ደግሞ የውጭ ጉዳይ ሚኒስቴር መስሪያ ቤቶች የሚገኙበት አካባቢ ነው። አሁን በዚህ ስፍራ የአፍሪካ ህብረት የ39ኛው የመሪዎች ጉባኤን አስመልክቶም የተለያዩ ሀገራት እንግዶች በዚህ አካባቢ ያረፉበት ስፍራ ነው። በዚህ ስፍራ የዲፕሎማቲክ ስራዎች የሚከናወኑበት ስፍራም እንደሆነም ይታወቃል። በዚህ ስፍራም የተለያዩ አይነት እንቅስቃሴዎች አሉ። መሪዎችም በኢትዮጵያዊ ጨዋነት እንግዶች አቀባበል መሰረት እንግዲህ አቀባበል ተደርጎላቸው እንደዚሁም ወደ ስብሰባው ስፍራ ይሄዱ እንደሆነም በዚህ ስፍራ መመልከት ይችላል። እንደሚታወቀው እንግዲህ አፍሪካ ደግሞ በአሁን ሰዓት ዓለምን ተወዳዳሪ መሆን የሚያስችላትን ስራዎችን ለማከናወን የተለያዩ በአጀንዳ 2063 እቅዶችን ቀርጻ እየሰራች ትገኛለች። ከዚህ መካከል ደግሞ የኢኖቬሽን የትምህርትና ቴክኖሎጂ ዘርፉ ደግሞ በዋናነት የሚጠቀስ ነው። ይህን ለማሳካት ደግሞ ሀገራት ደግሞ የራሳቸውን የሆነ ስትራቴጂ ቀርጸው እየተንቀሳቀሱ ይገኛሉ። ኢትዮጵያ በዲጂታል ዘርፉ የራሷን የሆነ ስራዎችን እያከናወነች ትገኛለች። እንግዲህ ከአመታት በፊት በዚህ በ7 ሄክታር ላይ ያረፈው የኢትዮጵያ የሳይንስ ሙዚየም ደግሞ ለዚህ ማሳያ ነው። ይህ ደግሞ የኢትዮጵያ የቴክኖሎጂ የኢኖቬሽን የሳይንስ አብዮት ሆኖ መጥቷል ማለት ነው። እንግዲህ ኢትዮጵያ ባለፉት የ5 አብዮቶች ውስጥ ጀማሪ ብትሆንም በእነዚህ መካከል ግን ወደ ኋላ እንደቀረች ታሪኮች ያሳዩናል። አሁን ያለንበትም ሁኔታ የዚህ አመላካች እንደሆነ ያሳያል። ነገር ግን አሁን የአምስተኛው ትውልድ አሊያም ደግሞ የአምስተኛው አብዮት አካሄድ ደግሞ ኢትዮጵያ የነቃችበትና ለዚህም ስራዎችን የምታከናውንበት እንደሆነ በመንግስት ከተሰጡ 5 የትኩረት ዘርፎች ውስጥ መካከል በመሆንም ሳይንስ አይሲቲ ዘርፍ በዋናነት ተግባራትን እያከናወነ ይገኛል። ይህም ደግሞ በአጠቃላይ በኢኮኖሚ ዘርፎች ውስጥ ለተያዘው የቴክኖሎጂው አቅም በመፍጠር የሳይንስ ዘርፍ እድሎችን እንደሚፈጥር ነው የሚታሰበው። እንግዲህ ይህ የሳይንስ ሙዚየም ሲገነባ በዋናነት ኢትዮጵያ ለጀመረቻቸው የቴክኖሎጂ አብዮቶች ስራዎች እድሎችን እንዲፈጥር ነው የሚታሰበው። በተለይም በአርቲፊሻል ኢንተለጀንስ እንደዚሁም ደግሞ በሳይበር ደህንነት የምታከናውናቸው ስራዎችን ለማገዝ አዲስ እድሎችንና በሮችን እንዲከፍት ተደርጎ ነው የታሰበው። በዋናነት ይህንን ስታከናውን በውስጡ የቋሚ እንደዚሁም ደግሞ የጊዜያዊ ኤግዚቢሽን ማዕከሎች ያሉበት ነው። ይህም ደግሞ በአጠቃላይ በአየር ንብረት ለውጥ እንደዚሁም በዲጂታል ጉዞ ያሉ ምልከታዎችን የሚያሳይና የኢትዮጵያ ቀጣይ የቴክኖሎጂ ዘርፍ መጻኢ እድሎችንም አመላካች እንዲሆን ነው የሚጠበቀው። እናንተም ቀደም ብላችሁ በመግቢያችሁ ላይ እንዳነሳችሁት አሁን ላይ ኢትዮጵያ እያከናወነች ያለችው ይህ የሳይንስ ሙዚየም መነሻ ይሁን እንጂ በዲጂታል ቴክኖሎጂ ስራዎች ላይ በርካታ ተግባራት እየተከናወኑ ይገኛል። ለምሳሌ የዲጂታል መታወቂያ ማንሳት እንችላለን። ከዚህም ባለፈ ደግሞ የኮደርሶችን ስልጠና ማንሳት እንችላለን። የዲጂታል ፋይናንሲንግ ስርዓቶችን ማንሳት እንችላለን። እነዚህ ሁሉ ኢትዮጵያ በዲጂታል ዘርፎች ውስጥ እያከናወነች ያለችውን ተግባራት ያሳያል። እንግዲህ ኢትዮጵያ በቀጣይ አመታት ወደ 5 ሚሊዮን የሚደርሱ ኮደርሶችን ለማሰልጠን እቅዶችን ይዛ ተነስታለች። አሁን በስካውን ድረስ ባለው ዳታ ከ3 ሚሊዮን በላይ ወጣቶች በዚህ በኮዲንግ ስልጠናዎች ራሳቸውን እያበቁና ከዘመኑ ቴክኖሎጂዎች ጋር ራሳቸውን እያዋሃዱ እንደሆነ መመልከት ይቻላል። እንዲሁም በዲጂታል መታወቂያ ኢትዮጵያ በዚህ በነሐሴ መጨረሻ አካባቢ ወደ 90 ሚሊዮን የሚጠጉ ዜጎች ዲጂታል መታወቂያ እንዲያገኙ እየተሰራ ነው። እስካሁን ባለው ሁኔታ ውስጥ 30 ሚሊዮን የሚጠጉ ዜጎች የዲጂታል መታወቂያ አግኝተዋል። ይህ ብቻ አይደለም። ኢትዮጵያ በዲጂታል ፋይናንሲንግ ስርዓቶች ውስጥ በርካታ ስርዓቶችን እያከናወነች ነው። በብዙ ቢሊዮን ትሪሊዮን የሚጠጉ ገንዘቦች ደግሞ በዚህ የዲጂታል ዝውውር ውስጥ ራሳቸውን እያንቀሳቀሱ እንደሚገኙ መመልከት ይቻላል። ይህ የኢትዮጵያ የቴክኖሎጂ የሳይንስ አብዮቶች ከጊዜ ወደ ጊዜ እየጨመሩ መጥተዋል። እንግዲህ አፍሪካ በዓለም አቀፍ ደረጃም ተወዳዳሪ መሆን የሚያስችላትን እድሎች ለመጠቀም የሳይንስ ዘርፍ በወሳኝ ምዕራፍ ውስጥ መግባት እንዳለበት ይታመናል። ይህ ደግሞ ኢትዮጵያ ያከናወነቻቸውን ተግባራት ግልጽ በማድረግና ለአፍሪካ ሀገራትም ተምሳሌት በመሆን ጭምር የኢትዮጵያ የቴክኖሎጂ አብዮት በዓለም አቀፍ ደረጃ ትልቅ ደረጃ እንዲደርስ ማሳያዎች ሆነው የሚጠበቁ ናቸው። እንግዲህ ይህ ብቻ አይደለም። አሁን ላይ ኢትዮጵያም በቅርቡ ይፋ ያደረገችውን የኤአይ ዩኒቨርሲቲ ማንሳት ይቻላል። ይህ የኤአይ ዩኒቨርሲቲ በዓለም አቀፍ ደረጃ በሁለተኛ ደረጃ በመሆን ነው የሚገነባው። እንግዲህ በዓለማችን ላይ ያለው አንድ ነው። ዓለም ደግሞ በዚህ ሰዓት ደግሞ በአርቲፊሻል ኢንተለጀንስ አሊያም ደግሞ በሰው ሰራሽ አስተውሎት
ከፍተኛ ተግባራትን እያከናወነች ነው። ዘርፉን በማጠናከር በግብርናው ዘርፍ፣ በኢኮኖሚ፣ በዲጂታል ፋይናንሲንግ ዘርፍም የራሱን አስተዋጽኦ እያበረከተ ይገኛል። ይህም ኢትዮጵያ በቴክኖሎጂ ዘርፍ ወደ መሪነት ለመምጣት የሚያስችላትን እድሎችንና አቅሞችን እንደሚፈጥርላት ነው የሚታሰበው። እንግዲህ በዘንድሮ ዓመት ወደ ስራ እንዲገባ ነው የሚጠበቀው። ይህም ሌላኛው የኢትዮጵያ የሳይንስና የቴክኖሎጂ አብዮት ማሳያ ማድረግ ይቻላል። ስለዚህ ኢትዮጵያ ባለፉት ዓመታት የሰጠቻቸው ትኩረቶች በግብርናውም፣ በኢኮኖሚም፣ በቱሪዝም፣ በማዕድን ዘርፍ የሰጠችውን ትኩረት እንደዚሁ እንዳለ ሆኖም በቴክኖሎጂ ዘርፍ የሰጠችው እድል ደግሞ ይበልጥ ኢኮኖሚያን እንዲያድግና አዳዲስ ግኝቶችና አቅሞችን እንዲፈጥርላት አድርጓል። እንግዲህ የአፍሪካ ህብረት መሪዎችም ከኢትዮጵያ ይህን የሚማሩበትና የቴክኖሎጂ አብዮት የኢትዮጵያ አንደኛው የኢኮኖሚያ ምሰሶ ሆኖ መመልከት እንደሚቻል ማሳያ ነው። ይህ የሳይንስ ሙዚየም ለሌሎች የቴክኖሎጂ ዘርፎች መነቃቃት እድሎችን የፈጠረ እንደሆነም መመልከት የምንችልበት ነው። አሁንም አፍሪካውያን ያሉባቸውን ችግሮች ለመቅረፍ በቴክኖሎጂ የታገዘ ስራዎችን እንዲሰሩ የሚታሰብ ነው። ከቀናት በፊት እንደምናስታውሰው የአፍሪካ ህብረት የስራ አስፈጻሚዎች ምክር ቤት ስብሰባ ተከናውኖ ነበር። በዋናነት እንደ ምሳሌነት ከተነሳው መካከል የዲጂታላይዜሽን የኢትዮጵያ ጉዞ አንደኛው ነው። ይህም ደግሞ ግብርናውን በማዘመን እንደዚሁም ደግሞ የዲጂታል ፋይናንስ አቅሞችን በመጨመር ረገድ ሚናው ከፍ እንዳለም የተነሳበት ነው። የኢትዮጵያ ጉዞም ከዛሬ ነገ ከነገ ደግሞ የመጻዩ እድሎችን በትውልዶች መካከል ቅብብሎችን እያደረገ በቴክኖሎጂ ከፍ ያለ አቅምን እንዲፈጥር ነው የሚጠበቀው። ይህ እንዳጠቃላይ የኢትዮጵያ ያለፉት ጊዜያት የሳይንስ የቴክኖሎጂና የኢኖቬሽን አብዮቶች ዛሬ ላይ ለደረሰችበት አስተዋጽኦ ሚናን እንደሚወስድ መመልከት ይቻላል። እንዳጠቃላይ የ39ኛው የአፍሪካ ህብረት መሪዎች ጎን ለጎን የኢትዮጵያ የቴክኖሎጂ አብዮቶች ይህንን ይመስላሉ። ቤተልሔምና ምንተስኖት ሰለሞን በየነ ከሳይንስ ሙዚየም ስላደረስከን መረጃ እናመሰግናለን። አሁን ደግሞ በሙዚቃ ጥቂት ፋታ እንውሰድና ዳግም እናገኛቸዋለን። ገት ጊዜው የቆመ ይመስላል። የህልምሽ ከፍታ መንገዱ የስኬትሽ ጉዞ ፍጥነቱን አንዳች ነገር ይዞታል። ለያሽው ለጀመርሽው ስራ ለኑሮሽ እጅ አጥሮሻል። ለንግድሽ መስፋፋት ካፒታል አተሻል። አሁን ግን የሴትነት ጽናትሽ አቅምና ልፋትሽ ትክክለኛውን መስመር ይዟል። ይኸው መስመር ዲጂታል ብድር አዋሽ ባንክ ከተለያዩ ዓለም አቀፍ ድርጅቶች ጋር በመተባበር ከአዲስ አበባ ውጪ በጥቃቅንና አነስተኛ ንግድ ለተሰማሩ ወጣት ሴቶች ልዩ ዕድል ያለምንም ዋስትናና ያለምንም የአገልግሎት ክፍያ ለ6 ወር በሚቆይ የመክፈያ ጊዜ እስከ 40 ሺህ ብር የሚደርስ መነሻ ካፒታል እስከ 3 ዓመት ድረስ ያልተገደበ ተደጋጋሚ ብድር የንግድ ፈቃድና ህጋዊ ሰነዶችን በማቅረብ በዌብሳይት www.ethiomasmer.com ወይም በባንካችን ቅርንጫፎች ይመዝገቡ። ብድሩ ሲፈቀድ በአዋሽ ብር ፕሮ መተግበሪያ በኩል ይውሰዱ። መስመር ዲጂታል ብድር። ለበለጠ መረጃ ወደ 8980 ይደውሉ። አዋሽ ባንክ። ተመልካቾቻችን አሁን ደግሞ ስፖርታዊ ጉዳያችን ወደ እናንተ እናደርሳለን። ለዚህ ደግሞ ባልደረባችን ወርቅነህ ጋሻውን ከኛ ጋር ይገኛል። እንኳን ደህና መጣ። እንኳን ደህና ቆያችሁ። መቀጠል እንችላለን። አመሰግናለሁ። ተመልካቾቻችን ቀዳሚ አድርገን የምንመለከተው ጉዳይ የራስ አልካማ ማራቶን ነው። ከደቂቃዎች በፊት ተጠናቆ ነበር። በዚህም በሴቶቹ አስማረች አንላይ በቀዳሚነት አጠናቀለች። አትሌቱ የገባችበት ሰዓት 1 ሰዓት ከ07 ከ21 ነው። ማራቶኑን ለመጀመሪያ ጊዜ ነው የሮጠችው። መጀመሪያ አጀማመሯ ፈጣን አልነበረም። ኋላ ላይ ግን ፍጥነቷን ጨምራ ነው አሸናፊ ሆና ያጠናቀቀችው። ከዚህ ቀደም እናስታውሰው 2024 ላይ የ10 ኪሎ ሜትር ከ20 ዓመት በታች ምርጥ ሰዓት ማስመዝገቧ ይታወሳል። 30 ደቂቃ ከ23 መግባቷ የሚታወቅ ነው። ሁለተኛውን ያጠናቀቀችው እስከ መጨረሻው ስትፎካከር የነበረው ምስሉ ላይ የምንመለከተው መልክናቱ ዱናት 1 ሰዓት ከ07 ከ26 በመግባት ሁለተኛ ሆና አጠናቃለች። ሌሎች ኢትዮጵያውያንም ተካፋይ ነበሩ። 6ኛ፣ 7ኛ፣ 8ኛ፣ 9ኛ፣ 10ኛ ያለውን ደረጃ ይዘው አጠናቀዋል። በወንዶቹ አሸናፊ የሆነው ኬንያዊ ጂኦፍሪ ነው። አሸናፊ የሆነው 58 ከ13 በመግባት በቀዳሚነት አጠናቋል። ኢትዮጵያውያን አትሌቶች ዘግይተው ነው የገቡት። መኮንን ጀማል 4ኛ ሲወጣ እንደዚሁም ሌላኛው አትሌት ደግሞ ኢትዮጵያዊ አትሌት ድንቁ ጅፌራ ሌላኛው አትሌት ነበረ 8ኛ ደረጃን ይዞ አጠናቀዋል። የውድድሩ የቦታው ክብረ ወሰን በሴቶቹ ረገድ ግርማዊት ገብረስላሴ ናት። በኢትዮጵያ በእግዚአብሔር ናት ቀዳሚነት የተቀመጠችው 64 14 በመግባት።
የአቃቂ ስቴዲየም የሳር ማንጠፍ ስራ ትላንትና ተጀምሯል። ጅማሮውን ሲያደርግ እንግዲህ በተለይም አጠቃላይ የዳታ ስብሰባ ነው ትላንትና ጅማሮውን ያደረገው። በዚህም የአቃቂ ስቴዲየም ከሌሎቹ ስቴዲየሞች በተለየ መልኩ ሃይብሪድ የሳር ንጣፍ ነው የሚነጠፍለት። የተፈጥሮና እንደዚሁም ሰው ሰራሽ ድብልቅ እንደሚነጠፍለት ተረጋግጧል። 90 እስከ 95 በመቶ የሚሆነው የሚነጠፈው ሳር ተፈጥሮ ሲሆን ከ5 እስከ 10 በመቶ ደግሞ አርቲፊሻል ሳር እንደሚነጠፍ የአዲስ አበባ ከተማ አስተዳደር የዲዛይን ግንባታ ስራዎች ቢሮ ኃላፊ የሆኑት ኢንጂነር አያልነሽ ተናግረዋል። ትናንትና በነበረው ስነ ስርዓት ነው ይህንን ያሉት። በቀጣይ ኢትዮጵያ በተለይም የአፍሪካ ዋንጫን ለማስተናገድ እንደዚህ አይነት ዞናል እንደዚሁም ዓለም አቀፍ ስቴዲየሞችን መገንባት አስፈላጊ መሆኑን ታሳቢ ባደረገ መልኩ ነው የአቃቂ ኢንተርናሽናል ስቴዲየም ሳር ማንጠፍ ስራ ትናንትና ጅማሮውን ያደረገው። የአፍሪካ ቻምፒየንስ ሊግ የምድብ 6ኛ ጨዋታዎች ዛሬ ይደረጋሉ። ቀን 10 ሰዓት ላይ ማመለድ ሳንዳውንስ እና ኤምስ አልጀርስ ጨዋታቸውን ያከናውናሉ። ሳንዳውንስ ይህን ጨዋታ ማሸነፍ ነው ከምድቡ የሚያሳልፈው። ኤምስ አልጀርስ ግን አቻ መውጣት ያለበለዚያም ሌሎች ውጤት ላይ የተመሰረተ በቀዳሚነት የማለፍ እድል አለው። ሌላኛው ጨዋታ አሊላን ኦንዱርማን እና ሴንት ሎፓርድ ይጫወታሉ። ሌላኛው ምሽት 1 ሰዓት ላይ ደግሞ ይከናወነው ጨዋታ ኤስፔሪያንስ ከፔትሮ አትሌቲክ ጋር ይጫወታል። ኤስፔሪያንስ ባለፉት በተለይ በሜዳ ላይ በቅርብ ጊዜ ባደረጋቸው 28 ጨዋታዎች አንድ ጨዋታ ብቻ ነው የተሸነፈው። ሲምባ ደግሞ ከስታድ ማሊ ጋር ጨዋታውን ያከናውናል። ፒራሚድ ከፓወር ዳይናሚክስ ሲገናኝ ኤርስ ቤርካሚ ደግሞ ሪቨር ዩናይትድ ጋር ዛሬ የሚደረጉ ጨዋታዎች ናቸው። ቀደም ብለው 5 ክለቦች ማለፋቸውን እንዳረጋገጡ ይታወሳል። ፒራሚድ፣ ስታድ ማሊ እንደዚሁም አላሊ ቀጣዩን ዙር የተቀላቀሉ ክለቦች ናቸው። የአፍሪካ ኮንፌዴሬሽን እግር ኳስ ኮንፌዴሬሽን ካፍ የተለያዩ ውሳኔዎችን አስተላልፈዋል። ከወሰናቸው ውሳኔዎች መካከል በቀጣይ የ2027 የአፍሪካ ዋንጫ ሰኔ ላይ እንዲደረግ ውሳኔ ያስተላለፈበት ትልቁ ውሳኔ ነው። 2019 ላይ ነበረ ይህ ውሳኔ ተላልፎ ከዛ በኋላ ግን ተመልሶ ጥር ላይ መደረጉ ይታወቃል። ውድድር የሚያስተናግዱት ኬንያ፣ ዩጋንዳና ታንዛኒያ እንደሆነ ይታወቃል። ከ51 ዓመት በኋላ ነው የምስራቅ አፍሪካ ሀገር የአፍሪካ ዋንጫን ሲያስተናግድ። ከዚህ ቀደም ኢትዮጵያ 10ኛውን የአፍሪካ ዋንጫ እንዳስተናገደች የሚታወስ ነው። ይጠበቅ የነበረው የ2028 የአፍሪካ ዋንጫ አስተናጋጅ ሀገር ግን አልተወሰነም። ከዛ ውጭ ግን ከ2027 በኋላ በሚደረጉ ውድድሮች ላይ 28 ሀገራት እንደሚካፈሉ የካፍ ፕሬዚዳንት ዶክተር ፓትሪክ ሙሴፔ ገልጸዋል። ከዛ ውጭ የሴቶች እግር ኳስን በተመለከተ የ2026ን የሴቶች አፍሪካ ዋንጫ ሞሮኮ እንድታስተናግድ ተመርጣለች። በፈረንጆቹ ከመጋቢት 17 እስከ ሚያዝያ 3 ድረስ ውድድሩ ይቆያል። የእንግሊዝ ኤፍኤ ካፕ ትላንትና 2 ጨዋታዎች ተከናውነው ነበረ። ቼልሲ ሃል ሲቲን 4-2 በሆነ ውጤት አሸንፏል። በጨዋታው ፔድሮ ኔቶ ሃትሪክ በመስራት በእግር ኳስ ሕይወቱ የመጀመሪያውን ሃትሪክ አስመዝግበዋል። ከዛ ውጭ ስቲቭ ዊሊያም ነው ሌላኛውን ግብ ከመረብ ያሳረፈው። በጨዋታ እንቅስቃሴ ቼልሲ ሙሉ የበላይነት ነበረው፣ ይህንንም አሳይቶናል። ሬክሳምና ኢፕስዊች ታውንን ያገናኘው ጨዋታ ደግሞ በሬክሳም 1-2 አሸናፊነት ተጠናቋል። ሬክሳም ከ1997 በኋላ ለመጀመሪያ ጊዜ ነው 16 ውስጥ በእንግሊዝ ኤፍኤ ዋንጫ 16 ውስጥ ሲገባ። ሌላኛው ጨዋታ ዛሬ የሚደረጉ በርከት ያሉ ጨዋታዎች አሉ። ከነዚህ መካከል ማንቸስተር ሲቲ ከሳልፎርድ ሲቲ ይጫወታል። እነዚህ ቡድኖች ባለፈው ዓመት ተገናኝተው ማንቸስተር ሲቲ 8-2 በሆነ ውጤት እንዳሸነፈ እናስታውሳለን። በዚህ ጨዋታ ላይ በዛሬው እንቅስቃሴ ጊቫርዲዮ እንደዚሁም ኮቫቺች አይሰለፉም። ከሌሎች ጨዋታዎች ሲከናወኑ ምሽት 2 ሰዓት ከ45 ላይ አስቶን ቪላ ጨዋታውን ያከናውናል። ከኒውካስል ዩናይትድ ነው የሚጫወተው። ምሽት 5 ሰዓት ላይ ደግሞ ሊቨርፑል ከብራይተን ይገናኛል። አርሰናል ነገ ነው ምሽት 1 ሰዓት ተኩል ላይ ከዊጋን አትሌቲክ ጋር የሚጫወተው። የስፔን ላሊጋ እንደዚሁ 24ኛ ሳምንት ትላንትና አንድ ጨዋታ ተደርጎ ነበር። ኤልቼ ከኦሳሱና ያደረጉ ጨዋታ 2-2 በሆነ ውጤት ተጠናቋል። ኦሳሱና በቀጣይ ዓመት የአውሮፓ መድረክ ተሳትፎ ለማረጋገጥ ኤልቼ ደግሞ ወደ ላይ ከፍ ለማድረግ ያደረጉ ጨዋታ ነበረ። ዛሬ በርከት ያሉ ጨዋታዎች ሲከናወኑ ምሽት 5 ሰዓት ላይ ሪያል ማድሪድና ሪያል ሶሲዳድ ይጫወታሉ። ሪያል ማድሪድ ዛሬ የሚያሸንፍ ከሆነ ከባርሴሎና ጋር ያለውን ነጥብ ልዩነት ወደ 2 ከፍ አድርጎ ከአናት የመቀመጥ እድልን ያገኛል። ሪያል ሶሲዳድ በአንጻሩ ደረጃውን የማሻሻል እድል ይዞ ነው ወደ ሜዳ የሚገባው። በዛሬው ጨዋታ ላይ በሪያል ማድሪድ በኩል ሮድሪጎ ጉዌሽ እንደማይሰለፍ ተረጋግጧል። ከዛ ውጭ ግን ሌሎች ተጫዋቾች ጤነኛ ናቸው። ባርሴሎና ሰኞ ነው ጨዋታውን የሚያከናውነው። ሴቪያ ከአላቬስ፣ ሄታፌ ከቪያሪያል እንደዚሁም ኤስፓኛል ከሴልታ ቪጎ ዛሬ የሚደረጉ የላሊጋው መርሃ ግብሮች ናቸው።
ሴሪ 25ኛ ሳምንት ትላንትና ወሳኝ ጨዋታዎች ተደርገው ነበረ። አንድ ወሳኝ ጨዋታ ነበረ። ፒሳና ኤሲ ሚላን ያገናኘው ጨዋታ በኤሲ ሚላን 2-1 አሸናፊነት ሲጠናቀቅ ለፍተስ ቼክና እንደዚሁም ሉካ ሞድሪች ግቦቹን አስቆጥሯል። ይህን ተከትሎ ከኢንተር ጋር ያለውን ነጥብ ልዩነት አጥብዋል። ዛሬ ኢንተር ሚላን ከዩቬንቱስ ምሽት 4:45 ይጫወታል። 2 ሰዓት ላይ ደግሞ ላቲዮ እንደዚሁ ከአትላንታ የሚያደርገው ጨዋታ ሲጠበቅ ቀደም ብሎ 11 ሰዓት ላይ ኮሞና ፊዮሬንቲና ይገናኛሉ። ዘንድሮ በሁለቱ ሚላን ክለቦች መካከል ከፍተኛ ፉክክር እየተደረገ ነው የሚገኘው። የጀርመን ቡንደስሊጋ 22ኛ ሳምንት ትላንትና ተደርጎ ነበረ። ቦሩሲያ ዶርትመንድ ማይንዝን 4-0 በሆነ ውጤት አሸንፈዋል። ሲሪ ጉራሲ 2 ግቦችን አስቆጥሯል። ቤርሊና እንደዚሁም ቤንሳቤን ናቸው ሌሎቹን ግቦች ከመረብ ያሳረቡት። ጉራሲ በአጠቃላይ በቡንደስሊጋ ያስቆጠራቸው የግብ ብዛቶች በዚህ ውድድር ዓመት 11 አድርሷል። ዛሬ 11 ተኩል ላይ በርከት ያሉ ጨዋታዎች ሲደረጉ ሊቨርኩሰን ከሴንት ፖል፣ አይንትራክ ፍራንክፈርት ከሞንቸግላባ፣ ሃምበርግ ኦኒየን በርሊን፣ ሆፈንሄም ከፍራይበርግ፣ ቨርደር ብሬመን ከባየር ሙኒክ፣ ስቱትጋርት ደግሞ እንደዚሁ ከኮሎኝ ዛሬ የሚደረጉ የቡንደስሊጋው ጨዋታዎች ናቸው። የፈረንሳይ ሊጋ ትላንትና ወሳኝ ጨዋታ ተደርጎ ነበረ። ፔዥና እንደዚሁም ስታደሬን ያገናኘው ጨዋታ በስታደሬን 3-1 አሸናፊነት ተጠናቋል። ፔዥ በውድድር ዓመቱ ሁለተኛ ሽንፈቱ ነው። ሙሳ ታማሪ 1 ግብ አስቆጥሯል። ቴላብና ሌላኛውን ደግሞ ኢምቦሎ ነው ከመረብ ያሳረፈው። ኦስማን ደምበላይ ፓሪስ ጀርመን ከሽንፈት ያልታደገች ብቸኛ ግብ ከመረብ አገናኝቷል። ሌላኛው ጨዋታ ሞናኮን ከኖንስ ያገናኘው ጨዋታ ነበረ። ሞናኮ 3 ግቦችን አስቆጥሮ አሸንፏል። ዛሬ ኦሎምፒክ ደ ማርሴይ እንደዚሁ ከስትራስበርግ ሲጫወት፣ ሊል ደግሞ ከብረስት ምሽት 3 ሰዓት ላይ ጨዋታቸውን ያከናውናሉ። ምሽት 5:05 ላይ ፓሪስ ኤፍሲ እና ሎስ ይጫወታሉ። ሎስ ይህንን ጨዋታ ካሸነፈ ሊገን በግብ ልዩነት መምራት ይጀምራል። ተመልካቾቻችን ለሰዓቱ ያዝኳቸው ስፖርታዊ ዘገቦቻችን እኚህን ይመስላሉ። ቤቲና ምን ያስኳቸው መረጃዎች እነዚህ ናቸው። ወርቅነህ ጋሻውን ስላደረስከን ስፖርታዊ መረጃዎች እናመሰግናለን። እናመሰግናለን። ተመልካቾች እንቀጥላለን በሌሎች ጉዳዮች። አሁንም ደግሞ ጥቂት የአዲስ አበባን ገጽታ እንመልከትና ዳግም እንመለሳለን። አዲስ አበባ በወንዝ ዳር ከለሙ ስፍራዎች መካከል አራዳ ፓርክ አንደኛው ነው። እንግዲህ በቀደሙት ጊዜያት አካባቢውን የሚያውቁት ሰዎች ለዚህ ምስክርነት የሚሰጡ ይመስለኛል። ከዚህ ቀደም እንግዲህ አይደለም ቁጭ ብለህ የምትውልበት ስፍራ ከመሆኑ ሊሆን ይቅርና ሰዎች በዛ መንገድ ለማለፍ እንኳን በእጅጉ የሚጠየፉት ስፍራ ነበር። ዛሬ ግን እንግዲህ ቀደም ሲል እንዳልኩት በወንዝ ዳር ልማቱ አማካኝነት በርካታ መሰረተ ልማቶችን ባካተተ መልኩ በስፋት የለማ ቦታ ነው። ወትሮም እንግዲህ ፒያሳ ሰዎች ለመቀጣጠር የሚመርጧት አካባቢ ናት። አሁን ደግሞ ሰዎች ቁጭ ብለው የሚዝናኑበት አንደኛው አማራጭ ሆኖ ደግሞ መሀል ፒያሳ ላይ ከትሟል። አዎ ኢትዮጵያ የተለያዩ ኢኒሼቲቮችን ይፋ አድርጋ በሚገባ ሰርታለች። ከዛ መካከል የምንጠቅሳቸው የኮሪደር ልማት፣ የወንዝ ዳርቻ ልማት እንደዚሁ ተጠቃሾች ናቸው። በኮሪደር አዲስ አበባ ምን ያህል እንደተቀየረች ማየት ችለናል። እጅግ በጣም ለውጦች አሉ። ከነዛ መካከል አሁን እያነሳሽ የነበረው የአራዳ ፓርክ አካባቢ ያለው የወንዝ ዳርቻ ልማት እንደዚህ የኮሪደር ልማት እጅግ በጣም ለውጥ ካመጣባቸው አካባቢዎች መካከል ተጠቃሽ ነው። የሚታይ ነገር ነው እንዳልሽው ለአይን የሚማርክ ከዛም ባለፈ ደግሞ ለጤናም ጭምር እጅግ በጣም ተስማሚ ለነዋሪዎች ምቹ የሆነ አካባቢ ማድረግ ተችሏል። እንግዲህ ሰርቶ ማሳየት በዛ አካባቢ የተቻለ ይመስለኛል። የወንዝ ዳርቻ በዚህ ልክ የአዲስ አበባ ወንዞች ያምራሉ ተብሎ የሚገምት ሰው አልነበረም፣ ግን ደግሞ ተችሏል። አይተናል፣ በአይናችን ያየነው ነገር ነው። አዲስ አበባ ወንዞች እያማረባቸው። አዎ እንግዲህ አጀንዳ 2063ን ለማሳካት በርካታ ጥረቶች ተደርገዋል ስንል በማሳያነት የምንጠቅሳቸው አካባቢን ለነዋሪዎች የተመቹ ማድረግ ይጠቀስበታል። በዚህ ረገድ ኢትዮጵያ የሄደችባቸው ሰፊ ርቀቶች አሉ። አንዱ ማሳያ ልናደርገው የምንችለው ደግሞ አራዳ ፓርክ ነው። በዛ የምትገኘው ደግሞ ባልደረባችን ቅድስት አባተ ናት። እንዲሁ ደግሞ እዛ አካባቢ ያለውን ድባብ ትነግረናለች። ቅድስት እንዴት ቆይተሻል? መረጃዎቹን መቀጠል እንችላለን።
አመሰግናለሁ። ቀደም ሲል እንደጠቀሳችሁት አዲስ አበባን ልዩ ውበት ካጎናጸፏት ልማቶች መካከል የወንዝ ዳር ልማት ተጠቃሽ ነው። እንግዲህ ዛሬ ዛሬና ነገ በሚካሄደው 39ኛው የአፍሪካ ህብረት የመሪዎች ጉባኤ ልምዷን የምታካፍልባቸው ጉዳዮች መካከል የአካባቢ ጥበቃና የከተማ ውበት ይገኙበታል። የአካባቢ ጥበቃ ካከናወነችባቸው ስራዎች መካከል ደግሞ የወንዝ ዳር ልማት አንዱ ነው። በአዲስ አበባ የወንዝ ዳር ልማት 47 ኪሎ ሜትር የሚጠጋ ነው በአሁኑ ሰዓት እየተከናወነ የሚገኘው። ከዚህ ውስጥ ደግሞ የእንጦጦ ፍሬንድሺፕ ፒኮክ ፓርክ 22 ኪሎ ሜትር የሚሸፍንና ረጅሙ የወንዝ ዳር ልማት ነው። ወደ 7 የሚጠጉ ፓርኮችን በውስጡ ይዟል። እነዚህ ፓርኮች ደግሞ በተለያዩ በእግረኛ መንገድ እና በብስክሌት መንገድ ራስ በራሳቸው የተያያዙ ናቸው። እንግዲህ የአጀንዳ 2063ን አላማ አድርጎ ከተነሳቸው ጉዳዮች መካከል ጤናማ ዜጋን መፍጠር አንዱ ነው። አዲስ አበባ ያከናወነችው የወንዝ ዳር ልማት ደግሞ ጤናማ ዜጋን ለመፍጠር ትልቅ አስተዋጽኦ ያለው ነው። በተለይ ደግሞ ዜጎች በተለያዩ ስፖርታዊ እንቅስቃሴዎች እንዲያደርጉ፣ ዘና ብለው በእግራቸው ወክ እንዲያደርጉ፣ ህጻናት እንዲጫወቱ ማድረግ የሚችል ነው። እንግዲህ በዚህ በእንጦጦ ፍሬንድሺፕ ፒኮክ ፓርክ ካሉ 7 ፓርኮች መካከል ትልቁና ዋነኛው የአራዳ ፓርክ ነው። አራዳ ፓርክ 42 ሄክታር የሚሸፍን ነው። በውስጡ በርካታ አገልግሎቶች አሉት። እንግዲህ ውስጡ 10,000 ሰዎችን መያዝ ማስተናገድ የሚችል ነው ይህ ፓርክ። ከዛ በተጨማሪ ደግሞ 2,000 የሚጠጉ ሰዎችን ማስተናገድ የሚያስችል አዳራሽ አለው። ወደ በርካታ ሱቆችም ካፌዎችም አሉት። እንግዲህ ወጣቶች፣ ህጻናት የሚያሳልፉበት የመዝናኛ ቦታዎች አሉት። ፋውንቴኑ በተለይ ልዩ ትርኢት የሚታይበት፣ በርካቶች የሚዝናኑበት፣ ምሽት ላይ ደግሞ ደምቆ የሚታይ ነው እዚህ አራዳ ፓርክ የሚገኘው። እንግዲህ አዲስ አበባ ወንዞቿን ማከም የቻለችበት ነው ይህ የወንዝ ዳር ልማት። 8 ወንዞችና ጅረቶች በዚህ ውስጥ ተካተው ንጹህ እንዲሆኑ ተደርጓል። አካባቢው እንግዲህ ንጹህ አየር እንዲተነፈስበት ተደርጓል። እዚህ አራዳ ፓርክ ደግሞ ቀደም ሲል እናንተም ስትጠቅሱት እንደነበረው ጎስቋላ መንደሮች የነበሩበት ለኑሮ ምቹ ያልነበረ አካባቢ ነው። ይህ አሁን የተገነባው የአራዳ ፓርክ ግን በርካቶች ዘና እንዲሉ እንዲሁም ደግሞ የአካባቢው ማህበረሰብ ንጹህ አየር እንዲተነፍስ ማድረግ ያስቻሉበት ነው። የተለየ ውበት ለአዲስ አበባ የተለየ ውበትን እየፈጠረ ነው። በተለይ ደግሞ የወንዝ ዳርቻ ልማት የንጽህና አጠባበቅን ከፍ ማድረግ ያስቻለ ነው። በውስጡ ያሉ ወንዞችን ከማልባት ባለፈ የተለያዩ አገልግሎቶችን በመስጠት ከፍተኛ የሆነ ሚናን እየተጫወተ ነው። እንግዲህ ኢትዮጵያ ልምዷን የምታጋራበት ከፍ ብላ የምትታይበት የወንዝ ዳር ልማት አንዱ ነው። በዚህ በአራዳ ፓርክ ያለኝ ቆይታ ይህንን ይመስላል። ቤተልሔም እና ምንተስኖት ወደ እናንተ ልመልሳችሁ። ቅድስት አባተ ከአራዳ ፓርክ ስላደረሽን መረጃ እናመሰግናለን። እንግዲህ ኢትዮጵያ በብዙ መልኩ ራሷን እየገነባች ራሷን ከዓለም አገራት ጋር እያወዳደረች ከፍ እያለች እንደሆነ በተለያዩ ሁኔታዎች መገንዘብ ማየት እንችላለን። የአንደኛው ማሳያ ደግሞ የወንዝ ዳርቻዎች የኮሪደር ልማት በተለያዩ አካባቢዎች በአዲስ አበባ ብቻ አይደለም፣ በተለያዩ የኢትዮጵያ አካባቢዎችም ተግባራዊ እየተደረገ ነው። በጣም ጥሩ። አፍሪካን ስናነሳ በእኛ ውስጥ ያላት ስዕል አለ። ከኛ ቀደም በነበሩት ሰዎች ውስጥም ያለው ስዕል አለ። በመጪው ትውልድስ አፍሪካ ስትነሳ ደግሞ ምን አይነት ስዕል ነው ያለው የሚለውን ደግሞ ልንጠይቅ ነው። አዎ ትውልዱ አፍሪካ ያላትን ሀብት የተፈጥሮም እንደዚሁም ደግሞ ሰው ሰራሽ ሀብቶችን እንዴት ይረዳል? በተለይ ደግሞ ብዙ ሀብት አላት ብለናል የምንለው ደግሞም እውነት ነው። ያንን እንዴት ለትውልዱ ማስተላለፍ ይገባል? ትውልዱስ ያንን ያውቃል የሚለውን ባልደረባችን ሄኖክ ለሚ ወደ ተለያዩ ተማሪዎች ዘንድ ሄዶ ጠይቋቸዋል። ሀሳባቸውን እንመልከት።
ከ1.3 ቢሊዮን በላይ ህዝቦችን የያዘችው አፍሪካ 54 ሀገራትንም አቅፋ እንደያዘች ይታወቃል። ታዲያ እነዚህ ሀገራት በባህል፣ በታሪክ እንዲሁም በተፈጥሮ ሀብት የበለጸገ ሰፊ ማንነት እንዳላቸውም ጭምር ነው የሚነሳው። ሆኖም ግን ይህን ሀብት በተለይ በሚገባው ልክ ለተተኪው ትውልድ የማስተማር የማስረከብ ሂደቱ በርካታ የቤት ስራዎች እንደሚቀሩትም ጭምር ነው የሚነሳው። ታዲያኛም ይህን መነሻ እናድርግና በተማሪዎች አእምሮ የተሳለችው አፍሪካ ምን መልክ አላት የሚለውን ልንጠይቅ ወደናል። የአፍሪካ ህብረት ሲባል ምንድነው? የአፍሪካ መዲና ኢትዮጵያ ናት። ያ ሀሳቤ ላይ ይመጣል። ትልቅ አህጉር ናት። በተለይ ደግሞ የቀኝ ያልተገዛችው የታላቂቷ የኢትዮጵያ ሀገር መገኛ ናት። ኢትዮጵያ የአፍሪካ ዋና ከተማ ብዬ ነው የማስበው። አፍሪካ ሲነሳ ብዙ ጊዜ ቁጭት ይሰማኛል። ስለ አፍሪካም ሳስብ ኢትዮጵያንም ጨምሮ ማለት ነው እና ብዙ የተፈጥሮ ሀብት ያላት አህጉር ብዬ ነው የማስበው አፍሪካ ማለት ነው። አሁን አፍሪካውያን ሲባሉ ጥቁር ናቸው የሚባል ነገር አለ አይደል? እኛ ጥቁር እንደመሆናችን እንኮራል። የአፍሪካውያንን ተስፋ የሚያለመልሙ በርካታ ስራዎች እየተሰሩ እንደሆነ መመልከት ይቻላል። ማሳያ እንጥቀስ። በአፍሪካ ህብረት ጥላ ስር የሚገኘው አጀንዳ 2063 እየተተገበረ ስለመሆኑ እየተመለከትን እንገኛለን። ከዛም ባሻገር የአፍሪካ ሀገራት የኢኮኖሚና የንግድ ትብብራቸውን ያሳድጋል ተብሎ የታመነበት ነፃ የንግድ ቀጠና ዞኖችም እንዲሁ በበርካታ የአፍሪካ ሀገራት እየተተገበረ ይገኛል። እንጨምር በአፍሪካዊ ችግሮች በአፍሪካዊ የመፍትሄ አማራጮች እንዲፈቱም የማድረግ ልምዱ እየሰፋ መጥቷል። እንዲህ ያሉ በርካታ ስራዎች ታዲያ ለአሁኒቱ አፍሪካ የብልጽግና መሰረት የሚጥል ከዛም ሻገር ሲል ደግሞ ለተተኪው ትውልድ የተስፋውን የሚያለመልም እንደሆነ መመልከት ይቻላል። ትስስርን ስሜት ነው ለኔ የሚፈጥርልኝ። ያለውም ያ ነው፣ እውነታውም ያ ነው። እርስ በርስ የመደጋገፍን እርስ በርስ የመረዳዳትን ስሜት ነው። አዳዲስ ነገሮችን የመፍጠር ሀሳብ ብቻ ያው ሳይለያዩ ሀገር ለሀገር በመደጋገፍ የተሻለ ብርሃን የሆነ ነገር የመፍጠር ሀሳብ ነው ለኔ የሚታየኝ ማለት ነው። በጣም ተስፋ ያለው ለኛም ማለት ነው። እኛም ደግሞ ነገ ምንድነው ኮንትሪቢዩት ማድረግ የሚገባን ከኛ የሚጠበቀው የሚለው የሆነ የሚያነሳሳ ነገር ነው አሁን ላይ ያለው እያየን ያለ ነው ማለት ነው። እና ራሳችንን አሁን እኛ እዚህ ስናድግ ራሳችን ለዛ ነገር እንዴት ነው ያለንን የተፈጥሮ ሀብት ያለንን ፖቴንሻል ፕሮሞት ማድረግ በቃ የራሳችን ነገር ወደ መኩራት እየመጣ ነው። ያ ነገር ደግሞ ለኛ ምንድነው ተስፋ አለው። ግን ደግሞ ከኛ እንደ ተማሪ ብዙ ይጠበቅብናል ከዚህ በላይ። ከዚህ በፊት በአድዋ ጦርነት ያየነውን ነገር ስናይ እንዲሁ በአድዋ ጦርነት ብዙ ታሪኮችን አይተናል። ብዙ ደም የፈሰሰበት ኢትዮጵያንም በብዙ ደረጃ ግማሽ ደረጃ ያጣንበት ነውና ጥቁሮች ሲባሉ ተሸናፊዎች ነን ብሎ አለማሰብ አለብን። እሱ የሚያስተምሩ ነገሮች ደግሞ ሊያስፈልጉናል ብዬ አስባለሁ። ጀግኖች እንደሆንን አሸናፊዎች እንደሆንን እንዲታወቅልን ማለት ነው። ታሪክ መጽሐፍቶችን ማንበብ እና ደግሞ እኔም እንደዛው ነኝ እኔም አፍሪካዊ ነኝ የሚል ስብና መገንባት አለብን ብዬ ነው የማስበው። አፍሪካን እንግዲህ ብዙ እንደውም በደንብ አውቀናል ማለት አልችልም፣ ግን ያላወቅነው ብዙ ነገሮች ስላሉ እየተማርን ስለሆነ እሱን እናውቃለን ብዬ አስባለሁ። ለየኛ ያልሆነውን ባህል የኛ የማድረግ ተስፋ አለ። በቃ እኛ እንትን የሌለብንን ነገር እኛ የምናደርገው ነገር አለና እሱ ደግሞ ወደፊት የሚቀረፍ ይመስለኛል። የተሰጠንን ነገር ብናቅ ጎደለን ብለን ለስደት አንወጣም ነበር። ወላጅ ልጆቻቸው ላይ ሰልፍ አዌር ሆነው እንዲያድጉ ራሳቸውን እንዲያውቁ ራሳቸውን ካወቁ በኋላ ደግሞ በዙሪያቸው ያለውን ነገር በደንብ እንዲያውቁ ስላለን ነገር አላ ያን ነገር እንዲያውቁ አድርገው በእነዚህ ሁለቱ ላይ ቢሰራ አሪፍ ነው ብዬ አስባለሁ። እንዲያም ሆኖ ትውልዱ የአፍሪካን ባህል ታሪክና የተፈጥሮ ሀብት እንዲረዳ የማስቻል ስራዎች እንደሚቀሩም ነው የሚነሳው። ታዲያ ይህንን እውን ለማድረግ በተለይ የትምህርት ሴክተሩ ወላጆች፣ መምህራን እንዲሁም ደግሞ በአጠቃላይ በትምህርቱ ሴክተር የተሰማሩ አካላት በሙሉ ከፍተኛ ኃላፊነት እንዳለባቸው ነው የሚነሳው። አፍሪካ ብዙ ሪሶርሶች ያሏት በአመለካከትም ቢሆን ከውጪ ዌስተርኖች እንደሚያስቡ ሳይሆን ብዙ ነገሮች ከውስጥ ሊወጡ የሚችሉ ናቹራል ሪሶርሶችን ተጠቅሞ ማልማት እንደሚቻል ይህንን ተማሪዎቻችን ጋር በስፋት እንትን እያሰረጸን ነው የምንገኘው። በተለይ ሀገራችን ደግሞ የአፍሪካ ኮንሰፕት ላይ ብዙ አስተዋጽኦ ፖዚቲቭ የሆኑ አስተዋጽኦችን ስለነበራት ያንን ተማሪዎቻችን እንዲረዱ ራሳቸውም ነገ ከሀገራቸው አልፈው ለአህጉርም የሚጠቅሙ ዜጎች እንዲሆኑ እዚህ ጋር በተቀመጠው ካሪክለም ላይ የምንሰራው ነገር እንዳለ ሆኖ በሌሎች ተጓዳኝ የክበባት እንቅስቃሴም በሌሎችም ስራዎች ደግሞ ተደራሽ እያደረግን ይህን አስተሳሰብ እያሰፋን የምንሄድበት ስራዎች እየሰራን የምንገኘው ማለት ነው።
ከቅርብ ጊዜያት ወዲህ በሀገሪቱ በሚከናወኑ የተለያዩ ሁነቶችና ታላላቅ የሀገራት መሪዎችን ጨምሮ ደግሞ ሌሎች እንግዶች ወደ ኢትዮጵያ ሲመጡ የሚዘጋጁ የራት ግብዣዎች አሉ። እነዛ የራት ግብዣዎች ላይ ደግሞ የሚደረጉ የመልቲ ሚዲያ የኪነ ጥበብ ስራዎች አሉ። እሱን ልናነሳ ነው። እነዚህ ስራዎች የሀገራቱን ባህል ወግ በተለይ ኢትዮጵያ ስታዘጋጀው ኢትዮጵያን በደንብ የሚያስተዋውቅ ይሆናል ማለት ነው። ይህን የተመለከተ ጉዳይ ወደ እናንተ እናደርሳለን። ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው የአቀባበል ስነ ስርዓት የመልቲ ሚዲያ ኪነ ጥበብ ፕሮግራም ምን ይመስላል፣ እንዴት ነው የሚዘጋጀው የሚለውን ቤተልሔም መኳንን ታዘጋጅተዋለች። እንከታተል። የተለያዩ ሀገራት መሪዎች ወደ ኢትዮጵያ ሲመጡና በሀገሪቱ ትልልቅ ሁነቶች ሲኖሩ የሚደረጉ የተለያዩ የመልቲ ሚዲያ የኪነ ጥበብ ስራዎችን ተመልክታችሁ ታውቃላችሁ? እነዚህ የኪነ ጥበብ ስራዎች ቲያትርን፣ ዳንስን፣ ሰርከስን ባንድ ያካተቱና የሀገራቱ መሪዎች የሚመጡባቸውን ሀገራት ባህል ደግሞ በብዙ የሚወክሉ እንዲሁም ደግሞ የሚያንጸባርቁ የኪነ ጥበብ ስራዎች ናቸው። ዛሬ መቆያ ልናደርገው ወደናል። ይህንን ጉዳይ አብራችሁን ቆዩ። መልቲ ሚዲያ ስራዎች ከጥበብ አንጻር በአሁኑ ጊዜ በዘመናዊው የጥበብ ዓለም በተለይ በትልልቅ ሁነቶች ላይ ትልልቅ ስፍራ ይሰጣቸዋል። መልቲ ሚዲያ የምንለው ሙዚቃን፣ ዳንስን፣ ፊልምን፣ ሰርከስን፣ ተውኔትን የመሳሰሉት ሁሉ አቀናጅቶ የሚሰራ ነው። ከጥቂት ዓመታት ወዲህ በተለይ ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ የማንኛውም ትልልቅ ጉባኤ፣ ትልልቅ ሀገራዊ ሁነት፣ ትልልቅ ሀገራዊ መድረክ ከዛም አልፎ ደግሞ ትልልቅ መሪዎች፣ ትልልቅ ሰብዕናዎች ኢትዮጵያ ውስጥ በሚመጡበት ጊዜ ሁሉ ጥበብ በዚህ መሃል ኢትዮጵያን እንድትገልጥ ትልቅ እድል አመቻችተውላታል። ራሳቸው የሚጋብዟቸው ከመሪዎች ጋር በሚያደርጓቸው የኦፊሴላዊ የሆኑ የራት ግብዣዎች ላይ ምግባችንን፣ ሙያችንን፣ ጣዕማችንን፣ እንግዳ ተቀባይነታችንን የመሳሰለውን ከማቅረብ በተጨማሪና ባሻገር ጥበብ ደግሞ የኢትዮጵያ ሕዝቦች ይሄን ይመስላሉ፣ እንዲህ አይነት ውብ ነገር አላቸው፣ ሙዚቃቸው ይሄን ይመስላል፣ ውዝዋዜያቸው ይሄን ይመስላል፣ ዜማዎቻቸው እንዲህ ያሉ ናቸው፣ ጥበብ ያላቸው ልጆች አሏቸው። ለምሳሌ ሰርከስ ጥበብ አይነት ደረጃውን በጠበቀ ሁኔታ የሚቀርብባቸው መድረኮች እየተሰሩ መጥተዋል። እንግዲህ ከ2010 ጀምሮ የነበሩ የታላላቅ የሀገራት መሪዎች አቀባበል ፕሮግራሞች አብዛኛዎቹን አርቲስቲክ ፕሮግራሞቹን የማሰናዳት ስራ ሰርቻለሁ። የ2014ቱ የመንግስት ምስረታ ፕሮግራም መስቀል አደባባይ ላይ የተከናወነው እሱም ላይ እንደዚሁ በጣም ትልቅ ተሳትፎ ነበረኝ። በተለይ የሚውዚክ ሴክሽኑን እና የፓሬድ የነበረውን የካልቸራል ሾው ፕሮግራም እሱን አሰናድቻለሁ። ከዛ በኋላ ደግሞ የሀገራት መሪዎች በተለይ የሲንጋፖር፣ የማሌዥያ የግሪን ሌጋሲ ፕሮግራም እነዚህ ፕሮግራሞች በሚሰሩበትም ጊዜ እንደዚሁ በአቅራቢያው የኔን ኮንትሪቢዩሽን የሚጠይቁ ጉዳዮች ሲያጋጥሙ አብሬ ተሳትፎ አድርጌያለሁ። የሚመጣው እንግዳ ከየት ሀገር ነው? አገሪቷ ምን ነገር አላት? ምን ነገር ቢያዳምጡ ጥሩ ይሆናል? ምን ነገር ቢያዩ ሪስፔክት እንደተሰጣቸው ይሰማቸዋል? ኢትስ ዌልካም ነው። በቃ ኢትዮጵያ ውስጥ ሲመጡ የኛን ካልቸር እናሳያቸዋለን፣ የነሱንም ደግሞ እናሳያቸዋለን። አቅም አለን፣ ታለንት አለን። ያንን ማሳየት ነው እንግዲህ የኛ ስራ። እንግዲህ ባለፉት ጊዜያቶች ከአፍሪካ ህብረት ጨምሮ ላይክ የማሌዥያ፣ የሲንጋፖር መሪዎች የህንዱም በተለይ የህንዱ በጣም ሶሻል ሚዲያ ከቨር ያደረገው ፕሮግራም ነበረ።
በጣም ደስተኛ ነበሩ። የጣሊያን ጠቅላይ ሚኒስትር ጆርጂያ ሜሎኒ በመጡበት ጊዜና ኦፊሴላዊ የራት ግብዣ በነበረበት ጊዜ የሀገራቸውን የኦፔራ ሙዚቃ የኛ ሀገር ድምፃዊት ሃና ግርማ እንድትጫወት አድርገን የተጫወተችበት ደረጃና ልክ ጠቅላይ ሚኒስትሯ ኢትዮጵያን የማይረሱበት የስሜት ትዝታ የጥበብ ትዝታ ይዘውበት መሄዳቸውን ተናግረዋል። በቅርቡ የህንዱ ጠቅላይ ሚኒስትር ናሬንድራ ሞዲ በመጡበት ጊዜ እንደዚሁ የህንድ በጣም የታወቀ ዜማ የኛው ድምፃውያን አቅርበው እንደዚሁ በጣም አስደናቂ ምላሽ ነበራቸው። ይሄ የየሀገራቱን ዜማ ታዋቂ ዜማዎች፣ ሙዚቃዎች፣ የዳንስ ሁኔታዎች፣ የባህል አገላለጾችን እኛ ስናቀርብ ኢትዮጵያ ለእንግዶቿ ያላትን ክብር፣ ለሰው ልጅ ያላትን ክብር፣ ለወዳጅነት ያላትን ቦታ ልክ ዲፕሎማሲ ላይ የኛ ዲፕሎማቶች አምባሳደሮች እንደሚሰሩት የጥበብ ሰዎቻችን ደግሞ ልክ የዛኑ ያህል አምባሳደር ሆነው የጥበብ ዲፕሎማት ሆነው ይሄንን ስራ ሰርተዋል ማለት ነው። ኩቹ ኩቹ ሆታሄ ያገሩዋይ ኩቹ ኩቹ ሆታሄ ይሄ እንግዲህ ዲፕሎማሲ ነው። አንድ ሀገር መሪ ሲመጣ ስጦታ ይሰጣል፣ ቪዚት እንዲያደርግ ይደረጋል። ይሄ ደግሞ የላይቭ ሾው ኤክስፒሪየንስ ነው፣ የማይደገም ማለት ነው። በፊልም የምታዩ ነገር በቲቪ የምታዩ ነገር አይደለም። ላይቭ ለዛ ሰው ክብር ተብሎ የተሰራ የክብር ዲነርና የክብር ትርኢት ነው። ስለ ስጦታ ነው እሱም ጭምር እና ያ ኢምፓክት ይፈጥራል ብዬ አስባለሁ ራሴ ያዘን አርቲስት። ፕላስ ደግሞ መሪዎቻችን በሚነጋገሩበት ሰዓት ከጀርባ ሆነን የነሱን ካልቸር የኛን ካልቸር አፕሪሺየት የሚያደርጉ ነገሮችን ስንሰራ ብዙ ነገሩን ስሙዝ ያደርጋል። ስለ ኢትዮጵያ ያላቸው ኢምፕሬሽን ይቀየራል። ብዙ ነገር በጣም በብዙ መልኩ ነው ሀገር ሪፕሬዘንት የምትደረገውና ኪነ ጥበብ ደግሞ ትልቁ ሚና አለው። ኢቭን የየሀገራቱን የሙዚቃ አጨዋወት አጥንተው ያቀረቡበት መንገድ መሪዎቹን ሳይቀር ስሜት ውስጥ የከተተ ነበር። ለምሳሌ የህንዱን ማስታወስ የሚቻል ይመስለኛል እና በጣም ኢሞሽናል የሚያደርግ ነበረ። እነሱን አጥንተው የመስራት ነገሩ በዲፕሎማሲያችን ላይ የማይረሳ ትዝታ ጥለው የሚያልፉ ናቸው። እኔ የሀገራት መሪዎች ሲመጡ ከሚቀርብላቸው ሙዚቃ ሪኩዌስት አንጻር በጣም ጥንቃቄ ማድረግና ለነሱ የሚሆን ነገር ማቅረብ የማይረሳ ትዝታ ጥሎ ከማለፍ ባሻገር በጣም በፖለቲካል ዲስከሽኑ በዲፕሎማሲው ከተደረገው ነገር በላይ የሀገር ትዝታን በልዩ ሁኔታ እንዲታወስ የማድረግ ከፍተኛ አቅም አለ። የሰው ልጅ ግን ለስሜት መጀመሪያ ተገዢ ነው። እነሱ መሪዎች ቢሆኑ ሰዎች ናቸው እና ቀልባቸውን ለሰጡት ጉዳይ የበለጠ ይማረካሉ ብዬ አስባለሁ። የሙዚቃ አቅም ይሄ ነው። አሁን መንግስት ኢትዮጵያን በትልልቅ ሁነቶች የማስተዋወቅ አላማ ከያዘ በኋላ ይሄ እድል ከተከፈተ በኋላ ባልኩሽ የጥበብ መስኮች ውስጥ የሚንቀሳቀሱ ወጣቶች በኢትዮጵያ ውስጥ ያሉት ወጣቶች ያላቸውን እምቅ አቅም የሚያወጡበት ካንዱ ከሌላው ደግሞ አብረው ኮላቦሬት በማድረግ የሚማሩበት ለምሳሌ ዳንሱ ከሙዚቃው ጋራ ሙዚቃው ከተውኔቱ ጋራ ተውኔቱ ከፊልሙ ጋራ እነዚህ ሁሉ ሆነው ለምሳሌ ሰርከስ ደግሞ አብሮ በመግባት ይሄ ሁሉ ደግሞ አንድ ሆሊስቲክ የሆነ ምሉእነት ያለው ታሪክን የሚናገርበት ደረጃ በጣም ትልቅ ትምህርት ነው። ሰባት ዓመት ይመስለኛል ኮራን
አዲስ አበባ ላይ ለማዘጋጀት የኮራ አዘጋጅ ኮሚቴ መጥቶ ነበር እና በዛ ጊዜ እኔም እድሉ ነበረኝ ከነሱ ጋር ለመነጋገር መመራው ተቋም ቱሪዝም ስለነበረ የቱሪዝም ድርጅት ስለነበር የኢትዮጵያ ቱሪዝም ድርጅት መጡና እኛንና የኢትዮጵያ አየር መንገድን አነጋገሩ እና ስንነጋገር ትልቁ ጥያቄያቸው የት ጋር እናረጋዋለን ኢትዮጵያን በጣም እንፈልጋታለን ኮራ እዚህ መጣ ማለት በጣም ትልቅ ትርጉም ያለው ነገር ነው የት እናድርገው የሚል ጥያቄ ጠየቁ እኛ ኮራ አለና አለን ቦታ በጣም ጥሩ ቦታ አለ ብለን ወስደን ሚሊኒየም አዳራሽን አሳየናቸው ከዛ ሚሊኒየም አዳራሽ ለኛ ትልቅ ነው በጊዜው ለካ እነሱ ከሚፈልጉት ሰርቪስ ከሚቀርቡት አርትስ ከፕሮቶኮል አቀማመጥ ከእንደዚህ አይነት ሁኔታ አንፃር ለካ የለንም አዳራሽ እና ይሄኛው አይሆንም ሌላ አስተያማርቱን አሉ ሌላ ብናስብ ቲያትር ቤት ብቻ ነው ያለ እና ሳይሆን ቀረ እና አዝነው ሌላ ጊዜ እንደዚህ ያለ ሰርቪስ እንዴት እንደሚሰጥ አጣሩና በሱ አይነት መልኩ ኮንቬንሽን ሴንተር ሲተሰሩ ጥሩን የዛ ጊዜ ደግሞ መተን እናገኛቸዋለን ብለው ሄዱ ከብዙ አመታት በኋላ አዲስ ኮንቬንሽን ሴንተር ተሰራ እኔ ልክ አዲስ ኮንቬንሽን ሴንተር ሲመረቅ በጣም የቆጨኝ ያ ጥያቄ አሁን ቢሆን ኖሮ ብዬ ነው የቆጨኝ ለምን እዛ ውስጥ ሁሉ ነገር ማከናወን የሚቻልበት ትልቅ ስፔስ ነው እንግዲህ አሁን ደግሞ የሚታዩት ከተማ ላይ የተሰሩ አምፊቲያትሮች የስፖርት ኤሪናዎች ሞር ክሬቲቭ ሰዎች እንዲፈጠሩ ያደርጋሉ ይሄ ትኩረት በማግኘቱ መንግስታችን በሰጠው ትኩረት እና አቅጣጫ በጣም ጥሩ ውጤቶች ይመጣሉ ብለን እናስባለን በአፍሪካ ህብረት ግን ዴፊኒትሊ ለየት ያለ ነገር ይዘን በጣም ኤክሳይቲንግ የሆነ ከለርፉል የሆነ ነገር ይዘን ነው የምንቀርበው የተለያየ ነገር ነው ይዘን የምንቀርበው አፍን ሞልቶ በየትኛውም ዓለም ደረጃ ሊቀርብ የሚችል የጥበብ ውጤት ኢትዮጵያውያን የሰሩበት በድርሰት በሐሳቡ በውስጡ በተሰሩት የጥበባት ጉባኤ መናበብና መሳለጥ ልበለው መስማማት ይሄ ሁሉ ህብር ሆኖ ደግሞ ለሰው በሰጠው ስሜት እዛ ላይ እያንዳንዳቸው ጠቢባን ባሳዩት ልህቀት የሰርከስ ልጆቹ የሚሰሩ ሴቶቹ ወንዶቹ የአልባሳቶቹ ዲዛይን ብትመለከቱ እውነት ለመናገር ለኢትዮጵያ የጥበብ እድገት ትልቅ አስተዋጽኦ ያደረገ ነው የግሪን ሌጋሲ መጀመሪያ መርሃ ግብሮች ላይ በየአመቱ የሚሰሩት የመልቲ ሚዲያ ስራዎች የብዝሃ ሚዲያ ስራዎችን በላቸው እንግዲህ በደንብ እንትን ለማድረግ በጣም ከጊዜ ወደ ጊዜ ራሳቸውን እየለወጡ እያሻሻሉ ይሄዱ ናቸው የተለያዩ ሀገራት መሪዎች ወደ ኢትዮጵያ ሲመጡ እንዲሁም ደግሞ ሀገሪቷ ውስጥ በሚከናወኑ የተለያዩ ሁነቶች ላይ የሚታዩ የመልቲሚዲያ የኪነ ጥበብ ስራዎች በአንድ መልኩ የሀገርን ገጽታ በብዙ የሚገነቡ ናቸው በሌላ መልኩ ደግሞ ራሱን ኪነ ጥበብን ከማሳደግና አዳጊዎችን ወደፊት ከማውጣት አንጻር የራሱን የሆነ በጎ ሚናን ይጫወታል ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ ከተባበሩት መንግስታት ድርጅት ዋና ጸሐፊ አንቶኒዮ ጉተሬስ ጋር ዛሬ ማለዳውን ተገናኝተው ተወያይተዋል። ከ39ኛው የአፍሪካ ህብረት የመሪዎች ጉባኤ ጎን ለጎን በባለብዙ ወገን ቅድሚያ በሚሰጣቸው ጉዳዮች ላይ ገንቢ ውይይት ለማድረግ ከተባበሩት መንግስታት ድርጅት ዋና ጸሐፊ አንቶኒዮ ጉተሬስ ጋር ዛሬ ማለዳ ተገናኝተናል ሲሉ ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ በማህበራዊ ትስስር ገጻቸው አስፍረዋል። ጠቅላይ ሚኒስትሩ ከአፍሪካ ህብረት 39ኛው የአፍሪካ ህብረት የመሪዎች ጉባኤ ጎን ለጎን ከተለያዩ መሪዎች ጋርም ተወያይተዋል።
ተመልካቾች ጠዋት 2 ሰዓት ሲል የጀመረውና በተለያዩ ጉዳዮች ወደ እናንተ ሲደርስ ቆይታውን ያደረገው የቅዳሜ ጠዋት ፋና 90 የተከታተላችሁትን ይመስል ነበር። እንተስኖት ሙሉጌታና ቤተልሔም መኳንንት ፕሮግራሞችን ወደ እናንተ ያደረስን ቆይታ አደረግን። ቀጥታ ስርጭት የአፍሪካ ህብረት ጉዳዮች ወደ እናንተ መድረሳቸውን ይቀጥላሉ። እኛ ግን ከወዲሁ እንሰናበታለን። መልካም ጊዜ ይሆንላችሁ። ተመልካቾቻችን እንግዲህ ከማለዳው ጀምሮ የ39ኛውን የአፍሪካ ህብረት የመሪዎች ጉባኤ አስመልክቶ ከተለያዩ አካባቢዎች ያለውን እንቅስቃሴ እያደረስናችሁ ነው የምንገኘው። እኔ አሁን የምገኝበት የአድዋ ድል መታሰቢያ እንግዲህ የአፍሪካ ህብረት ሲነሳ ፓን አፍሪካኒዝም ሲነሳ አንዱ የመታወሻው ምዕራፍ ነው። አሁን የምንገኝበት የአድዋ ድል መታሰቢያ እንግዲህ አድዋ የኢትዮጵያውያን የኩራት ታሪክ፣ የድል ታሪክ፣ የአርበኝነት ታሪክ ጭምር ነው። የኛ ብቻ ሳይሆን የመላ አፍሪካውያንና የመላ የጥቁር ህዝቦች የአሸናፊነት ታሪክ፣ የቅኝ ግዛትን እንዴ ማለት ታሪክ፣ ከዚያ ባሻገር ደግሞ ኢትዮጵያውያን ነፃነታቸውን እንዳስጠበቁበት ሁሉ ሌሎችም ሀገራት ከቅኝ ግዛት ነፃ የወጡበት መነሻም ጭምር ነውና ዛሬም ድረስ ይህ ታሪክ ሲታወስ እንዲሁም ደግሞ ለሌሎች ታሪኮች ለመስራት ተነሳሽነትን ሲፈጥርና ሲታወስ የቀጠለ የተሰነደ ማዕከል ሆኗል። እዚህ የምንገኝበት ስፍራ ደግሞ በቀኝ በኩል የፓን አፍሪካኒዝም መታሰቢያ ሐውልት ነው እዚህ ጋር የተቀመጠው። የፓን አፍሪካኒዝም መታሰቢያ ሐውልት እንግዲህ ካለፉት አመታት ወዲህ በተለይም ባለፉት አንድ አመት ውስጥ የተለያዩ ሀገራት መሪዎች በተገኙበት ቁጥር በዚህ አካባቢ ላይ በዚህ የፓን አፍሪካኒዝም ሐውልት ላይ የአበባ ጉንጉን በማስቀመጥ የድሉ ባለቤቶች የአርበኞችን ትውስታ እንዲሁም ደግሞ መላ አፍሪካውያን ለነጻነት የከፈሉትን መስዋዕትነት መታሰቢያ በዚህ ቦታ ላይ የአበባ ጉንጉን ሲቀመጥ ቆይቷል። ከዚያ ባሻገር ደግሞ በዚህ የአድዋ ድል መታሰቢያ በአድዋ ሙዚየም ውስጥ የተለያዩ ታሪኮችን የሰነዱ ማዕከሎች ተቀምጠዋል። ከነዚህ ውስጥ አንዱ ፓን አፍሪካኒዝምን ማዕከል ያደረገው የታሪክ ማህደር በዚህ የፓን አፍሪካኒዝም እንቅስቃሴ ውስጥ በአፍሪካ በተለያዩ ሀገራት ላይ ንቅናቄ ያደረጉ እንዲሁም በተለያዩ ሀገራት ላይ መስዋዕትነት የከፈሉ ጭምር በተለያዩ ዘርፎች እንቅስቃሴ ሲያደርጉ የነበሩ የቀድሞ ፓን አፍሪካኒስቶችን ስራ የሚያወሱ ገድላቸውን የሚያወሱ ታሪኮች ተሰንደው የተቀመጡበት ጭምር ነው። ይህ የአድዋ ድል መታሰቢያ እንግዲህ የኢትዮጵያውያንን የድል ታሪክ አድዋን ብቻ ሳይሆን ፓን አፍሪካኒዝምን የንቅናቄውን ማዕከል ያደረጉ እንቅስቃሴዎችን ሲያደርጉ የነበሩ የቀድሞ የአፍሪካ አንድነት ድርጅት መስራቾች እንዲሁም ደግሞ የፓን አፍሪካኒዝም ንቅናቄ የረጅም ዓመታት አራማጆች ታሪኮች ተሰንደው የተቀመጡበት ጭምር ነው። እንግዲህ ወደ ኢትዮጵያ መዳረሻቸውን ያደረጉ አፍሪካውያን ወደ ኢትዮጵያ መዳረሻቸውን ያደረጉ የተለያዩ ሀገራት ዜጎችና መሪዎች አዲስ አበባ ሲመጡ በዚህ የአድዋ ድል መታሰቢያ ውስጥ ተገኝተው በአድዋ ሙዚየም እነዚህን ታሪኮች መመልከት ይችላሉ። ለልጅ ልጆቻቸው ማሻገር መተረክና አሁን የሚፈልገውን ዘመኑ የሚጠይቀውን አርበኝነት ዘመኑ የሚጠይቀውን አድዋ እንዲተገብሩ መነሳሻ ሊያደርጉ ጭምር የሚችሉበት ምዕራፍ እዚህ ቦታ ላይ ተተክሎ ነው እንግዲህ የምንመለከተው። ከዚያ ባሻገር ደግሞ መላ አፍሪካውያን ዛሬ ላይ ተሰባስበው ስለ አንድነታቸው ሲመክሩ፣ ስለ ሰላማቸው ሲመክሩ፣ ስለ ልማታቸው ሲመክሩ ጭምር ይህንን ስንቅ አድርገው እንዲንቀሳቀሱ ጭምር የሚያደርግ ነው። የዘመኑ አድዋ የሚጠይቀው የዘመኑ አርበኝነት የሚጠይቀው አድዋ የቱ ነው የሚለውን ከመለየት አንጻር ደግሞ ኢትዮጵያ ዛሬም የመሪነቱን ሚና እየተጫወተች ነው የምትገኘው። ለዚህ በምሳሌነት ማንሳት የምንችለው ታላቁ የኢትዮጵያ ህዳሴ ግድብ ነው። ታላቁ የኢትዮጵያ ህዳሴ ግድብ መላ ኢትዮጵያውያን ካላቸው ላይ አዋጥተው ያላቸውን አንጠፍጥፈው ሰጥተው በራሳቸው ላብ ያለማንም እርዳታ የገነቡት ግድብ ነው። ይህንን ግድብ ስናነሳ እንግዲህ በተለይ ቀጠናውን በታዳሽ ኃይል የማስተሳሰር እስከ ደቡብ አፍሪካና ታንዛኒያ የሚዘልቅ መሰረተ ልማት ጭምር እየተዘረጋለት የሚገኝ ነው። ይህ እንግዲህ ዛሬም ድረስ ልክ የአድዋ ድል ወደ ተለያዩ አፍሪካ ሀገራት ተሰራጭቶ ነፃ እንዲወጡ መነሳሻ እንደሆነው ሁሉ የአድዋ መታሰቢያ እንደሆነው ሁሉ ይህኛው ዳግማዊ አድዋ ታላቁ የህዳሴ ግድብም ወደ ተለያዩ ሀገራት ዘመኑ የሚጠይቀውን ታዳሽ ኃይል በማሰራጨት ነው የሚገኘውና እነዚህን የሚተሳሰሩ ገድሎች ጭምር እዚህ ቦታ ላይ መመልከት የምንችልበት ምዕራፍ የተቀመጠበት ነው። ዛሬ እንግዲህ 39ኛው የአፍሪካ ህብረት የመሪዎች ጉባኤ አስቀድሞ የተካሄደው 48ኛው
የሚኒስትሮች ምክር ቤት የተወያየበትን ያስቀመጠለት አጀንዳ ላይ በስፋት ይመክራል ተብሎ ይጠበቃል። ከሰዓታት በኋላ ይህ የህብረቱ የመሪዎች ጉባኤ Excellency Mohammed Mustafa, Prime Minister of the State of Palestine, Excellencies, former heads of states here present, our honorable First Ladies present here in this hall, Excellency Selma Malika Hadidi, Deputy Chairperson of the African Union Commission, Excellencies, Ministers, Excellencies, Commissioners, and the entire leadership of the African Union, Excellencies, Honorable Ambassadors and permanent representatives of member states of the African Union and international partners. His Excellency Fatala, the Director General of the African Union Commission, heads of organs and specialized agencies of the African Union, Your Excellencies, ladies and gentlemen, heads of regional economic communities, Excellencies, heads of specialized institutions of the United Nations and international organizations here present. Excellencies, heads of African financial institutions, distinguished guests, members of the press, ladies and gentlemen, all protocol observed. Good morning to you all. It is an immense pleasure for me to welcome you here to the opening ceremony of the 39th ordinary session of the Assembly of Heads of State, taking place here today at the headquarters of the African Union in Addis Ababa, the capital of Africa. This session, which is a very important one, is the first of its kind since the election of the new leadership of the African Union Commission last year, February 2025. This offers an opportunity for constructive discussions on the progress made so far. Excellencies, ladies and gentlemen, the program of our opening ceremony will be as follows. First and foremost, we are going to listen to the statements that will be made respectively by His Excellency Mahmoud Ali Yusuf, His Excellency Dr. Abiy Ahmed, His Excellency Antonio Guterres, His Excellency Mohammed Mustafa, His Excellency Her Excellency Giorgia Meloni, and His Excellency João Manuel Goncalves. These statements will be followed by the announcement of the Bureau of the Assembly of the African Union for the year 2026. And in this vein, His Excellency João Lourenço, President of the Republic of Angola and the outgoing chairperson of the African Union, will make his handing over statement as the outgoing chair of the African Union. And after that, His Excellency Evariste Ndayishimiye, President of the Republic of Burundi, the incoming AU chairperson, will also make his own acceptance statement. And these statements, Your Excellencies, will be followed by the presentation and the launch of the African Union theme of the year 2026. That is, guarantee the sustainable availability of water and health systems to meet the objectives of Agenda 2063. That said, Your Excellencies, ladies and gentlemen, it is my singular honor and pleasure to invite His Excellency Mahmoud Ali Yusuf, Chairperson of the AU Commission, to make his opening statement. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Excellency Excellency João Lourenço,
President of the Republic of Angola and Chair of the African Union, Excellency Dr. Abiy Mohamed, Prime Minister of Ethiopia, ladies and gentlemen, heads of state and government, Excellency Giorgia Meloni, President of Italy, and Honorable Mustafa, Prime Minister of the Palestinian Authority, UN Secretary General, representatives of Pan-African institutions, distinguished guests, ladies and gentlemen. At the outset, I would like to wish you a very happy New Year 2026. I also want to wish you all a warm welcome to the African Union, especially the newly elected heads of state. Permit me also to congratulate and thank President Lorenzo of Angola for his chairship of the Union in 2025, which has given a new fillip to our continental agenda. The 39th summit of the African Union, ladies and gentlemen, is based on the theme water and sanitation, which is key to our economies and which is a collective good which should be a source of peace and cooperation among nations. Our summit is taking place against the backdrop of a crisis in the world and on the continent and in the world, and our policy of silencing the gun is far from becoming a reality, and the open or latent conflicts are chronic. Unconstitutional change of government is also reminds us of the obscure post-independence period. The change in the international order significantly impacts the affairs of the continent without forgetting the interference in our affairs by externalities. Multilateralism is sorely tested, and we are witnessing the emergence of unilateralism and protectionism. In the face of these, Africa should scale up its cooperation through the enhancing of its integration and cooperation programs. Pan-African institutions should intensify their efforts and determination. ASCFTA, Outer NEPAD, Africa CDC, and other mechanisms of African Union should work together. We request African financial institutions, AFC, the African Development Bank, and African Bank to work together. Ladies and gentlemen, regional economic communities also have to scale up their operations. By 2050, Africa should be able to rival with the major economies. Agenda 2063 should guide us towards the Africa that we want, a strong, autonomous and prosperous Africa. These are not pious wishes, but an imperative for survival. And the major countries in the world are preparing for the polarization of this world. Africa is in the global south, but Africa has its own hallmark and its own identity. Excellencies, ladies and gentlemen, the reform of the institution should continue. The mobilization of domestic resources to finance the programs of the continent is not an option. It's urgent in the face of external tariffs. Our youth on the continent are impatient, and our women want more equality. Our civil society is positioning itself. So it's crucial to expedite the industrialization of the continent and the transformation of agriculture. And that will only be possible if we develop the energy potential of Africa and also create the necessary infrastructure. These are the prerequisites for the economic development of the continent expected. Excellencies, ladies and gentlemen, the projects are complex and many. And we also know the challenges. You are confronted with these challenges on daily basis in your respective countries. The African Union Commission, which I head, will spare no efforts to advance this agenda. This is a long-term work, and we need to ensure that our action is sustainable. The 5-year 2022-2028 plan has been launched. The Agenda 2023 decade should be characterized by a high level of performance and execution. Excellencies, ladies and gentlemen, it's also important to focus on the suffering of our people, victims of war, injustice, displacement, and we cannot avoid their daily challenges. From the Sudan to the Sahel to the east of the Democratic Republic of Congo, Somalia and elsewhere, our people continue to bear the brunt of instability. In the Middle East, Palestine
So the suffering of Palestinians also calls on us to act. The suffering of Jews, international law and international humanitarian law are the basis of the international community. Preserving and promoting them will be the only pathway to ensuring peace in the world. Excellencies, ladies and gentlemen, I wish you a very success in your deliberation. Thank you. Che le vostre deliberazioni abbiano successo nei prossimi giorni. Grazie. Merci, Votre Excellency. Thank you, Excellency. And we warmly welcome the Prime Minister of the State of Palestine who has joined us on the podium. We also acknowledge His Excellency Madam Amina Mohammed, the Deputy Secretary General of the United Nations, and who is also one of the Africans most known in this in the Commission. So welcome. So it's an immense privilege to invite His Excellency Dr. Abiy Ahmed, Prime Minister of Ethiopia, to deliver his statement. Excellency, you have the floor. Your Excellency, Eccellenze, Gianlo, Eccellenza João Lourenço, Chairperson of the African Presidente Union, uscente dell'Unione Africana, Eccellenza Giorgia Meloni, Republic of Italy, Presidente del Consiglio Your della Repubblica Excellencies, Italiana, Heads of State and Government, Your Excellency Mahmoud Ali Yusuf, Chairperson of the African Union Commission, Your Excellency Antonio Guterres, Secretary General of the United Nations, Your Excellency Madam Amina, Deputy Secretary General of the United Nations, former heads of state and government present, distinguished ministers, ambassadors, diplomats, ladies and gentlemen. I warmly welcome you to Ethiopia, a land where human origins are traced, where time is measured differently, where coffee was first shared with the world, a place where deep history, proven resilience, and bold ambition for Africa's future converge. Today, as Africa gathers at a defining moment, we recognize that our continent's most strategic asset is not only what we extract, but what we design, build, and govern. Progress is achieved when vision is translated into systems and ideas into lasting institutions. As we build on the African Water Vision 2025, we reflect on a simple truth. Water is more than a resource. It is a foundation of development, innovation, and stability. It shapes our cities, our farms, our health, and our peace. Here in Ethiopia, we have learned that responsible water management is central to guiding development wisely. The Grand Ethiopian Renaissance Dam now powers homes and industry, exports electricity to neighboring countries, and shows how African ingenuity can drive shared prosperity. Across Africa, rivers can become engines of stability when governed for shared benefit. On our land, targeted policy and innovation have enabled wheat self-sufficiency, and large-scale industrial investments are moving us from dependency to production. Excellencies, today, many African economies are among the fastest growing in the world. Projections show that Africa's growth will be on par, if not above, that of Asia. This is a rare convergence in modern economic history. In Ethiopia, we expect growth of 10.2% by the end of this year. Over the next 25 years, we aim to move from a low-income economy to a globally competitive one, anchored in productivity,
industrialization, innovation, and quality jobs. Yet, growth alone is not enough. Our greatest wealth is our people. By 2035, Africa will add more young people to the global workforce than the rest of the world combined. This demographic reality must be harnessed with purpose. Numbers alone will not deliver prosperity. That's why we are investing in maternal and child health, expanding early childhood education, and scaling school feeding programs. Every child must arrive at school nourished, ready to learn, and prepare to contribute. We also strongly believe development must include all. Across Ethiopia, urban and rural areas are being transformed, designed to be green, human-centered, and resilient. Excellencies, in Addis Ababa, riverside renewal has transformed degraded waterways into clean, vibrant public spaces, reducing flood risk, restoring dignity, and strengthening community life. As Africa's urban landscape expands rapidly, we must be intentional. The African city of the future is walkable, green, youth-centered, and grounded in dignity and belonging. In rural areas, modernization is enhancing livelihoods, connecting communities to markets. This integrated approach links development with climate stewardship. One expression of this is the Green Legacy Initiative. We have planted more than 48 billion trees, restoring ecosystems and building a living legacy for future generations. Yet, the global development pathway has come at immense environmental cost, costs borne by communities far beyond those responsible. Therefore, climate action must be anchored in justice and equity, aligning finance, technology, and partnership to enable Africa to thrive. In this spirit, we hosted the second Africa Climate Summit, and we are preparing to host COP32, ensuring Africa speaks with one voice and presents solutions to the globe. This same principle of integration guides our technological transformation. Under Digital Ethiopia 2030, we're building digital public infrastructure that place citizens at the center of service delivery. By linking FIDA, our national digital ID, with payment systems and the massive data exchange, we enable secure access to services, seamless transactions, and responsible data sharing, fostering trust and driving our economy forward. In 2020, Ethiopia established Africa's first artificial intelligence institute. Building on this foundation, we are preparing to launch an AI university anchored in the Ethiopian philosophy of Madamar, synergy through purposeful collaboration. This institution will unite human values with machine intelligence, local context with global relevance, and scientific rigor with applied impact. It will ensure technology drives growth and position Africa as a global contributor in the age of intelligence. Ethiopia is also continuing to invest in connectivity. Through Ethiopian Airlines, we connect people, link markets, and move goods. To sustain this momentum, we are building Africa's largest airport, a next-generation gateway that will anchor our continent in global value chain. Beyond aviation, Ethio Telecom is expanding across Africa, bridging the digital divide
and linking our continent's future through strategic partnerships. Yet, connectivity must be complete. For a nation like Ethiopia, with over 130 million people, sustainable growth requires diversified access. Ensuring reliable access to the sea through peaceful cooperation is fundamental to our economic future and to long-term stability and prosperity in the Horn of Africa. Excellencies, we meet at a moment of profound global transition. In this era of uncertainty, Africa's strengths will lie in a union that is confident and united. As we approach the African Union Silver Jubilee, the moment marks a transition from foundational unity to functional sovereignty. Sovereignty means owning our narrative. Through initiatives like Pulse of Africa, we amplify African voices because development is never complete without our story. Africa can contribute stability, scale, and solutions to a changing world. But we must do more than respond to crisis. We must shape agendas, turning vision into action and leading with purpose. Every river we manage, every city we design, and every digital platform we deploy must generate resilient opportunity and dignity. By 2063, Africa will be defined by what we secure, what we sustain, and what we share. Ladies and gentlemen, this is our moment and this is our responsibility. To conclude, I extend my appreciation to our outgoing chairperson, President João Lorenzo, for his leadership and service to our union. I also warmly congratulate our new incoming chairperson and wish him success in guiding Africa forward. God bless Ethiopia. God bless Africa. I thank you. Benedica l'Africa, grazie. Merci beaucoup, Excellence. Thank you very much, Excellency. Now I have the singular honor of inviting His Excellency Antonio Guterres, Secretary General of the United Nations Organization, to deliver his statement. Excellency, you have the floor. Thank you. Presidente João Lourenço, da República de Angola e Chairperson da União Africana, distinguished heads of state and government, Chairperson Mahmoud Yusuf of the Commission of the African Union, Excellencies, ladies and gentlemen. In a world filled with division and mistrust, the African Union is a flagship for multilateralism. My gratitude runs deep. I will carry with me always the unwavering decisive support of the African group in the UN on issue after issue, initiative after initiative, in the shared struggle for justice and equality. Your solidarity has not only strengthened our efforts, it has moved me deeply, and I will never forget it. From day one of my mandate, we forged the UN partnership with the African Union rooted in respect, constant dialogue, and unwavering solidarity. Over the last decade, our cooperation has reached new heights. Joint frameworks on peace and security, sustainable development and human rights, collaboration during COVID-19, important new partnerships, and the landmark adoption of Security Council Resolution 2719, creating a pathway for predictable funding for AU-led peace support operations. We have been honored to support AU priorities, from silencing the guns
to the African Humanitarian Agency, to the promotion of inclusive political transitions. And we have stood with Africa as you lead global demands for justice, confronting the legacy of slavery and colonialism, including your call for reparatory justice frameworks, championing the Sustainable Development Goals, driving climate ambition, and strengthening multilateralism for the 21st century through the reforms of the global financial architecture and, at long last, the UN Security Council. The absence of permanent African seats in the Security Council is indefensible. This is 2026, not 1946. Whatever decisions about Africa and the world are on the table, Africa must be at the table. Excellencies, these priorities inform the Pact for the Future, shaped by African leadership and the UN80 initiative to strengthen UN support to Africa and beyond. Looking ahead, we continue to have three major areas of focus. First, peace. In Sudan, the parties must commit to an immediate cessation of hostilities and resume talks towards a lasting ceasefire and comprehensive, inclusive, and Sudanese-owned political process. In South Sudan, the EU's high-level ad hoc committee provides an important chance to revive political dialogue and prevent renewed conflict. In the Democratic Republic of the Congo, commitments must be honoured, starting with an immediate ceasefire in the respect of the territorial integrity of the RDC. In the Central African Republic, political and security gains must be consolidated. And in Libya, all actors must advance a Libyan-led process supported by the United Nations Support Mission. Across West Africa and the Sahel, coordinated efforts are essential to end cycles of violence, terrorism, and displacement. And this Somalia, sustained and predictable funding for the EU support and stabilization mission is vital. I regret the Security Council's lack of consensus for finance through assessed contributions. If the mission of the EU in Somalia did not warrant global support, what would? More broadly, we are reviewing peace operations to ensure mandates are realistic, sequenced and well-resourced and supported by clear transition strategies. Excellences, deuxièmement, l'action économique de financement vertigineux des objectifs de développement durable de 4 000 milliards de dollars par an. Dans le même temps, l'Afrique perd chaque année davantage en remboursement de la dette et en flux financiers illicites qu'elle ne reçoit d'aide. Parallèlement, les pays africains paient des taux d'emprunt jusqu'à 8 fois supérieurs à ceux des économies avancées. Nous devons tripler la capacité de prêt des banques multilatérales de développement, mobiliser davantage de financement privé, réduire les coûts et les risques d'emprunt et soutenir les pays en situation d'endettement, de surendettement, et réformer l'architecture financière internationale afin de garantir aux pays en développement, et notamment aux pays africains, une voix, une participation pleine et entière dans les institutions financières et les prises de décision. La communauté internationale doit aussi assumer pleinement ses responsabilités dans la lutte contre le blanchissement de l'argent, l'évasion fiscale et les flux financiers illicites. Excellencies, third, climate action. Your team underlines the urgency of resilient water and sanitation systems in a warming planet. The science is unequivocal. The planet will overshoot the 1.5 degrees Celsius limit. Our common task
is to make that overshoot as small, short, and safe as possible. The G20 accounts for close to 80% of global emissions, and they must deliver major reductions this decade. Meanwhile, Africa, with 60% of the world's best solar potential, can become a clean energy powerhouse. Yet Africa receives only 2% of global clean energy investment. After contributing almost nothing to the crisis, Africa faces faster than average warming. Adaptation must be a priority, and that requires developed countries tripling adaptation finance and mobilizing the $1.3 trillion a year for developing countries by 2035, as agreed in Baku. Scaling up the Loss and Damage Fund and accelerating a just, orderly and equitable transition from fossil fuels to renewables. Expanding early warning systems and ensuring African countries benefit first and fully from their critical minerals through fair, sustainable value chains and manufacturing, in line with recommendations of the UN panel on critical energy transition minerals. No more exploitation, no more plundering. The people of Africa must benefit from the resources of Africa. Excellencies, your leadership and solidarity have shaped my mission as Secretary General every step of the way. Let's keep going, strengthening our partnership for peace, sustainable development and human rights for Africa and our world. And allow me a final observation. Some have described my presence here as a farewell. It's not true. I can guarantee that until the last moment of my mandate, Africa will be the priority number one of the UN in all its activities. And that the partnership between the African Union and the UN will be our deepest strategic partnership. And after the 31st of December, I can guarantee that wherever I will be, whatever I will be doing, in the center of my concerns and of my active solidarity, there will be Africa always. Africa sempre. Merci beaucoup, Votre Excellence. I thank you very much, Excellency. His Excellency Mohammed Mustafa, Prime Minister of the State of Palestine, in order to address this august assembly. Excellency, you have the floor. Your Excellency Joao Lourenço, Chairman of the African Union, President of the Republic of Angola, Your Excellency Mahmoud Ali Yusuf, Chairperson of the Commission of the African Union, Your Excellency Abiy Ahmed, Prime Minister of the Federal Democratic Republic of Ethiopia, Your Excellency Giorgia Meloni, President of the Council of Italy, Your Excellency Secretary General Mr. Guterres of the UN, Your Excellencies, ladies and gentlemen, good morning to you all. I'm very pleased to stand before you here on behalf of your brother, His Excellency Mahmoud Abbas, President of the State of Palestine, conveying to you his greetings and his wishes of success for the 39th Assembly of the African Union until it achieves its goals and also until it achieves for Africa
and its struggling peoples, prosperity, stability, and sustainable development. Now I will read to you the message or the statement of President Mahmoud Abbas to this assembly. We would like, first of all, to express our congratulations to the President of Burundi, Mr. Everest Shimi, for being elected at the helm of this assembly in 2026, and we extend our thanks and gratitude to the President of the Republic of Angola, João Lourenço, for chairing the previous session of the Union. I would like also to seize this opportunity in order to reaffirm our pride for the deep ties and also the solidarity of Africa with Palestine, and also the common values on which the relationship between Africa and Palestine has been established since the last century, at the top of which the rejection of all forms of colonization and the right of peoples for freedom and self-determination, and also dependency, and also the common objectives of development, the sharing of expertise and benefits in order to achieve prosperity and economic integration and the reinforcement of ties and mutual benefits among our peoples. And in this respect, we would like to commend the efforts of the African Union and the member states in order to achieve sustainable development and also high growth rates, and we like to support these efforts which are aimed at exploiting resources and the wealth of the continent in the service of the African peoples. Mr. Chairman, Excellencies, heads of state and government and heads of delegations, our Palestinian people is still suffering from the occupation, from the Israeli occupation. And also the crimes of Israel have been increasing day after day, and we need more solidarity and efforts by the international community in order to achieve its freedom and self-determination and build up its state on the borders of 1967 and based also on international resolutions. This summit is taking place at a very important juncture for the Palestinian people, who is still suffering. And the war in Gaza has been unprecedented, and you have been watching and following this war through your televisions, which has cost more than 70,000 deaths. And the 85% of our infrastructure in Gaza has been demolished in violation of international law. The state of Palestine has agreed on the ceasefire and also the American decision on Gaza, and which has which would lead to self-determination for the Palestinians after a period of transition of 2 years. Our agreement is based on our conviction that war must be ended and that the suffering of our peoples must be ended, particularly that the resolution of the United Nations has stipulated that this transition period will last 2 years. Our agreement is based also on our conviction for the need to end the war against our people and ease their suffering, especially that the resolution of the United Nations Security Council has stipulated the necessity of access of humanitarian assistance and the start of reconstruction in Gaza. But despite this ceasefire,
thanks to the role played by the mediators, particularly the United States, Turkey, and Qatar. Despite all this, Israel is still violating this ceasefire since it has killed, since the time of the ceasefire up to now, more than 500 Palestinians since the proclamation of the ceasefire, which threatens the ceasefire and undermines the second phase fully. And in this context, we would like to reaffirm the need to lift all the obstacles that are imposed by Israel against the arrangements that are related to the second phase, including the work of the Board of Gaza in order to ensure the continuation of the services and humanitarian assistance. Our vision for the future of Gaza is quite clear. Gaza is an integrated part of Palestine, and our people is one. And our national project is one as part of our overall vision, which is based on one state, one political system, one government, one law, and one legislation based on the UN Security Council relevant resolutions. Ladies and gentlemen, what is taking place in the West Bank reflects the suffering which the people in Gaza are faced with, since there is an enlargement of the settlements and our people are suffering from the violence exerted by the settlers and the confiscation of their lands and goods through as a violation against international law. And last month alone, the terrorist settlers have committed more than 72 aggressions against our people in the West Bank. And the Israeli government has undertaken a new legislation which reinforces settlement and which allows the confiscation of lands in violation of international law. All this in order to impose the Israeli sovereignty on Palestine and prevent the setting up of the Palestinian state. These measures, which have been proclaimed recently, need a vigorous response in order to save the solution based on two states. And the Israeli government is trying to undermine the action of the Palestinian government through trying to keep the taxes and this in violation of the protocol of Oslo, which was agreed upon by the two sides, since those funds that have been restrained by Israel are estimated at more than $4 billion, and our government has lost more than 70% of its outcome. So which government could really carry on its action while losing more than a third of its financial resources? And we must also talk about the city of Jerusalem because of its religious and historical and legal importance and all the policies that it is faced with aimed at imposing at undermining the presence of the Palestinians in Jerusalem. And these policies include the violation of the sanctity of the Holy Mosque. This in addition to policies of demolition of homes and also the prevention of Christians and Muslims from access to holy shrines in order to undertake their prayers in Jerusalem, in Al-Quds. This is a violation of international law and legitimacy.
And these measures undermine any horizon in order to achieve sustainable and lasting peace in the region. And we must here underscore that East Jerusalem is part and parcel of the state of Palestine, and that any attempts to impose a new reality will not change the legal status of this holy city. Mr. Chairman, heads of delegations, last year was very important as concerns the international momentum in support of our people, and particularly the International Alliance for the Two-State Solution and the initiative of Saudi Arabia and our friends in France in organizing a conference on the two-state solution, this in compliance with UN resolution. And this has led to the New York Agreement, which was agreed by the General Assembly on the 12th of September 2025 with the support of your countries in the service, in the benefit of this proclamation. And the international recognition was very important, since the number of countries which have recognized the state of Palestine, 160 states. Mr. Chairman, ladies and gentlemen, I would like to reiterate my thanks and gratitude for the principle-based positions of the African Union and its member states in supporting and backing the Palestinian questions in all the regional and international fora. And we would like also to reiterate our support to your actions and struggle and priorities in Africa, and the need to enable Africa to play its leading role in a multilateral world while protecting its cultural identity and sovereignty. And we would like to greet on this occasion the great efforts which are being made by the UN and its Secretary General and its agencies in providing important assistance and services to our people. And we would like to commend also the efforts, whether formal or informal, which have supported the Palestinian question and which have considered the Palestinian issue as a central one. We would like to support our full support to the aspirations of our brothers in Africa for stability, prosperity and development, and wish full success to your work and the future of Africa and its free peoples, and wish them more prosperity. Wassalamu alaikum. Thank you for your kind attention. Merci, Votre Excellence. I thank you, Excellency. I have the honor now to invite His Excellency Giorgia Meloni, President of the Council of the Republic of Italy, to make her statement. Excellency, you have the floor. Presidents, Prime Ministers, authorities, ladies and gentlemen. It is a great honor for me to be here with you today. And I would like to express my heartfelt thanks once again to President Yusuf and President Lorenzo, as well as to all of you for this historic opportunity offered to Italy. The invitation to participate in the Assembly of Heads of State and Government of the African Union, the forum in which this organization discusses its fundamental political choices and determines the strategic direction of the continent, is a recognition that can only make Italy proud, and that will Italy accept with respect and a sense of responsibility. It is a demonstration of trust that we will not disappoint. I have the honor to lead a nation that has in its DNA
characteristics that historically make it a respected and valued partner. Propensity for dialogue, capacity for discussion, respect for others before anything else. A nation that has built part of its identity and its foreign policy on the profound meaning of a world that in times as unstable and unpredictable as ours can be the key to charting the course. And that word is cooperation. The word cooperation comes from the Latin cooperare, to work with. True cooperation, that is, never sees an active and a passive subject, but exists only in a relation between equals, a relation in which the specificities of each one are indispensable for achieving a common goal. If you look down on someone, you cannot cooperate with them. If you want to plunder their resources, you are not cooperating with them. Even if you just want to give charity, you cannot call it cooperation, for cooperation is another thing. And what Italy wants to do is to cooperate. Yesterday, together with many of you, we attended the second Italy-Africa Summit, the first ever to be held on this continent. I would like to thank the Ethiopian Prime Minister, my friend Abiy Ahmed, and the leaders of the African Union for their hospitality and cooperation in organizing the event. In that context, we discussed what we can do to further strengthen and consolidate one of the most concrete outcomes of this idea of cooperation, which is the Mattei Plan for Africa. The investment plan that Italy has implemented in various nations of the continent in areas ranging from infrastructure to agriculture, from health to training. This is a strategy that we have built together, because we do not conceive of the Mattei Plan as an Italian plan for Africa, but as Italy's contribution to your agenda, with a particular focus on this year on water-related projects. It is an open platform for putting our know-how, our technologies, our investments at the service of the objectives that the African Union has set out in Agenda 2063, starting with the creation of a continental free trade area that is integrated and prosperous. This is an ambitious goal which we will support and which will require efficient, secure, and fast economic interconnections in order to be achieved. Like the Lobito Corridor, the railway and infrastructure backbone that will connect African markets to global ones and bring people, ideas, and economies closer together. A strategic project that sees Italy at the forefront, together with the United States and the European Union. In short, the Mattei Plan is a comprehensive strategy that generates concrete benefits for our peoples and aims to continually expand its scope, relying on the irreplaceable contribution of major United Nations agencies, and I want to thank the Secretary General Antonio Guterres, but also the World Bank, the African Development Bank, and many other partners who increasingly share our vision. 2 years ago in Rome, we set out the course together. And in recent years, we have followed it with consistency and determination, adding a new piece to the mosaic each time and bringing new nations on board every year. We have done so on many fronts, starting with what I consider to be crucial for building a true free Africa capable of determining its own destiny, addressing the issue of debt. We wanted to chart a course on this issue as well. Therefore, Italy has decided to launch
a vast program to convert the debt of African nations, which includes among its main points the complete transformation of the debt of the most fragile and vulnerable countries into investments, and the strengthening of the contribution to the World Bank's AIDA funds. Similarly, we've introduced specific debt suspension clauses into our bilateral loans, allowing African nations affected by extreme weather events to free up fiscal space to help their population and rebuild essential infrastructures. These are choices based on justice and responsibility, which are crucial for freeing up resources that are vital for development and for assuring peace and prosperity, including in those areas of the continent that are currently more affected than others by instability, insecurity, and serious humanitarian crises, such as neighboring Sudan and Eastern Democratic Republic of Congo. But we also want our collaboration to be political at the multilateral level. We want to help strengthen the valuable work carried out daily by the African Union, ensuring greater consistency to the mediation activities carried out by the UN and the European Union and key international partners. We will continue to do our part because we are aware that the future of Italy and Europe also depends on a secure, prosperous, and peaceful Africa. It is often said in the many analyses of the troubled and complex times we are living in that history has started running again. This is true. And my opinion is that today it is running here. Africa is not a marginal chapter in this story, far from it. And those who do not understand this scenario risk being left behind. But those who understand this scenario see the reality. A continent with 1,000 peculiarities and 1,000 demands, some of which are very different from each other. A continent rich in resources, raw materials, and arable land, which can count on a decisive force in the age of knowledge, which is human capital. This is why Italy has focused much of its energy on training projects for young people, including in the field of artificial intelligence. In short, our point of view is that Italy and Europe cannot think about the future without taking Africa into proper consideration, because our future also depends on yours. Aware of this, Italy intends to continue to be a privileged bridge between Europe and Africa, making available the strength of its institutions, its great tradition of dialogue, and the expertise of its companies. We want to do this also to achieve another goal that we all consider momentous, to guarantee the men and women of this continent a freedom that has often been denied them, the freedom to choose to remain in their country, to contribute to its growth without being forced to leave it, often paying unscrupulous traffickers to risk their lives in an attempt to cross the Mediterranean. Those who believe that migration is necessary and indispensable are in fact acting selfishly. If young people leave their land and their people in pursuit of the promise of a better life, what will become of the history, culture, and existence of a country they have abandoned? These words are not mine, nor those of a political leader, but of a son who is proud of Africa and who holds Africa's future close to his heart, which is the Guinean Cardinal Robert Sarah. Clearly,
In order to guarantee the right not to have to emigrate, it is necessary to offer concrete opportunities for training and work, to enhance human capital and improve the quality of education, invest in skills and educational systems, and create industrial partnership and joint ventures capable of generating stable, quality employment in the territories. This is our mission, which is being put into practice in the many initiatives that Italy is promoting, including together with the African Union. And what I would like to see today is, in this solemn place dedicated to another great son of a free and proud Africa, Nelson Mandela, is a great alliance between us to put training, research, university, and innovation at the center of our common commitment. An alliance aimed not at taking away talent, but at multiplying it and building a model of development that respects people and values different identities. Presidents, prime ministers, dear friends, Pliny the Elder, one of the most famous historians of ancient Rome, said that something new always arises from Africa. So my wish for each of us is that something new may truly arise from today's meeting, something that no one expects or that many considered impossible. For impossible is usually the word that people without courage use. Something capable of astonishing the world and suddenly making everything we have seen so far seem trivial. I thank you all. Thank you so much, Excellency. J'ai l'insigne honneur maintenant. I have the honor now to invite His Excellency João Lourenço, President of the Republic of Angola and the Chairperson of the African Union, to make his statement. Your Excellency, the floor is yours. Assim tão alto. His Majesty Mswati III of the Kingdom of Eswatini, His Majesty Letsi III of the Kingdom of Lesotho, His Excellency Abiy Ahmed Ali, Prime Minister of the Democratic Republic of Ethiopia and the host of the Assembly, His Excellency Evariste Ndayishimiye, President of the Republic of Burundi and incoming Chairperson of the African Union, Excellencies, Heads of States and Government of the African Union, His Excellency Prime Minister of the State of Palestine, His Excellency Giorgia Meloni, Prime Minister of the Council of Ministers of the Italian Republic, Excellency Antonio Guterres, Secretary General of the UN, Excellency representatives of heads of states and government of the African Union, Excellency heads of delegations, Excellency Mahmoud Ali Yusuf, Chairperson of the African Union Commission, distinguished members of the diplomatic corps accredited in Addis Ababa, Excellencies, ladies and gentlemen, it is with the highest honor that, as a chairperson of the African Union, I take the floor to address your excellencies at this
Assembly to open the 39th ordinary session of the Assembly of Heads of State and Government of the African Union, dedicated to a theme of strategic importance for the present and future of our continent, namely ensuring sustainable water availability and safe sanitation system to achieve the goals of Agenda 2063. I would like to begin by expressing my deepest gratitude to His Excellency Abiy Ahmed Ali, Prime Minister of the Federal and Democratic Republic of Ethiopia, and to the Ethiopian people for the warm welcome and generous hospitality extended to all delegations since our arrival in this country of particular importance to our continent by virtue of its history, and for hosting the headquarters of the African Union, the organization that unites all peoples of Africa. During this assembly, we will discuss issues of great importance for the functioning and growth of the African Union, as well as reflecting on the objectives set by the organization for the year that has just ended, on results achieved and what remains to be achieved. We will also endeavor to jointly chart the most appropriate course of action to ensure the effective operation of matters relating to water as a vital and irreplaceable resource and strategic resource essential to economic development, public health, food security, social stability, and peace in Africa. We will also highlight the need to work hard to ensure that access to drinking water and sanitation is not just a technical issue, but a potential and a moral commitment to our peoples, because despite the abundance of water resources on the continent, we continue to witness situations where African citizens are deprived of safe access to drinking water and adequate sanitation, which is a collective challenge that requires courageous, integrated, and sustainable responses. The efforts that we have undertaken to build the Africa we want cannot be fully realized without making significant investment that deliver tangible results in the water and sanitation sector. Only in this way we will ensure universal and equitable access to these services and fulfill the aspiration of Agenda 2063, particularly with regard to inclusive development, human capital, climate resilience, and good governance. Excellencies, ladies and gentlemen, exactly 1 year ago, the Republic of Angola assumed the chairmanship of the African Union with the firm determination to advance initiatives to contribute to the attainment of the overarching objective enshrined in the Agenda 2063 of the African Union, as well as for the effective operationalization of the issue related to the search for justice for Africans and people of African descent through reparations, a theme adopted by our organization for the year 2025. This mission, entrusted for the first time to my country, has allowed me to contribute with your support to the progress of our common cause based on shared values inspired by the founding fathers of the Pan-Africanism.
Throughout this mandate, we have endeavored to strengthen the role of African Union as a platform for political coordination and concrete action, promoting a closer synergy between member states and the regional economic community, reinforcing preventive approaches to the impacts of climate change, mobilizing strategic partnership for the funding of resilient infrastructure, and reaffirming the following principles. Sustainable development is inseparable from stability and lasting peace. The full development of Africa will only be possible if no one is left behind. It is in this framework that Angola chairship was structured, upholding infrastructure and human capital as key pillars of Africa's comprehensive development, underpinned by fundamental strategic priorities, namely peace, security, and good governance, sustainable development and economic growth, continental integration, human capital and infrastructure, and the strengthening of strategic partnership and effective and inclusive multilateralism. As part of the implementation of the main objective focus on the above-mentioned theme, we worked in coordination with the African Union Commission to hold in Rwanda the third summit on financing for development of infrastructure in Africa that was held in October 2025. This event, aligned with the U.S. Africa Business Forum, held in June of the same year, and with the priority action defined at the continental level within the framework of the acceleration of the second 10-year implementation plan of the Agenda 2063 for the period 2024-2033, was a unique opportunity to articulate our national, regional, and continental development strategies in line with our ambition for growth, transformation, and regional integration. At the Infrastructure Summit and also at the Business Forum with the United States, we were able to unite Africa's key partners around the fulfillment of the commitments of the Great Development Dream, and thus mobilize significant financial resources to invest in sectors like health, agribusiness, tourism, digital transformation, integrated economic corridors, rail network, transnational motorways, the African single electricity market, and the development of our African aviation master. Recently announced in Dubai the launch of a major platform entrusted with mobilizing financial capital dispersed across the world to be directed to Africa within an innovative framework aimed at leveraging our natural resources for economic development and social development of our continent. This is the Global Summit for Investment. Akinwumi Adesina, our well-known brother, which will have its first summit in Rwanda at the end of this year. By doing so, we have demonstrated that Africa is capable of mobilizing, plan, and act collectively to build solid foundations for a better future. In carrying out the initiative described above, we also aimed to emphasize the acceleration and the implementation of the African Continental Free Trade Area as a true engine of Africa's economic transformation and social transformation. This flagship project of the Agenda 2063 of the African Union has the potential to make us
more stronger in a world increasingly marked by polarization, contributing for a meaningful integration, which remains one of the central pillars of our collective action. In this context, I'm confident that we will continue to work together to expand transnational transport projects and energy infrastructure aimed at connecting our peoples and our market, as the important investment in my country by Lobito Corridor, just to mention but one example. Without roads, without ports and adequate digital and energy networks, without consistent infrastructure, integration will remain an unattainable dream. Considering that Africa cannot be a spectator but a central player in the transformation of the world for the preservation of its strategic interests, structural interests. We participated on behalf of the continent in the G20 summit, in the Tokyo International Conference on African Development, TICAD, in the African Union, European Union Summit, in the 4th International Conference on Financing for Development in Sevilla, and in the 80th session of the United Nations General Assembly in New York. Our participation in these events was extremely important for Africa because we took advantage of these occasions to defend our common position on issues of vital interest for our continent, such as the reforming of the international financial architectures in making it more inclusive, effective, and adapted to the current challenges, supporting the reduction of African countries' debt costs, and increasing access to sustainable financing, strengthening our renewable energy production capacity, increasing climate resilience, and social protection. We reaffirm our commitment towards multilateralism based on respect for international law and the United Nations Charter, and on the reform of the United Nations system, with particular emphasis on the Security Council, which must reflect the reality of the current world in order to ensure the balance between the different geopolitical interests and regain its ability to fully play its role as guarantor of world peace and security. We stand for the promotion of a CFTA as engine of continental economic integration, as an important tool for global trade stability. In addition, we highlight the need to count on the support of our partners in investing in Africa's industrial development and transformation of our agricultural system to make them resilient to climate change. The Angolan President has also paid particular attention to the internal functioning of the African Union from the technical, legal, and administrative and organizational point of view. I would like to highlight the initiative of strengthening our general working methods by adopting a more agile, less bureaucratic model capable of leading to effective solutions and solid conclusions, supported by an agenda that can be addressed within a reasonable time frame. This effort, which is of consensus amongst member states, will lead to the adoption of a decision of great importance during this present session. In parallel, in the reforms of our organization for its better functioning, I would like to highlight and commend the commitment and dedication shown by His Excellency William Ruto, President of the Republic of Kenya, and champion of institutional reforms
who will present us a consolidated report on the ongoing process. This document will reflect our desire to streamline African Union structures, contain administrative costs, and strengthen the coherence between institutional reforms and operational effectiveness and credibility of our continental organization. Excellencies, ladies and gentlemen, issues relating to the promotion of peace, security and stability in Africa have also been at the heart of our action, since any effort to build the Africa we want will only be possible if we succeed in realizing the dream of silencing the guns in Africa. We have undertaken a collective effort to achieve swift, robust and effective solutions to bring to an end the protracted conflicts that undermine the stability in the continent. Terrorism, violent extremism, and constitutional changes of government, with 2 new cases in Madagascar and in Guinea-Bissau, maritime piracy that makes security fragile in Africa. As the chairperson of the African Union, as champion for peace and reconciliation in Africa, we will continue to undertake actions to contribute to the resolution of the complex conflicts ravaging Sudan and the DRC. We are deeply concerned about the intensification of clashes between the Sudanese armed forces and the RSF, which have plunged the country into an unprecedented humanitarian crisis with thousands of deaths, massive population displacement, and essential infrastructure destroyed. It is important that the world turns its attention to this catastrophe unfolding in Sudan so that it can be resolved rapidly and protect the civilian populations. We must continue to join forces in helping the people of Sudan in finding the path to peace, harmony, and national reconciliation. With regard to the situation in the Democratic Republic of the Congo, notwithstanding the initiatives undertaken by the Republic of the Angola, Republic of Kenya, which followed the negotiation of ceasefire in Doha and peace accord in Washington, D.C., we continue to observe with concern the deterioration of the security and humanitarian situation marked by the recent occupation of new strategic position and the establishment of a parallel administration in the occupied territories occupied by M23. In order not to lose the gains achieved under the process of Washington and Doha, which recognize the need for inter-Congolese dialogue, Angola has developed initiatives to highlight the vital and urgent importance of the initiation of dialogue as a unique step towards national reconciliation and the achievement of lasting peace throughout the country. In the context of these efforts, I would like to take this opportunity to congratulate the diplomatic initiatives of His Excellency Faure Nyasimbe, President of the Council of Talk and mediator of the peace process in the Eastern DRC, who, in seeking African solution to African problems, has been developing actions that can help to preserve peace and security in this sisterly country. It is also of major concern the expansion of terrorist groups that continue to severely affect Mali, Burkina Faso, Nigeria and northern Cameroon, jeopardizing the security of population and the cohesion of states. Also in Somalia, despite the efforts of the federal government and the African Union through the
Stabilization support missions also. Repeated terrorist attacks are weakening the entire region of the Horn of Africa, with impact in southern Africa, particularly in the northern of Mozambique. I therefore call on an increased support in all areas, including in greater advocacy among international partners, in particular within the UN Security Council, with a view to mobilizing additional resources that are essential for the success of this peace mission. I also take this stage to reiterate the African Union's firm position that rejects any initiative aiming at recognizing Somaliland as an independent entity, as this is a violation of principles of the Constitutive Act of the African Union and the norm of the inviolability of borders inherited from independence. The preservation of the sovereignty, territorial integrity, and unity and stability of the Federal Republic of Somalia is non-negotiable. Africa has a strong institution that is capable of meeting the major challenge that our continent faces ahead, thanks to its approach to fundamental issues and its ability to coordinate the major initiatives that we have sought to implement in order to put Africa and place Africa in the path to development. The African Union enjoys growing prestige, as we can see from the interest from our partners in making their voices heard in our meetings, because they recognize our potential internally and the contribution that we can give in our resources to the development of humanity. And our internal resources has courageous yet sensible, moderate and balanced political position on international peace and security, on the global economy and trade, and the energy, food and humanitarian and climate crisis that the world faces currently. Excellencies, ladies and gentlemen, as a member of the Peace and Security Council for the period 2024 to 2026, my country has committed to strengthen this fundamental body of our continental organization and adapt the African peace and security architecture to the current challenges. We need to improve the effectiveness of our conflict prevention mechanism and conflict resolution so that African Union can strengthen its capacity to respond to crises that affect directly our member states. On this basis, and in view of the increased security crisis in Africa, we have decided to propose an extraordinary session of heads of state and government of the African Union in Rwanda that will be dedicated to analyzing solutions to address and respond to the threats to peace, security and development on our continent. I am convinced that this initiative could contribute significantly to strengthening the mechanism and means of conflict prevention and management and resolution of conflicts in Africa. We are witnessing to the emergence of new phenomena that should not be legitimated and endorsed by the African Union Peace and Security Council. When we talk on the need to restore constitutional order after power has been seized by unconstitutional means, we are not saying that it will be restored as long as the perpetrators of the coup d'etat hold elections and get themselves elected. This is a way of whitewashing an act that lacks legitimacy, which unfortunately is being seen as normal and therefore acceptable
when indeed it threatens the foundations of our principles of and peace and security of the continent. This cannot become a norm of attaining power, because it will be an indirect way of encouraging coup d'etats which are then whitewashed and everything is just fine. Ladies and gentlemen, and the contribution that the Republic of Angola has sought to make towards stability, peace and concord in our continent, we have been convening every 2 years in Luanda the Pan-African Forum for the Culture of Peace and Non-Violence in Africa, the Biennale of Luanda, a platform for dialogue, reflection and cooperation that brings together political leaders, academics, artists and representatives of civil society around the promotion of peace, tolerance and solidarity among the peoples of Africa. This event, which will celebrate in October this year, in partnership with the African Union in UNESCO, its fourth event will be held under the theme Strengthening Water Governance in Africa as a tool for conflict prevention, mediation and resolution of conflict, in alignment with the theme of the year 2026 adopted by our organization. In this context, I invite Excellencies to join us in Luanda and actively participate in this important event. Excellencies, ladies and gentlemen, we live in an era of global geopolitical reconfiguration, making it essential that Africa to defend strong and common position on vital issues such as climate change, health, human rights, peace and food and security, and multilateralism, which should be seen as the most important tool for the restoration of the world order. In the current geopolitical context, marked by a worrying weakening of global governance institutions, has greatly undermined the positive advances made in the field of multilateralism in recent decades. This fragility is particularly acute in Africa, forcing us to redouble our efforts to defend our interests, our peoples and our nations. Therefore, we must continue to build a stable, integrated Africa where conflicts are prevented and resolved by African mechanisms, ones that are strong and consistent. That is why I call on member states to adopt a more responsible and inclusive forward-looking governance so that our institution can reflect the collective will that strengthens the confidence of our youth in our common project. Africa has the resources, knowledge and political will necessary to turn its challenges into opportunities, what is required is consistent action, responsibility in implementation and solidarity among our states. This ordinary session should allow us to assess the progress, identify challenges, and above all make clear commitments capable of producing real impact in the lives of our population. It should also reinforce our collective resolve to build a more resilient and fairer and more prosperous Africa in line with the vision of Agenda 2063 and legitimate aspirations of the African people. With this consideration, I hereby declare the 39th Ordinary Session of the Assembly of the Heads of States and Government of the African Union open. Thank you very much for your kind attention.
Merci beaucoup, Votre Thank you very much, Excellency. Excellencies, ladies and gentlemen, permit me now to invite His Excellency Ambassador Yusuf Assoumani, Ambassador of the Union of Comoros to Ethiopia and Permanent Representative accredited to the African Union, Dean of Ambassadors in Ethiopia, to introduce the new Bureau of the AU Assembly for 2026. Ambassador, you have the floor. Excellency, Monsieur Lorenzo, Yao Lorenzo, President of the Republic of Angola and current Chairman of the African Union, Excellency, Monsieur Abiy Ahmed, Prime Minister of the Federal Democratic Republic of Ethiopia, Excellency, Monsieur Mahmoud Ali Yusuf, Chairperson of the African Union Commission, Excellency, is Heads of State and Government of the African Union, Excellency Giorgia Meloni, Prime Minister of Italy, Excellency Mohammed Mustafa, Prime Minister of the State of Palestine, Excellency Antonio Guterres, United Nations Secretary General, Excellencies, Ministers of the African Union, Excellency Ambassador Malika Hardadi, Deputy Chairperson of the African Union Commission, Excellencies Commissioners of the African Union, all heads of African Union organs, colleagues, ambassadors, dear participants, ladies and gentlemen, I have the singular honor of presenting the composition of the Bureau of the Assembly of the African Union for 2026, pursuant to the rules and procedures of the Assembly. Chair, the Republic of Burundi. First Vice Chair, the Republic of Ghana. Second Vice Chair, the Republic of Tanzania. Third Vice Chair, for the third Vice Chair, regional consultations are still ongoing. Rapporteur, the Republic of Angola. And so, ladies and gentlemen, this is the proposal for the composition of the Bureau of the Assembly for 2026, and I thank you. Merci beaucoup, Monsieur l'Ambassadeur. Thank you very much, Ambassador. Excellencies, ladies and gentlemen, permit me now to proceed to the handover of the chairmanship of the African Union. I have the honor to invite His Excellency Joao Lorenzo, President of the Republic of Angola and outgoing Chair of the African Union, to deliver his remarks. Thank you, Excellency. You have the floor. Your Excellency Evariste Dashmi, President of the Republic of Burundi and incoming Chair of the African Union, Excellencies, Heads of State and Government of African Union Member States, Your Excellency Mahmoud Ali Yusuf, Chairperson of the African Union Commission, ladies and gentlemen, Excellencies. It's a great honor and a feeling of fraternity that I
convey to you on behalf of the Angolan people and myself my greetings to President Evariste Ndayishimiye as incoming chair of the African Union. The choice of yourself is a recognition by all of us that the African Union over the next 12 months will be led by a leader who will know how to care for our interests and our common objectives, using all his wisdom and his values for the implementation of these endeavors. So I wish him success in this dignifying mission on behalf of Africa, and we should base ourselves on the principle of unity, solidarity, and peace and stability, and inclusive development. Excellencies, in 2026, we have set ourselves the challenge of implementing a key issue for the African continent, which is to assure sustainable availability of water and safe sanitation systems to achieve the goals of Agenda 2063. Access to safe drinking water and sanitation systems is a moral and political imperative that requires a firm commitment by government and its local governments, including partners, including companies, civic associations, and we will be better equipped to face this problem that Africa faces if we join forces. Mr. President, you have a complex and demanding mission ahead of you, which will absorb a large part of your energy, of your time, but I believe that it's worthwhile to look for solutions into which all of us are included so that we break this cycle of underdevelopment that we face, that has very promising perspectives if we focus our attention and energies to achieving this goal. At this moment, as I hand over the baton, I must acknowledge the remarkable work of the African Union Commission, its chairperson, the technical staff, and the entire team that accompanied me with dedication, competence, and unparalleled commitment, deserving of my highest commendation for their service to the cause of restoring dignity and defining a clear and tangible horizon of progress and development for what Africa is and will become in the future. Mr. President, I'm aware that all African nations look to you with the renewed and expecting you to carry forward with the dynamisms, the programs that we have designed, and we know that we will spare no efforts to provide our essential contributions to the success of your mission. Thank you very much. Merci beaucoup, Monsieur le Président. Thank you very much, Excellency. Excellencies, ladies and gentlemen, I have the honor to welcome Evariste Ndayishimiye, President of the Republic of Burundi and the incoming chairperson of the African Union, for the handover ceremony and to deliver his acceptance speech. May you give me a round of applause, please. Excellency Ndayishimiye, please, you are welcome. Excellence, félicitations. Merci. On va faire la passation de drapeau. Bonjour. Bonjour. Ça va? Ok.
Bom, vamos então dar início a... So we will now start our handover ceremony, starting with our union's flag. So this was the small flag. Now I will hand over the big one. Bom, e agora o mais importante. Now the most important. The token of real power that President Ndayishimiye will take over, which is the gavel, to call people to order. Those who are not in order face the risk of being hit by the gavel on their heads. Excellence, Monsieur. Excellency, President, we now invite you to deliver your acceptance speech. Thank you very much. In the name of the Almighty God and all merciful God, I thank you, Your Excellency, President of the Republic of Angola and outgoing Chairperson of the Assembly of Heads of State and Government of the African Union. Excellency, the Prime Minister of the Federal Democratic Republic of Ethiopia and your wife, His Majesty King of Eswatini and His Majesty King of Lesotho, Excellencies, Heads of State and Government of the African Union, and your distinguished wives, Excellencies, the Prime Minister of Italy, Excellency, the Secretary General of the United Nations, Excellency, the Chairperson of the African Union Commission, Excellency, the Deputy Chairperson of the African Union Commission, Excellency, the Deputy Secretary General of the United Nations, Excellency, the Deputy Chairperson of the African Union Commission, Excellency, the representative of the Palestinian Authority, distinguished delegates, ladies and gentlemen, all protocols observed. May the peace of God be with you. At the outset, I would like to thank God who has enabled us to gather here in this beautiful city of Addis Ababa. I
would like to express my deep gratitude to the Ethiopian authorities for the warm reception accorded us and for the legendary hospitality extended to us during our arrival in this country. And we also express our deep gratitude for what has been the compliments extended to us during our stay here. Ethiopia has once again confirmed its historic role as a land of African unity and dialogue among peoples. I would also like to pay a vibrant tribute to the founding fathers of the African Union who in 1963 met here in Addis Ababa and decided to transform the Pan-African ideal into concrete project at the service of unity, solidarity, and the sovereignty of the continent. They labored with conviction to make OAU, which became the AU, an instrument of liberation, dialogue, and cooperation among African states, convinced that unity was the pathway to dignity and the progress of the continent, a precious heritage which continues to inspire us. So I will align myself with the others to celebrate the memory, courage of our illustrious forebears. Excellencies, ladies and gentlemen, from this rostrum, I would like to express my gratitude to you for the confidence that you have reposed in me and through me, the Republic of Burundi and all the Burundian people. This is a heavy responsibility. This is a heavy responsibility that you've placed on my shoulders. And emotion compel me to ask, who am I to lead the whole of Africa through to its destiny throughout a year? And through, thank God, who strengthens me, I will be able to do that, because He doesn't choose the strongest, but He rather fortifies and strengthens those that He chooses. Thus, it's with great honor that we accept with humility the duty, with sense of duty and devotion, this duty of serving our continent in its diversity. Excellencies, ladies and gentlemen, today more than ever, the honor that you've done to Burundi today is historic. It is the expression of the confidence or trust placed in a nation which has suffered a lot from the effects of colonization, a nation which has been adversely affected by history, but which has been able to overcome through dialogue, reconciliation, and political will. So I wish to assure you that Burundi would exercise the chairship in a spirit of listening, impartiality, and cooperation with all and for the good of all. We intend to work with all countries, with the African Union Commission, and with all our organs in the search for consensus. In the same vein, I would like to express my gratitude
to the outgoing chair and brother João Lorenzo, and I congratulate him for the work done, and I also commend him for the quality of his leadership, his consistency in action, and his unswerving commitment to the African continent. Under the impetus of Angola, the African Union has made strides, especially in efforts to rationalize our meetings, streamline our working methods, and improve the efficiency of our decision-making processes. Burundi intends to continue in on the same tangent, and we would consolidate against and maintain the spirit and work together with the champion of the institutional reform of the African Union, His Excellency and Brother William Ruto, and as well as the member states and the Commission, to ensure gradual improvements in order to further enhance the efficiency, coherence, and the credibility of our organization. Excellencies, ladies and gentlemen, the sister republic of Angola has handed over to Burundi against the backdrop of an international contest blighted by considerable geopolitical transformation, security crisis, persistent economic tensions, and the accelerated effects of climate change, and the increasing questioning of multilateralism. In the face of the surge in unilateralism, the challenges to be addressed would require collective response based on dialogue, solidarity, and respect for international law. In this complex environment, multilateralism still remains key to peace, stability, and sustainable development. Thus, the entry of the African Union to G20 affirms this dynamic and marks an unprecedented recognition of the strategic role of the continent in global governance. Excellencies, ladies and gentlemen, without vision, people perish. And we know where we are going now and what we want, and the strategy to be adopted so that we achieve our objectives. So this is a duty and historic obligation for Burundi to reinforce and amplify the voice of Africa on the international scene and contribute actively to the building of a fairer and balanced and inclusive international order. The implementation of Agenda 2063 will be our main concern during this year of our chairship, because this agenda for us is a moral contract which binds us to several African generations and which defines the pathway for an integrated, peaceful, prosperous Africa in charge of its own destiny. Excellencies, ladies and gentlemen, 2026 is under the theme ensuring sustainable availability of water and safe sanitation system in order to achieve Agenda 2063. The theme is not abstract or symbolic. It amounts to a daily reality for millions of Africans. And today, more than 400 million citizens of our continent do not have access to safe potable water, and more than 700 million are deprived of safe sanitation services. Now, the main victims of this situation are, of course, children, women,
and those living in rural areas. The implementation of the theme would be the main strategy pillar of all member states of the African Union. In reality, the absence of potable water as well as sanitation is the cause of avoidable diseases, loss of productivity, school dropout rate, and is also a factor in ensuring that we're able to deal with climate change. So without effective sanitation services, we will not be able to do much because our productivity is contingent on water and safe hygiene. In Burundi, the roadmap of the vision and the roadmap of its vision, we intend to expedite access to potable water so that between now and 2040, each rural family would have access to potable water within a distance of 15 minutes. We are of the view that if each African country made an effort to reduce distance to potable water, especially in rural areas, each one of us, as a leader of our citizens, would have accomplished his duty. So I'm happy that the theme of the year has led to the mobilization of sector institutions that are adopted in September in Dakar, the vision on water 2063, and today they are holding a roundtable on expediting access to water and safe sanitation in Africa. I'm eager to receive the draft decision so that the conference will be able to adopt and implement the vision and the policy of the continent on water and sanitation. And I pledge to present it as a common position of Africa and its contribution to the UN Conference on Water, scheduled to take place in December 2026 in the United Arab Emirates, as part of efforts to ensure global access to Target 6 of the Sustainable Development Goals and to place the priorities of Africa in terms of water at the heart of international agenda. We shall endeavor to promote cooperation in order to promote solidarity-based governance. The mobilization of public and private and mixed investments to finance water-related projects will be our priority. We shall sensitize all those who intervene in the water sector to directly involve the local communities and women in the management of water resources in order to yield the desired impact, that is, transforming access to water and making it a tool for peace and prosperity. Excellencies, ladies and gentlemen, the second pillar of our chairship is on peace building as well as ensuring security that are the prerequisites for any sustainable development and regional and continental integration. We all know, Excellencies, peace is sine qua non for institutional stability, for productive investment, for social cohesion, and for trust among peoples and states. I stress the word peace because Burundi recognizes that the delay in its development was largely due to conflicts, even though it had all the necessary requirements for its development. It has also this happy experience of coming out of conflict through peaceful means and maintaining its peace, which has been restored. During our chairship, we shall spare no effort to promote the initiative of silencing the guns, which embodies the
deep aspirations of our people to live in security, dignity, and hope. And we want the African Union to put premium on strengthening complementarity between the African peace and security architecture and then African governance architecture in a holistic approach combining conflict prevention, early warning, preventive diplomacy, mediation, inclusive governance, and post-conflict reconstruction in close collaboration with the regional economic communities and the regional mechanisms in order to restore peace. Excellencies, ladies and gentlemen, the experience on our continent shows that durable peace can only be built through inclusive process of permanent dialogue, reconciliation, reinforcing of national cohesion, and consolidation of institutions. It's also contingent upon the promotion of participative governance, justice, and balanced economic development, as well as taking into account the structural drivers of fragility, especially poverty, persistent inequalities, exclusion of youth, and the marginalization of some sections of our society. We shall once again resort to the dynamism and then the good faith of the youth, whilst also involving women, to reflect on a sustainable strategy for preventing conflict in Africa. Therefore, and as we do each year, in my capacity as the AU champion for youth, peace and security, I intend to organize in August 2026 in Bujumbura, the capital of African youth, one of the biggest meetings of the African youth, which will be devoted to a continental dialogue on youth, peace and security, coupled with the Women, Peace and Security agenda. The forum will be intergenerational and will seek to promote open, constructive engagement between the youth, political leaders, continental institutions, civil society, academia, and the private sector. The purpose is to enhance mutual understanding and to capitalize on African experience and to make effective recommendations that are in sync with the realities on the ground. Through this initiative, Burundi would seek to ensure that the youth take ownership of the African youth peace security agenda, whilst affirming the central role of African Renaissance, which we all wish for. In the same vein, the search for peace and enhancing African solidarity, we would initiate a collective reflection on the need to review some institutional practices and their impact, especially those relating to the participation of some states in our work. In reality, in responding to the principles and the normative framework willingly adopted by our organization, especially Article 30 of the Constitution Act, experience has, however, shown that sustainable peace and peace are contingent upon dialogue, listening, and inclusion. Furthermore, the sad observation is that the categorization of these would only make citizens who would sit on the fence and would not be involved in the activities of the state, because though authorities
are accountable to citizens and would also have to engage with the external world. And so this calls for a balanced reflection on the most effective modalities to preserve our common values of unity, solidarity vis-à-vis our people, whilst maintaining open channels of communication necessary for mediation and preventing crisis and ensuring the restoration of constitutional order. Excellencies, ladies and gentlemen, peace and security cannot be effective on our continent if there are countries in Africa that are attacked against the backdrop of geopolitical of economic interests of the major powers. We want the voice of Africa to be raised in respect of international law, the territorial integrity of our countries, the sovereignty of our states, and the rights of people to decide their own destiny. No African country should be recolonized, invaded, or obliged to submit itself to any power in the 21st century. Thus, the human values enshrined in the UN Charter should prevail. Excellencies, our continent will not win the battle of development as long as we have conflict in some parts of the region. The situation in the east of the Democratic Republic of Congo, in the Sahel, Somalia, Sudan, and the Central African Republic remind us each day that the crisis in these countries inexorably affects the entire continent. Each conflict undermines our economies and the youth of millions of African youth. That's why I want to appeal to each one of us to support the AU conflict prevention mechanisms and speak with one voice to silence the guns on the continent. Durable stability in some regions calls for solidarity and the commitment of all African states, international partners, and regional actors. The Burundian chairship of the African Union would continue to fully assume its role as catalyst, just as Angola did, so that our joint efforts would help restore peace, enhance the resilience of our people, and open sustainable development prospects and help bring about stability. Excellencies, ladies and gentlemen, the third pillar on which we need to focus on is the future. And that forms part of the vision of African Renaissance based on innovation, science, skills development, and the empowerment of women and youth, which we call A-Rise. In reality, statistics show that Africa would have a population of more than 2 billion in 2050, many of whom will be youth. The demographic dividend can be a strength or risk based on the choices we make today. Our capacity to transform the demographic potential into engine of growth, stability, and job creation will depend on the choices we make in terms of education, vocational training, scientific research, and access to jobs. And so here, I want to stress youth employability, because we note that there is a brain drain from Africa to the developed countries. And through A-Rise, we need to encourage the reinforcement of educational system, build skills required by the labor market, as well as investments in science, technology, and innovation as essential instruments for the structural transformation of our economies. In our action, the economic and social empowerment of women
should be given a pride of place, and it should be cross-cutting in all action, because we are convinced that no sustainable renaissance will be possible without the full participation of women at economic, political, and social life. As the missionary of the African Union, I will continue to contribute with my peers so that states take into account the role of youth and women in development. The Burundian experience in creating Youth and Women's Bank has contributed to the creation of an ecosystem which promotes youth and women entrepreneurship, access to financing, and access to market, especially within the framework of the implementation of the African continental free trade area. And youth empowerment, I intend to do my best and request the youth during the content dialogue on youth to contribute to the African Renaissance through innovation, and thus strengthen the cultural and digital sovereignty of our continent. Obviously, this transformation can only be dynamic if it brings together all African economic operators among themselves. And this reminds us of the urgency of making operational the African free trade area as a major instrument of industrialization, of boosting intra-African trade, and then building on our regional value chains. So at this stage, I would like to thank all the member states that have ratified the ASEFTA treaty, because now we can effectively launch its operationalization. Excellencies, ladies and gentlemen, we need to keep in mind that the attainment of our common vision is contingent upon the gradual, coherent, and decisive implementation of the flagship programs of the African Union, which underpin Agenda 2063. Therefore, the development of cross-border infrastructure is sine qua non for the economic transformation, competitiveness of our economy, and effective cooperation among our people. Therefore, so our program will be in line with the development program on infrastructure in Africa, which is the pillar of continental transformation, and which seeks to link our countries through transport, telecommunications, and energy. And it will be remiss on our part if we also don't focus on the permanent search for food security, which underpins any human development. Thus, the comprehensive agriculture development program in Africa would help create jobs and would also enhance the resilience of our economies in the face of the effects of climate change. That's very important. In Burundi, agriculture remains the main means of subsistence of the bulk of our population. And this reality has compelled us to place agriculture, nutrition, and public health at the heart of our national policy. And this experience is guided by a conviction which has become the basis of our public action. Each Burundian should be able to eat in every part of our country. And this translates our vision of a human-centered development, which starts with adequate and healthy food and is consolidated through the capacity of each African to meet his or her needs through his or her work. Excellencies, ladies and gentlemen, the permanent quest for good governance is one of our priorities. And we shouldn't forget the importance of the African peer review mechanism as an essential tool for promoting good governance. Its reinforcement would have contributed to enhance trust, promote institutional stability,
as well as the credibility of our state, a situation which is necessary for durable peace, inclusive development, and successful continental integration. We shall continue to support the organs of the African Union, the AU Peace and Security Council, the Pan-African Parliament, the African Court on Human and People's Rights, as well as the African financial institutions, because a strong union is based on effective and credible institutions with adequate resources to enhance their operations. And so I would like to pay a vibrant tribute to all the staff of the African Union. Their professionalism, often which goes unnoticed, is essential, and that drives the operations of our organization. Burundi pledges to support their efforts and promote an effective and respected continental organization. In implementation of our priority, we shall attach a premium to the reinforcement of strategic partnership of the African Union based on mutual respect, the alignment to African priorities, and win-win situation. We shall work to consolidate cooperation with the United Nations, international financial institutions, bilateral and multilateral partners, and with the private sector and civil society in order to mobilize resources, the necessary competence to enable us expedite the implementation of Agenda 2063. Excellencies, I'm convinced that Africa is capable of walking with its shoulders, with its chest held high through its sons and daughters. The experiences in Africa that is on the move and confident in its capacity of its people to overcome the challenges. We shall ensure that this collective action is carried out in a spirit of inclusion, solidarity, and shared responsibility at the service of the highest interest of the African continent. Excellencies, ladies and gentlemen, heads of state and government, permit me in closing to pay a vibrant tribute to His Excellency Antonio Guterres, United Nations Secretary General, whose mandate is drawing to a close. Throughout these years, he has symbolized the values of multilateralism, dialogue, and international solidarity in a global context blighted by a myriad of crises and unprecedented challenges. Africa would like to commend him for his sustained efforts to promote peace, sustainable development, and ensure that our continent played its rightful role in global development. His support for African Union's efforts, and his call for collective solution will be a source of durable inspiration. And at a time when he is getting ready to hand over the torch to his predecessor, we express our deep gratitude to him and wish him the best in his endeavors at the service of peace, human dignity, and his efforts for a just world. May you now give him a round of applause, because maybe this is the last time that he's participating in the ordinary summit of the African Union. So may the Almighty God continue to guide you, Excellency Secretary General. And it's on this note that I conclude, and I thank you, Excellencies, ladies and gentlemen, for your kind attention. Muito obrigado, muchas gracias, shukran, que Dieu vous bénisse tous. Je vous remercie. I thank you. Grand merci, Excellence.
We thank you very much, Excellency. Ladies and gentlemen, I have the honor now to invite His Excellency, the Commissioner for Agriculture, Rural Development and Blue Economy and Sustainable Development to present the theme of the year 2026. Excellency, Commissioner, you have the floor. Thank you, Director of Ceremonies, Your Excellency, Evariste Ndayishimiye, President of the Republic of Burundi and Chairperson of the African Union, Your Excellencies, Heads of State and Government, distinguished delegates, ladies and gentlemen. As part of the theme launch, we will show you a short video, please. Excellences, chers compatriotes africains, aujourd'hui, nous lançons le thème de l'année 2026 de l'Union africaine. Assurer la disponibilité durable de l'eau et des systèmes d'assainissement sûrs pour atteindre les objectifs de l'agenda 2063. L'eau et l'assainissement ne sont pas seulement essentiels à la vie, ils sont le socle de la dignité et du développement sur notre continent. À travers les cultures, les religions et les civilisations, l'eau a toujours été reconnue comme source de vie. Elle n'est pas un privilège, c'est un droit humain fondamental. Pourtant, pour plus de 400 millions d'Africains, ce droit reste un rêve. Ils n'ont pas accès à l'eau potable et près de 780 millions d'entre eux manquent d'assainissement de base. The AU 2026 theme Africa's water investment gap. ሰላም ጤና ይስጥልኝ ክቡራት ተመልካቾቻችን ተመልሰናል ከፋና ሚዲያ ኮርፖሬሽን በቀጥታ ስርጭት ወደ እናንተ የምናደርሰው 39ኛውን የአፍሪካ ህብረት የመሪዎች ጉባኤ መነሻ በማድረግ የተለያዩ መረጃዎችን ከዚህ ከስቱዲዮ እንደዚህም ደግሞ ከአፍሪካ ህብረት አዳራሽ የምናደርሳቸውን የመረጃ ሰዓታችን ላይ ደርሰናል ማለት ነው። የአፍሪካ ህብረት እንግዲህ ስጢፋኖስ እንደዚህም ደግሞ ሞሊቶ ኤልያስ ከዚህ ሰዓት ጀምሮ ወደ እናንተ ከይርነቃቸው ኃይለማርያም ጋር አንድ ላይ ሆነን ወደ እናንተ እናደርሳለን ማለት ነው። የአፍሪካ ህብረት 39ኛውን እንግዲህ የህብረቱን ጉባኤ ዛሬ ማካሄድ
ጀምሯል ከጧት ጀምሮ ማለት ነው አሁን እኛ አቋርጠን ከመግባታችን በፊት የዚህኛውን አመት የመሪ ቃል መነሻ በማድረግ እየታያለ ሌላ ዶክመንተሪ ያለ ማለት ነው እኛ ግን ወደ ኋላ እየተመለስን ወደፊትም እየሄድን የዛሬ እለት ቆይታው ምን ይመስላል የሚለውን እያነሳን ከስቱዲዮም ከዚህ መረጃዎችን እናደርሳለን እዛም ባልደረቦቻችን ስላሉ ቆይታው ምን ይመስላል የሚለውን እያወራን እንቀጥላለን ማለት ነው ከጧት ጀምሮ እንግዲህ ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድን ጨምሮ የተባበሩት መንግስታት ዋና ጸሐፊ አንቶኒዮ ጉቴሬዝን የጣሊያናዋ ጠቅላይ ሚኒስትርም እነሳቸውን ጨምሮ ብዙ ሰዎች ንግግር እያደረጉ ነበርና ዋናው ዓላማዎቹ አንደኛ ከአመቱ ዋና አጀንዳ ጋር የሚገናኝ ሌሎችን ደግሞ ቀጠናዊና ወቅታዊ ጉዳዮችን የሚመለከቱ ስለሆኑ እነሱን እያነሳን እንቀጥላለን ማለት ነው የዘንድሮው የአፍሪካ ህብረት የመሪዎች ጉባኤ እንግዲህ ዋና ትኩረት የተባለው ውሃና ከጥበቃ ጋር ተያይዞ ወይም ደግሞ ከጤና ጥበቃ ጋር ተያይዞ ከነዛ ጋር የሚያያዙ ጉዳዮች ናቸው እንግዲህ ለምን በዚህ ሰዓት የውሃ ጉዳይ የህብረቱ አጀንዳ ሆነ የሚለውንም በስፋት አንስተዋል እኛም እነዚህ ጉዳዮች እያነሳን እንቀጥላለን ማለት ነው ከስቲቭ ልጀምርና የመሪዎችን ንግግር ብናነሳው ብዬ ነው ያሰብኩት ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድን ጨምሮ ብዙ አመራሮች ንግግር አድርገዋልና ንግግሮቻቸው እንዴት አያቸው ዋና ሀሳቦቻቸው ምንድናቸው የሚለውን አንስተን ወደ ሞኒተር እንግዲህ የአዲስ አበባ ተመልካቾችም ከሰሞኑን ጀምሮ ሲያዩት እንደነበረው ደማቅ የሆነ የአፍሪካ ህብረት 39ኛው ጉባኤን እያካሄደች ነው በተለየ መልኩ ነው እንግዲህ አዲስ አበባ በአዲስ መልክ በአዲስ ገጽታ ነው እንግዶቿንም የተቀበለችው ይሄኛው ጉባኤም ለየት የሚያደርገው እሱ ይመስለኛል የተለየ ከተማ ሆና ነው ለብዙዎቹ ባለፈው ሲመጡ እና አሁን ዘንድሮ ሲመጡ የተለየች ከተማ ሆና ነው የጠበቀቻቸው ጸድታ አምራ ብዙዎቹ መሪዎችም ንግግራቸው ውስጥ ይሄንን ሲያነሱ ነው የነበረው እንዳልከው የተለያዩ ከጧት ጀምሮ በነበረው ሁኔታ ላይ ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር አብይን ጨምሮ የተለያዩ መሪዎች ንግግር አድርገዋል የህብረቱ ሊቀመንበር አሊ ዩሱፍ ተናግረዋል የተባበሩት መንግስታት ዋና ጸሐፊ አንቶኒዮ ጉቴሬስ እንደዚሁም የጣሊያኗ ጠቅላይ ሚኒስትር ጆርጂያ ሜሎኒ የአንጎላው ፕሬዚዳንት የ2025 ሊቀመንበርና አሁን ደግሞ የብሩንዲ ዊንዳሽሚ እንደዚሁ ንግግር አድርገዋል ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ በዋናነት ያነሷቸው 3-4 ነገሮች ናቸው ይሄን ማስበው አንደኛው የሰው ዘር መገኛ ወደ ሆነችው ኢትዮጵያ እንኳን ደህና መጣችሁ ብለዋል ሁለተኛ ወይም ደግሞ የሰው ዘር መገኛ ወደ ሆነችው ጊዜና ወቅት በተለየ መንገድ የሚቆጠርባት እና የቡና መገኛ ወደ ሆነችው ኢትዮጵያ እንኳን ደህና መጣችሁ በሚል ነው ንግግራቸውን የጀመሩት ከዛ በኋላም በተለይ ከውሃ ጋር በተገናኘ ብዙ ሰፊ ነገሮችን ያነሱ ይመስለኛል ውሃ የህይወት መሰረት መሆኑን የውሃ አቅርቦት ደግሞ ከቅንጦት ሳይሆን በብዙ መልኩ ከሰው ልጅ ጋር የተገናኘ እንደሆነ አንስተዋል በዛው እግረ መንገዳቸውንም በተለይ ኢትዮጵያ እየሰራችው ያለውን ከህዳሴ ግድብ ጋር የተገናኘውንም ሀሳብ ለማንሳት ሞክረዋል ከመስኖ ጋር በተገናኘ በስንዴ በእንደዚህ የተሰሩ ስራዎችን አንስተዋል ከዛ በኋላ ደግሞ በተለይ የአፍሪካ ሀገራት ፈጣን እድገት ያለባቸው ሀገራት እንደሆኑ ይሄ በተለይ እድገቱ ደግሞ ፍጥነት ብቻ ሳይሆን ብዙ የወጣት ሀገር ከመሆኑ አንፃር ኢትዮጵያ ወጣቶች ላይ ትኩረት አድርጋ ትውልድ ላይ ትኩረት አድርጋ እንደምትሰራ ህጻናት ምገባ እንደዚህ ብለው ያነሷቸውንም ነገሮች ነበሩ በተለይ ከህዝብ እድገት አንፃርም በ2035 ከፍተኛ የህዝብ ብዛት በአፍሪካ እንደሚመዘገብ ከዚህ ውስጥ ደግሞ አብዛኛው ወጣት እንደሚሆን ስለዚህ ይሄንን ወጣት ማኔጅ ለማድረግ ወይም ደግሞ በአፍሪካ እድገት ውስጥ የራሱን አስተዋጽኦ እንዲያደርግ ለማድረግ አፍሪካውያን ካሁን ጀምሮ ማሰብ እንዳለባቸው ኢትዮጵያን በዚህ ረገድ ብዙ ስራዎችን እየሰራች እንዳለች ለማንሳት ሞክረዋል የአዲስ አበባ የወንዝ ዳር ልማት ስራንም በምሳሌነት አንስተዋል የአዲስ አበባ ወንዞች እየጸዱ መምጣታቸው በተለይ የጎርፍ ተጋላጭነትን ምናምን ከመቀነስ የወጣቶችን ማዕከል ያደረገ የመዝናኛ ማዕከላትን ወይንም ወጣቶችን ማዕከል ያደረገ የከተሞች ከተሜነትን አንዱ ምሳሌ ሊሆን እንደሚችል አንስተዋል ከዛ በተጨማሪ ኢትዮጵያ በፋይዳ ወይንም በዲጂታይዜሽን የሰራችውን በግሪን ሌጋሲ የሰራችውንና
ወደፊት ደግሞ በዚህ በአርቲፊሻል ኢንተለጀንስ ኢንስቲትዩት እና በአርቲፊሻል ኢንተለጀንስ ዩኒቨርሲቲ ግንባታ ላይ የምትሰራውን ስራ ለማንሳት ሞክረዋል። ኢትዮጵያ ቴክኖሎጂ ላይ ብቻ ሳይሆን ግንኙነትም ላይ ወይም ደግሞ ኮኔክቲቪቲም ላይ እንደምትሰራ እሱ ደግሞ በዋነኛው የሚገለጠው በኢትዮጵያ አየር መንገድ እንደሆነ ለምሳሌም ደግሞ አሁን እየተገነባ ያለውን ኤርፖርትም ለማንሳት ሞክረዋል። ሌሎች ሀሳቦችን ማንስተዋል። አንድ ትልቁ በመጨረሻ ላይ ደግሞ ያነሱት ከሉዓላዊነት ጋር በተገናኘ ነው። አፍሪካውያን ሉዓላዊ መሆን አለብን። ሉዓላዊነታችንን ከምንጠብቅባቸው መንገዶች መካከል ደግሞ ዋነኛውና ትልቁ ትርክትን መቆጣጠር ነው። ስለዚህ ኢትዮጵያ የፐልስ ኦፍ አፍሪካ ሚዲያን አቋቁማለች። ሌሎች አፍሪካውያንም እንደ ፐልስ ኦፍ አፍሪካ አይነት ሚዲያዎችን በማቋቋም የአፍሪካውያንን ትርክት ራሳችን መቆጣጠር አለብን የሚል ጠቅልል ያለ መልእክት ነው ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትሩ መክፈቻ ንግግራቸው ላይ ያነሱት። ሀሳቦቹ በጣም ሰፋፊ ናቸው። የአፍሪካ አጠቃላይ እንግዲህ ኮንቲኔንቱን ስናየው ወይም ደግሞ አህጉሩን ስናየው ብዙ ሰፊ ሀብቶች ያሉበት በሀብቱ ልክ ደግሞ ሀብቱ እርግማን የሆነበት ኮንቲኔንት ተብሎ ወይም ደግሞ አህጉር ተብሎ ነው የሚነሳውና እነዛን ጉዳዮች እንዴት ቀይረን ሀብትነቱ ቅድም ያነሳነች ከርግማንነቱ እንዴት ወደ በረከት መቀየር እንችላለን፣ ችግሮቻችንን ለመቅረፍ እንችላለን የሚለውን ሀሳብ በማንሳት ነው እንግዲህ የውሃ ጉዳይ የውሃና የንጽህና ጉዳይ እንዳሳብ ያነሱት። በዓለም አቀፍ ደረጃ ቁጭ ብለን ስናይ አሁን ላይ የውሃ አቅርቦት ጉዳይ እንደ ችግር የሚነሳበት አይደለም። በተለይ እንደ አፍሪካ ላሉ ደግሞ ከከርሰ ምድርም ከመሬት በላይም ብዙ የውሃ ሀብት ላላቸው ሀገራት በዚህ ጉዳይ ላይ ማውራቱ ራሱ አንዳንዴ የሚያስቸግር ጉዳይ ሆኗል። ያም ሆኖ ግን አፍሪካ ባለፉት ዓመታት በውሃና በሌሎች ጉዳይ ላይ በቅድም ያነሳናቸው በንጽህና ጉዳይ ላይ ባለመስራታቸው ይሄ ጉዳይ አጀንዳው ነው እንዲነሳ አስተዋልና ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድም ሌሎችም እንዳነሱት እንግዲህ የውሃን ጉዳይ እንደዚህ በቀላል የምናየው ከአንድ ብርጭቆ ወደ ምንጠጣው እንደዛ ብቻ አይደለም የሚታየው። አንድ ሀገር በተለይ ለአህጉሩም ቁጭ ብለን ስናየው በዓለም አቀፍ ደረጃም ስናይ ስለ ልማት ነው የምናነሳው። ውሃን ስናነሳ ስለ ብልጽግና ነው የምናነሳው። ከዛም ብቻ ሳይሆን ከኢኖቬሽን ጋር ተያይዞ ከፈጠራ ጋር ተያይዞ ያሉትን ነገር ማንሳት እንችላለን ብሎ ነው የሚያነሱትና ይህንን ውሃ ግን በዚህ ደረጃ ስናነሳ የፍትሃዊ ተጠቃሚነትን ተደራሽነትን ማንሳት ግድ ይላል። ከዚህ አንጻር የውሃ ጉዳይ በደንብ መታየት አለበት ብሎ የተነሳውና ወደ ሞሊቶ ልምጣና ውሃ በዚህ ደረጃ ምን ያህል አስፈላጊ ቢሆንና ትኩረት ቢሰጠው ነው አጀንዳ ሆኖ የተነሳው። ምናልባትም ይሄ አጀንዳ በዚህኛው የተነሳ እንጂ አመቱን ሙሉ ስለሚሰራበትም ስለሱ ጉዳይ ደግሞ እናሳስ። በጣም ጥሩ። መሰረታዊው ነገር ውሃ ቀደም ሲል ጠቅላይ ሚኒስትሩም ሲያነሱ እንደነበረው በዓለም አቀፍ ደረጃ ውሃ ማለት ኢኮኖሚ ነው። ውሃ ማለት ደህንነት ነው። ከዛ በተጨማሪ ውሃ ሲባል ኢኮኖሚም ጭምር ነው። ስለዚህ የውሃ ጉዳይ የህብረቱ ዋነኛ አጀንዳ ሆኖ መቅረቡ አግባብነት ያለውም ጭምር ነው። ኖት ኦንሊ ስለሚጠጣው ውሃ ብቻ አይደለም። ውሃ ሲባል ውሃማ አካላትን በአጠቃላይ ስለሚመለከት ነገር ነው። ስለ ሀይቆች፣ ስለ ወንዞች፣ ስለ ውቅያኖስ፣ ስለ ሁሉም ነው ውሃ ስንል የምናወራው። አንደርግራውንድ ላይ ስላለ እንዲሁም በሚፈሱ ወንዞች ላይ ብቻ ተመስርተን አይደለም የምናወራው። ያው እኛ አፍሪካውያን ካለነው ከደረስንበት ቴክኖሎጂ አንጻር አሁን ባለው ሁኔታ የገጸ ምድር የውሃ ሀብቶችን ነው በብዛት ለጥቅም የምናውለው። ሌሎች ሀገራት ግን የውቅያኖስም ሌሎችንም የውሃ ሀብቶችን መጠቀም ላይ ደርሰዋል። የጸጥታም ነው ውሃ ኢኮኖሚም ነው ሌላም ስንል እዚህ ጋር የአጀንዳ 2063ን ጉዳይ ማምጣት ያስፈልጋል። አጀንዳ 2063 በ50 ዓመት ውስጥ አሳካቸዋለሁ ብሎ ካስቀመጣቸው ምኞቶች 7 ምኞቶች አሉት። ከሰባቱ ምኞቶቹ ውስጥ አብዛኞቹ ከውሃ ጋራ የሚገናኙ ናቸው። ሁለተኛ ላይ የሚገኙ ወይንም አስፒሬሽን 2 የሚባለው ለምሳሌ ቀጠናዊ ትስስርን ማምጣት፣ አስፒሬሽን 1 ላይ የሚገኘው ደግሞ ብልጽግናው የተረጋገጠች አፍሪካን መገንባት የሚለውን አስፒሬሽን ወይንም ምኞትን ስንመለከት በራሱ ብልጽግናዋን ለማረጋገጥ የመጀመሪያ ደረጃ ላይ ኢኮኖሚው ላይ ለውጥ ያለው ስራ መስራት ያስፈልጋል። ለውጥ ያለው ስራ ሲባል ደግሞ ግብርናውን ማዘመን ያስፈልጋል። የኤሌክትሪክ ተደራሽነትን ማስፋት ያስፈልጋል። የመጠጥ አቅርቦትን ለዜጎች ምቹ ማድረግ ያስፈልጋል። ስለዚህ እነዚህን ደግሞ ካለ ውሃ ማዳረስ አስቸጋሪ ነው። ስለዚህ እነዚህን ጠቅላላ አድርጎ ለማቅረብ ውሃ መሰረታዊ ነው። ሌላኛው ደግሞ ቀደም ሲል አስፒሬሽን 2 ላይ ወይንም አጀንዳ 63 ምኞት 2 ላይ አለ ያልነው ቀጠናዊ ትስስርን ማምጣት ነው። ቀጠናዊ ትስስርን ማምጣት ከሚቻልባቸው ነገሮች አንዱ የውሃ ሀብቶችን በጋራ መጠቀም ሲቻል ነው። ለምሳሌ እነ ኮንጎ አካባቢ ያለው እንመለከታለን። የኮሎራዶን መመልከት እንችላለን። በነ አሜሪካ በጋራ የሚጠቀሙባቸው ሌሎችም ውሃን የጋራ ሀብት አድርገው ለብልጽግና የሚጠቀሙ ሀገራት ከሚይዟቸው ቁልፍ ነገሮች አንዱ የውሃ ሀብትን በጋራ ለመጠቀም ማለም ነው። ለምሳሌ ኢትዮጵያ በውሃ ሀብት በጋራ ውሃ ሀብት 8 የወንዝ ተፋሰሶች አሏት። ከአጠቃላይ 12 ተፋሰሶች ውስጥ 8ቱ የወንዝ ተፋሰሶች ናቸው። ከ8ቱ የወንዝ ተፋሰሶች 6ቱ ወደ ጎረቤት ሀገራት የሚሄዱ ናቸው። ከ6ቱ ደግሞ 4ቱ ወደ
ናይል የሚፈሱ ናቸው። ይሄም ማለት ምን ያክል ከሌሎች ሀገራት ጋር የምትተሳሰርበት ነው። ስለዚህ ቀጠናዊ ትብብርን ለማምጣት ውሃ ዋነኛው ጉዳይ ነው። ለዛም ነው ኢትዮጵያ ቀደም ሲል ጠቅላይ ሚኒስትሩም ሲያነሱ እንደነበረው እኛ የውሃ ሀብታችንን ለጤና፣ ለኢኮኖሚ፣ ለኤሌክትሪሲቲ መጠቀም ብቻ ሳይሆን ቀጠናዊ ትስስር ለማምጣትም እየሰራ እንገኛለን ሲሉ በዋነኛነት ታላቁ የኢትዮጵያ ህዳሴ ግድብ ገና ምርቃቱ ይፋ ሳይሆን ለጎረቤት ሀገራት የኤሌክትሪክ ተደራሽነትን ለማስፋት ኢቭን ሱዳን ላይ ያለው ግጭት እንዳለ ሆኖ ሱዳን የሚጠበቅባትን ክፍያ ሳትከፍል እንኳን ቀጠናዊ ትስስርን ለማምጣት ነው የኔ ዋነኛ ዓላማ በሚል ገንዘቡ ሳይከፈል እንኳን ውሃው ተደራሽ እንዲሆን እየተደረገ እንዳለ ይታወቃል። ከመጠጥ ውሃ አንፃር ከዚህ በፊትም ደጋግመን አንስተነዋል። በየዕለቱ 20,000 ሜትር ኪዩብ ውሃ በልግስና ለማን እንሰጣለን? ለጅቡቲ እናደርሳለን። በቀጣይ ጊዜ ደግሞ ወደ 100 ሜትር ኪዩብ ውሃ እንዲደርስ እየተደረገ ነው። ስለዚህ በቀጣይ ጊዜያት የሚደረጉ ስራዎች በአጠቃላይ ከውሃ ተነጥለው የሚታዩ አይደል። ለዛም ነው ኢትዮጵያም ቀጣይ ህልውናዋ ከመጠጥ ውሃነት ባለፈ ትርጉም ያለውን ውሃ ላይ የተመሰረተ ነው። በቀይ ባህርና በአባይ ላይ ይመሰረታል ስንል ውሃ ትርጉም ያለው ስለሆነ ነው ዘንድሮም አጀንዳው ላይ ከፍ ብሎ መምጣቱ ይሄን ማዕከል ያደረገ ይመስለኛል። የሆነ ጥናት ሳይ ነበር በተለይ ከዚህ ፕሮግራም ታይዞ በዓለም አቀፍ ደረጃ እንግዲህ በሺህ የሚቆጠሩ ወንዞች አሉ ይላል ጥናቱ። በሺህ ከሚቆጠሩ ወንዞች ውስጥ በአብዛኛዎቹ ቢያንስ 2 ሀገር ወይ 3 ሀገር አቋርጠው የሚሄዱ እነሱ ትራንስፓውንደር የሚሉት ወይም ደግሞ ድንበር ተሻጋሪ ናቸው ብሎ ነው የሚያነሳውና ከነዚህ ወንዞች አካባቢ እንግዲህ በዓለም አቀፍ ደረጃ 4.4 ቢሊዮን ህዝቦች በእነዚህ ድንበር ተሻጋሪ ወንዞች ላይ ይኖራሉ ይላል። በ2050 በተለይ እነዚህ ሁሉም ሀገራት አንድ ላይ ተወያይተው ዘላቂ ሰላምን አምጥተው በዘላቂነት አንድ ላይ መጠቀም ካልቻሉ ከ4.4 ቢሊዮን የህዝብ ቁጥር በላይ ከዛ በታች ደግሞ አይና 920 ሚሊዮን የሚጠጉ ህዝቦች በ2050 አካባቢ መካከለኛና ትልቅ የተባለ ቀውስ ውስጥ ሊገቡ ይችላሉ ተብሎ ነው የሚነሳው። ከዛ ውስጥ ደግሞ ወደ አፍሪካ ስንመጣ ከአፍሪካ ደግሞ ወደ አፍሪካ ቀንድ ስንመጣ ኢትዮጵያ ያለችበት ትልቅ የተባሉ ተፋሰሶች አባይን ጨምሮ ብዙ ሀገራትን አቋርጠው የሚል ትልቅ ወንዝ እንደመሆኑም እዛ አካባቢ የሚሰሩ ጉዳዮች በደንብ ትኩረት ይፈልጋሉ ተብሎ የተነሳውና ከዚህ አንጻር ስናይ እንግዲህ በተለይ እነዚህ ድንበር ተሻጋሪ የተባሉ ወንዞች ትኩረት ካልተሰጣቸው ሁሉም ሀገራት ተባብሮ ካልሰሩ በትብብር ካልሰሩ በኋላ ሂዶ አንዳንዴም የጦርነትም የሌላም የሰላምም ጉዳይ ሊሆን ስለሚችል ከወዲኑ እነዚህ ጉዳይ ትኩረት ይፈልጋሉ ተብሎ ተነስተዋልና ወደ ስቲቭ ልምጣና በተለይ እነዚህ ድንበር ተሻጋሪ ከሆኑት የኢትዮጵያ እንግዲህ ትልቁን የአባይ ወንዝ ለአፍሪካ የምትገብር ሀገር ለአፍሪካ እንደምትሰጥ ሀገር ትልቅ ይጠበቅባታልና ከዛ አንጻር ያላትን ነገር አካፍላ ከመስራት አንጻር ቅድም ያነሳናቸው በትብብር ከመስራት አንጻር ያላት ተሞክሮስ ምን ይመስላል? ይሄኛው ተሞክሮ ደግሞ የአፍሪካ ህብረት የዘንድሮ ትልቁ መሪ ሀሳብ ጋር እንዴት ሊጣጣም ይችላል የሚለው ነገር ደግሞ እናሳይ ተወሰነ። እንግዲህ እንደሚታወቀው የአፍሪካ ካላት ትልልቅ ሀብቶች መካከል አንደኛው የውሃ ሀብት ነው። ነገር ግን የአፍሪካን የውሃ ሀብት ወይም አፍሪካን ኢን ጀነራል የተቃርኖ ምድር የሚያደርጋት ብዙ የውሃ ሀብት አላት፣ ብዙ ሊታረስ የሚችል ሰፊ መሬት አላት። ነገር ግን የምታወቀው በረሃብ እና በድርቅ ነው። የምግብ ዋስትናችንን ወይም ሉዓላዊነታችንን ማረጋገጥ አልቻለም። የንጹህ ውሃ የመጠጥ አቅርቦትም በአፍሪካ ውስጥ በጣም አነስተኛ ነው። ብዙ ሴቶች ወይም ደግሞ ብዙ እናቶች አሁንም በአፍሪካ ውሃ ለማግኘት ከ1 ሰዓት ከ2 ሰዓት በላይ ጉዞ ያደርጋሉ። ካልተሳሳትኩም የተባበሩት የዓለም ጤና ድርጅት ጥናት በየ1 ሰዓቱ ከ100 በላይ አፍሪካውያን ከውሃ ወለድ በሽታ ጋር በተገናኘ ህይወታቸውን ያጣሉ የሚል አስደንጋጭ የሆኑ ዳታዎችም አሉ። ቆየት ያለ ቢሆንም ማለት ነው። ኢነርጂም ጋር በተገናኘ አፍሪካ ብዙ ኢነርጂ ማምረት ትችላለች፣ ብዙ ኤክስፖርት ማድረግ ትችላለች። የኢነርጂ ፍላጎት በየጊዜው እያደገ መጥቷል። ነገር ግን አፍሪካ አሁንም ኢነርጂ እያመረተች አይደለም። በእኛ ሀገር እንኳን ብና 50-60 ከመቶ ህዝባችን የኤሌክትሪክ አክሰስብል አይደለም። አምናም እንደምታስታውሱት የፓወር አፍሪካ ጉባኤ ላይ ከ700 ሚሊዮን ወደ 800 ሚሊዮን የሚጠጉ አፍሪካውያን እንግዲህ 1.3 ቢሊዮን አካባቢ ነው የአፍሪካ ህዝብ። ከዛው 700-800 ሚሊዮኑ አሁንም ከኤሌክትሪክ እያገኘ አይደለም ማለት ነው። እነዚህ ነገሮች አፍሪካ ምን ያክል የተቃርኖ ምድር እንደሆነች ያሳያሉ። ውሃ አለ፣ የሚታረስ መሬት አለ። ነገር ግን አፍሪካ የምግብ ዋስትናዋን አላስጠበቀችም። እናስታውሳለን ኮቪድ ሲገባ ትልቁ ችግር ውስጥ ገብተን የነበር ነው እኛ አፍሪካውያን ነን። ትልልቅ ሰፋፊ የውሃ ሀብት የእርሻ መሬት ያላቸው እነ ታንዛኒያ እና ኬንያን ምናምን ጨምሮ ብዙ ሀገራት ከሩሲያና ከዩክሬን ነበረ ስንዴና ሌሎች ነገሮችን የሚያመጡት። ይሄ ነገር ደግሞ ብዙ አፍሪካ ውስጥ የፈጠረውንም ክራይሲስ እናስታውሳለን። ስለዚህ
አፍሪካ ውሃ አለ፣ ሁሉም ነገር አለ፣ ሁሉም ኖሮ ሁሉም የሌለባት አህጉር ብለን ልንገልጻት የምንችላት ነች። ይሄ የሆነው ደግሞ ለውሃ ሀብቷ ትኩረት ባለመሰጠቱ ነው። ዘንድሮ ለአፍሪካ የውሃ ሀብቶች ትኩረት መሰጠቱና ጉባኤው በዚህ ደረጃ ንግግር ማድረጉ የአፍሪካን የቀጣዩን ዘመን ተስፋ የሚያሳይ ይመስለኛል። ኢትዮጵያ ደግሞ የውሃ ሀብቶቿን በመጠቀም ረገድ ብዙ ተራምዳለች ብዬ አስባለሁ። የመጀመሪያው ኢትዮጵያ ያደረገችው እርምጃ ኢትዮጵያን በውሃ ሀብቶቿ የመጠቀም ህጋዊ የሞራልም መብት አላት የሚለው ውሳኔ ነው። እንደምታስታውሰው ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትሩም ኢትዮጵያ የምትበየነው በእነዚህ በሁለቱ ውሃዎች ነው የሚል ነገር አንስተዋል። ከዛ በኋላም በኢነርጂው ዘርፍ ብንመለከት ኢትዮጵያ የአፍሪካን የመጀመሪያውን ግድብ ወይም ደግሞ ግዙፉን የህዳሴ ግድብ ገንብታለች። በሶስተኛ ደረጃ ላይ የሚገኘውን የኮይሻንም እንደዚሁ እየገነባን ነው። ከዛ በኋላ እነ ተከዜ ምናምን ከአፍሪካ ቶፕ ከሚባሉ የሃይድሮ ኤሌክትሪክ ማመንጫዎች መካከል አንደኛ የሚጠቀሱ ናቸው። ከመስኖ ጋር በተገናኘም ኢትዮጵያን በስንዴ በእነዚህ በየምግብ ሉዓላዊነቷን ለማረጋገጥ የተሰሩ በርካታ ስራዎች አሉ። ከመስኖ ጋር በተገናኘ ለመጀመሪያ ጊዜም የመስኖና የቆላማ አካባቢዎችን መንግስት ትኩረት ሰጥቶ እነዚህ አካባቢዎች መልማት አለባቸው፣ መስኖ አንደኛው የኢትዮጵያ ልትቀየርበት የምትችለው ነው መንገድ ነው ተብሎ እሱ ተቀርጾ እየተሰራ እንደሆነ እናስታውሳለን። ከለውጡ በፊት ኢትዮጵያ ውስጥ ይታረስ የነበረው ከ12 ሚሊዮን ያልበለጠ ሄክታር ነበረ። አሁን ባለፈው አመት ወደ 30 ሚሊዮን ሄክታር ደርሷል። ይሄ በ7-8 አመት ውስጥ ከፍተኛ እድገት አሳይቷል። እድገት ያሳየባቸው ቦታዎች መካከል አንደኛው ደግሞ ከዚህ ከመስኖ ጋር በተገናኘ ነው። ከንጹህ የውሃ መጠጥ አቅርቦት ከውሃማ አካላትን ከማጽዳትና ከመቀየር አንጻርም ብዙ ስራዎች ተሰርተዋል። ቅድም ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትሩም እንዳሉት የአዲስ አበባ የወንዝ ዳርቻዎችን ልማት መንግስት ለውሃ ሀብት የሰጠውን ትኩረት የውሃማ አካላትን መቀየር ሀገርን መቀየር ነው የሚል ነገር እንዳለበት ያሳያል። በገጠርም እንደዚሁ የንጹህ የመጠጥ ውሃ አቅርቦት ምናምን ሰፊ ስራዎች ተሰርቷል። በአጠቃላይ ኢትዮጵያ ባለፉት 5-6 አመታት የሰራችው በተለይ ከውሃ ጋር በተገናኘ ለአፍሪካ ምሳሌ የሚሆን ነው። የሚቀጥለው ዘመን የዓለም ግጭት፣ የዓለም ጦርነት፣ የዓለም ቀውስ ምንጭ ደግሞ የሚሆነው ውሃ ነው። ኢትዮጵያ አሁን ከውሃ ጋር በተገናኘ የሰራችው ስራ እንደ ህዳሴ አይነት ግድቦችን መስራቷና እዛ ውስጥ የያዘችው የውሃ ሀብት በራሱ ምናልባትም ነገ ውሃ የሚሸጥበት ዘመን ይመጣል ብዬ አስባለሁና ለዛ ጊዜ የተጠራቀመ ትልቅ ሀብት ነው ብዬ አስባለሁ። ወደ አፍሪካ ደግሞ እናምጣ እስቲ ወደ ሞሊቶ ልምጣና አሁን የኢትዮጵያን ምሳሌነት በዚህ ደረጃ አነሳን። አሁን ያነሳናቸው ሀብቶች የአፍሪካ ቀንድን ከአፍሪካ ቀንድ ደግሞ ወደ ኢትዮጵያ መተን ነው እንግዲህ በአጠቃላይ ቅድም አነሳን በመሬት ውስጥ ሀብት አፍሪካ በምን አይነት ደረጃ ሀብታም እንደሆነች ውሃን ጨምሮ በሌሎችም ስናነሳ በዚህ ደረጃ አፍሪካ ሀብታም ሆና እያለች ግን የዓለማችን ድሃ የዓለማችን ጦርነት የማይጠፋበት ቸነፈር የማይጠፋበት ረሃብ የማይጠፋበት አካባቢ ሆናለች አፍሪካ በአጠቃላይ። እነዚህ ሀብቶቻችን አሁን ኢትዮጵያ እየተጠቀመች ያለችው ጉዳዮች አሉ። ሌሎች ቃጠናዎች ደግሞ ወደዛ ስንሄድም ሌሎች ሀገራት ላይም ስንሄድም ተመሳሳይ ሀብት እያላቸው ግን ልክ ሌሎች አፍሪካ ሀገራት ሌሎች የሚኖሩት አካባቢ በዛ ደረጃ ችግር ውስጥ እያሉ እነዛ ነገሮችን እናያለን እና በአፍሪካ ደረጃ አሁን ያለንን ሀብትስ በምን ደረጃ እየተጠቀምነው? በተለይ የውሃ ሀብታችንን ነው የምናነሳው እና እነዛ ችግሮች ውስጥ ለመውጣትስ የዘንድሮ ትልቁ አጀንዳ መሆኑ እንዲነሳ የተሳሰበው ምስ ነው እና በዛ ደረጃስ እንዴት ቢሰራ ነው እነዛን ችግሮችን መመለስ ቅድም ያነሳናቸውን ችግሮችን ደግሞ መልሰን ብቻም ሳይሆን ጣፋንታዎቻችን መወሰን የምንችለው የሚለውን እንደ አፍሪካ ደግሞ ጎላ አድርገን እናንሳ። ሞኒቶ በጣም ጥሩ። እስጢፋኖስ ቀደም ብሎ ሲያነሳ ከነበራቸው መሰረታዊ ነገሮች ውስጥ አንዱ የውሃ ሀብታችንን መጀመሪያ ማስተዳደር መቻል ነው። በግል ማስተዳደር ለምሳሌ ድንበር ተሻጋሪም ድንበር ተሻጋሪ ያልሆኑ ወንዞችም አሉ። ሁለት አይነት ወንዞች አሉ። ድንበር ተሻጋሪ ያልሆኑ ወንዞችን ማስተዳደርና ድንበር ተሻጋሪ ያልሆኑ ወንዞችን የማስተዳደር ጉዳይ የየሀገራቱ የፖሊሲ እንዲሁም የቅንጅት ደግሞ እንደ ቀጠና ስናየው ደግሞ የቅንጅት ጉዳይን ይጠይቃል። ለምሳሌ ኢትዮጵያ በራሷ ውስጥ አብዛኞቹ ድንበር አልፎ የሚሄዱ ናቸው። ቀደም ስናነሳ እንደነበረው ሲሄዱ ወደ ቀጠናዊ ትስስር እንዲያድጉ ከምታደርጋቸው ነገሮች አንዱ የጋራ ተጠቃሚነትን ማዕከል ያደረጉ የህግ ማዕቀፎች መውጣት አለባቸው የሚል ተደጋጋሚ ጥያቄ አላት። ያን ወደ መሬት ለማውረድ በትልቁ እየሰራች ነው የምትገኘው። በሁለተኛ ደረጃ ደግሞ የሀገሪቱ ኢኮኖሚ ምሰሶ የሆነው ግብርና ሌሎች ዘርፍ አጋዥ ዘርፎች ቢኖሩም አሁንም ድረስ ግን ምሰሶነቱን ያላስቀረው የግብርናው ዘርፍ ሊደገፍ የሚገባው ወይንም ደግሞ ወደ ውጤት መምጣት የሚችለው የውሃ ሀብታችንን በአግባቡ መጠቀም ስንችል ነው። አፍሪካ ለኢትዮጵያም ብቻ ሳይሆን ሌሎችም አፍሪካ ሀገራት ይሰራል ለሚለው ነው። አፍሪካ
አሁንም ድረስ ወደ 400 ሚሊዮን የሚጠጋ ህዝብ በውሃ እጦት ምክንያት እንዲቸገር የሆነው 600 ሚሊዮን የሚጠጋ ዜጋ በጨለማ ውስጥ እንዲቀመጥ ያደረገው የመሰረተ ልማት ክፍተት ብቻ አይደለም፣ የውሃ ሀብታችንን ለመጠቀም ያለም ፍላጎትና የቅንጅት ችግር ነው የመጀመሪያው። ስለዚህ በመጀመሪያ ደረጃ ያደረገችው ምንድነው? የውሃ ሀብትን ፍትሃዊ ተጠቃሚነት እንዲመጣ በማሰብ ድንበር ተሻጋሪ የሆኑ ወንዞች ላይ የማኔጅመንትና እሷም የሚጠበቅባትን የመስራት ስራ ሰርታለች። ለምሳሌ እንደሚታወቀው በአባይ ግድብ ላይ አባይን እንኳን ዝም ብለን አባይ ብለን ስናነሳ በነገራችን ላይ አባይ ተፋሰስና አባይ ግድብን አንድ አርገን ስናነሳ አባይ ተፋሰስ በጣም ሰፊ ቦታ ነው። የሀገሪቱን 20% የሚያካልለው ስፍራ ነው አባይ ተፋሰስ ብለን የምናነሳው። ቤንሻንጉል ጉሙዝን፣ አማራን፣ ኦሮሚያን የሚያካልል ቦታ ስለሆነ ማለት ነው። ስለዚህ አባይ ተፋሰስ ላይ 40 ሚሊዮን የሚጠጋ ኢትዮጵያዊ የሚገለገልባቸው ቦታዎች ላይ ትልልቅ የሚባሉ የመስኖ ግድቦች እንዲገነቡ ተደርገዋል። ከመስኖ ግድቡ ባለፈ ደግሞ ያንኑ ሊተካም ይችል ለምሳሌ መስኖ ተጠቀማለ። መስኖ ስትጠቀም የውሃ ፍሰቱ እንዳይቀንስ ደግሞ ወደ ቀጠናው ሀገራት የሚሄድ የውሃ ፍሰትም የውሃ ደህንነቱ እንዲጠበቅ ለማድረግ ደግሞ የአረንጓዴ ኢኮኖሚን የመገንባት ስራ በየአካባቢው እየተሰራ ይገኛል። ሁሉ ጊዜም ደጋግመን የምናነሳውና የጠቅላይ ሚኒስትሩ የዛሬውን መግለጫም ተመልክተን ከሆነ ኢትዮጵያ ከ48 ቢሊዮን በላይ ችግኞችን በ7 እና በ8 ዓመታት ውስጥ ስትተክል 29 ቢሊዮን የሚሆነው ወይንም ከተከልናቸው ከግማሽ በላይ የሚሆነው ለየትኛው ነው? አባይ ተፋሰስ በሚባለው ላይ ነው። አባይ ተፋሰስ ላይ ብቻ የተተከለው ተጠቀሰ እንጂ ሌሎች ተፋሰሶች ደግሞ አሉ። ደረቅ ተፋሰሶች አሉ፣ የሀይቅ ተፋሰሶች አሉ፣ በአጠቃላይ በሀገሪቱ ውስጥ ማለት ነው። ስለዚህ የምንሰራቸው አረንጓዴ ኢኮኖሚን የማንበር ስራዎች፣ የአካባቢ ጥበቃ ስራዎች የውሃው ደህንነት እንዲጠበቅ ማድረግ እኛ ከምንጠቀመው ባሻገር የአካባቢ ጥበቃ ስራዎቹ ምን እያመጡ ነው ማለት ነው? ወደ ተፋሰሱ ሀገራት የሚሄዱ የውሃ ሀብቶች እንዲጠበቁ እያደረገ ነው ማለት ነው። ሌላኛው ትልቁ ጉዳይ ደግሞ ውሃ የመጠጥ ውሃ ብቻ አይደለም፣ ውሃ ደህንነትም ነው፣ ውሃ ኢኮኖሚም ነው ብለናል። አጀንዳ 2063 ላይ ከተቀመጡ ግቦች ውስጥ አንዱ ግቦቹን ማሳኪያ ተብሎ ከተቀመጡ ፕሮጀክቶች ውስጥ አንዱ ምንድነው? ብሉ ኢኮኖሚ የሚባለው። ብሉ ኢኮኖሚ ማለት ውሃን ኢኮኖሚ አድርገን እንዴት እናምጣው ነው። ውሃን እንዴት ኢኮኖሚ እናድርገው ነው። እዚህ ጋራ ምን ይመጣል? ሀይቆች ይመጣሉ፣ እንደ ቀይ ባህር ያሉ ግዙፍ ወደብን ጨምሮ ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ ሁሉም ይሄን አክሰስ አግኝቶ ለጋራ ትብብር ልንጠቀም ወይንም ለእድገት አብረን ልንጠቀም ይገባል እንላለን። ትልቁ ደግሞ የአፍሪካ ህብረት እንደሚታወቀው ፍላግሺፕ ፕሮጀክትስ ብሎ ያስተዋወቃቸው አሉ፣ ወይንም የባንዲራ ፕሮጀክቶች ብሎ ያስተዋወቃቸው አሉ። እነዚህ የባንዲራ ፕሮጀክቶች የሚባሉት እንደሚታወቀው የአፍሪካ ነፃ የንግድ ቀጠና አንዱ ነው። አሁን 15% አፈጻጸሙ ደርሷል። በቀጣይ ጊዜያት ትልቅ እድገት ይገኝበታል ተብሎ የሚታሰበው ኢትዮጵያም በነፃ የንግድ ቀጠና ወደ ተግባር የገባችበት 54 ሀገራት ስላጸደቁት 48ቱ ደግሞ በምክር ቤቶቻቸው ስላጸደቁት ወደ ስራ የሚገባ ነው። ወደ ሌላ ስንመጣ ደግሞ የፋይናንስ ተቋማት አሉ። አፍሪካ ኢንቨስትመንት ባንክን ጨምሮ ሌሎችም ትልልቅ የሚባሉ የፋይናንስ ተቋማት አሉ። ልክ እንደነዚህ ሁሉ ደግሞ ትልቁ አፍሪካ ያስቀመጠችው ከውሃ ጋር የሚገናኘው ትልቁ ፕሮጀክት የኢንጋ ፕሮጀክት ነው። ኢንጋ ፕሮጀክት የሚባለው በኮንጎ ቤዝን ላይ መሰረት ያደረገ ኮንጎ ወንዝ በሚያልፍባቸው ሀገራት ላይ የሚገኙ የተፋሰሱ ሀገራት በሙሉ የኤሌክትሪክ ተደራሽነትን የሚያረጋግጥ 48 አካባቢ የሜጋዋት ኃይል የሚያመነጭ ማለት ነው። ይሄ ማለት በአፍሪካ ትልቁ ይሆናል ተብሎ ወደፊት የሚታሰብ ፕሮጀክት አለ። ይሄ ማለት ምንድነው? አፍሪካ አጀንዳ 2063 ላይ የተቀመጠው በራሱ በነገራችን ላይ አጀንዳ 2063 ላይ ለታላቁ የኢትዮጵያ ህዳሴ ግድብም እውቅና ይሰጣል። ማን? አጀንዳ 63 ማለት ነው። ልክ እንደዛ ሁሉ የኢንጋ ፕሮጀክትን ምሳሌ አድርገን እንኳን ብንመለከት ተፋሰስ ላይ ያሉ የሚገኙ ወይንም ደግሞ ድንበር ተሻጋሪ የሚባሉ ወንዞች ለጋራ ልማት ለመጠቀም ትልቅ አቅም አላቸው። ስለዚህ እንደ ኢንጋ አይነት ፕሮጀክቶችን በተለያዩ አካባቢዎች እንገንባ የሚል አቅም ስላለው እነዚህ አቅሞች እንግዲህ አሁን እሳቸውም ሲያነሱ የነበሩት በአጠቃላይም አፍሪካ ውስጥ ቅድም ያነሳናቸው ብዙ ሀብቶች አሉ፣ ብዙ አቅሞች አሉ። እነዛን አቅሞቻችን አውጥተን ግን በተቻለ መጠን የዜጎችን ህይወት ለመቀየር የአህጉሩን ዜጎች ህይወት ለመቀየር ከዛም አልፎ እንዲያውም አፍሪካ በቀጣይ የዓለማችን የመዳረሻ ተብላ ያለችን ትልቋን ኮንቲኔንት ወይም ደግሞ ትልቋን አህጉር በዚህ ደረጃ ያላትን ፖቴንሻል አውጥታ እንዳትጠቀም ያደረጉት ጉዳዮች አሉ ከተባሉ ቅድም አንቶኒዮ ጉቴሬስ የመንግስታቱ ድርጅት ንግግራቸው ላይ ያነሱት ጉዳይ አለ።
አፍሪካ በዚህ ደረጃ አሁንም መላቀቅ ያልቻለች ትላልቅ ዋና ምክንያቶች ይኖራታል። ከዛ ውስጥ የሰላምና የጸጥታ ጉዳዮች አሉ ብለው ብዙ ነገሮችን ሊስት አድርገዋል። ሱዳንና ደቡብ ሱዳን ውስጥ ያለውን ነገር ዲሞክራቲክ ሪፐብሊክ ኮንጎን አንስተዋል። ሴንትራል አፍሪካን እነ ሊቢያን፣ ሳህልና ምዕራብ አፍሪካን አንስተዋል። ሌሎችንም ሳህልን በደንብ አንስተዋል። እነዛ ጉዳዮች አሁንም ቅድም ያነሳናቸው ሁሉም ነገር ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ ሲያነሱ ሞሊቶም የተወሰነ ነገር ቅድም አንስተዋል። ውሃን ስናነሳ ስለ መጠጥ ስለ ውሃ ብቻ አይደለም የምናነሳው፣ ስለ ደህንነትም ስለ ሰላም ጉዳይም አለበትና ከዛ አንፃር ምን አይነት ትኩረት ቢሰጠው ነው ይሄ የሰላሙ ጉዳይ በደንብ ቢሰራበትና ምን አይነት ለማለላትም ቅድም ያነሳናቸው አፍሪካ ወደፊት እንዳተራመድ ያደርገው የሚለውን ነገር የተወሰነ ነገርና አስተሳሰብ ስለሚያዝ ከሁሉም ጉዳይ ጋር እንግዲህ እንዳልከው ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ በንግግራቸው ላይ የውሃ ሀብት በተለይ ከኢትዮጵያ አንፃር ሰፋ አድርገው ነው ለማየት የሞከሩት። ቅድም ሞሊቶም በተወሰነ መልኩ እንዳነሳው እሳቸው ምንድነው ያሉት ኢትዮጵያ በብዙ መልኩ እያደገች እየተለወጠች ያለች ሀገር ነች። ብዙ ስራዎችን እየሰራች ያለች ሀገር ነች። የሚቀጥለው ከ25 ዓመት በኋላም በአፍሪካ ብቻ ሳይሆን በዓለም ላይ ተወዳዳሪ ኢኮኖሚ ለመገንባት ስራ እየሰራች የምትገኝ ሀገር ነች። ይህንን ለማድረግ ደግሞ ዋነኛውና ትልቁ ኢትዮጵያ እየተጠቀመች ያለችው ጉዳይ የኢኮኖሚ ዳይቨርሲፊኬሽን ነው ወይም ደግሞ ብዝሃ ዘርፍ ኢኮኖሚን መሰረት ማድረግ ነው። ከዚህ በተጨማሪ ደግሞ ፈጣን የህዝብ እድገት ያለባት ሀገር ነች። አሁን ከ130 ሚሊዮን የተሻገረ ህዝብ እንዳላት አንስተው ይሄ ህዝብ ይሄ የግዙፍ የሆነ የኢኮኖሚ እድገት ደግሞ የአፍሪካን ሀብቶች የአፍሪካን ሪሶርሶች እኩል መካፈል ያስፈልጋል። አፍሪካ ካሏት ሀብቶች መካከል ደግሞ አንደኛው የውሃ ሀብት ነው። ከውሃ ሀብት ደግሞ የውሃማ አካላት በተለይ ደግሞ ከቀይ ባህር የመሳሰሉ የውሃማ አካላትን ሁሉም በፍትሃዊነት እኩል መጠቀም አለበት። ኢትዮጵያም ደግሞ በፍትሃዊ መንገድ በድርድር በንግግር እና በውይይት የቀይ ባህር የባህር በር አክሰስ ለማድረግ የምታደርገውን ጥረት አጠናክራ ትቀጥላለች የሚል ሀሳብ ጠቅላይ ሚኒስትሩ አንስተዋል። የአንቶኒዮ ጉቴሬዝም በንግግራቸው ውስጥ አፍሪካ እየተለወጠች እንዳሉ ያነሱና በአፍሪካ በተለይ ደግሞ በጸጥታው ምክር ቤት ውስጥ ቋሚ መቀመጫ አለመኖሯ እሳቸውን ሁሌም የሚቆጫቸው በነገራችን ላይ ንግግራቸው ላይ አሁን ያለበት ዘመን 2026 እንጂ 1946 አይደለም። ስለዚህ አፍሪካ የሚገባትን ወንበር የሚገባትን ቦታ ማግኘት አለባት። ምክንያቱም የተባበሩት መንግስታት በ1946 ከሁለተኛ ዓለም ጦርነት በኋላ ሲቋቋም እንደምናቋም እሱ በወቅቱ የሁለተኛ ዓለም ጦርነትን ያሸነፉ አገራት ናቸው የጸጥታው ምክር ቤትን ተከፋፍለው ያዙትና እሱ ነገር መቀየር አለበት የሚል ጠቅላይ ሚኒስትር አብይም ብዙ አፍሪካውያንም የቀደምቶቹም ከነ መሐመድ ጋዳፊ ጨምሮ ብዙዎች ሲሟገቱበት የነበረው ጉዳይ እንደሆነ እናስታውሳለን። እሳቸውም የአፍሪካ በጸጥታው ምክር ቤት ውስጥ ቋሚ መቀመጫ ይገባታል የሚለውን ነገር አንስተዋል። አፍሪካ በእሳቸው ንግግር ትልቁ ነገር በተለይ ሰላም ላይ ትኩረት ተደርጎ መሰራት አለበት። የአፍሪካ ህብረትም የተባበሩት መንግስታትም የዚህ ዓመት ትልቁ ትኩረት ከሰላም ጋር በተገናኘ ነው። አፍሪካ እንደምናውቀው ትልልቅ የሚባሉ ግጭቶችን እያስተናገደች ያለች ሀገር ነች። ጎረቤቱ ሱዳንን ብናይ ለሁለት የመከፈል እጣ ፈንታ ወደ መሆን የደረሰ ግዙፍ ግጭት እየታየባት ነው። ደቡብ ሱዳንም ግጭት አልተነሳም እንጂ በሁለቱ ተቀናቃኞች መካከል ያለው ነገር መቼ እንደሚፈነዳ በማይታወቅ መልኩ ትልቅ ስጋት አለ። የዲሞክራቲክ ሪፐብሊክ ኮንጎም ሌላው ስጋት ነው። እንግዲህ ከዚህ ከኤም23 እንቅስቃሴ ጋር በተገናኘ ሩዋንዳ ሌሎቹም የገቡበት ስለሆነ ማለት ነው። ማዕከላዊ አፍሪካ የምናውቀው ነው። ሊቢያም እንደምናውቀው ለሁለት ተከፍላ አሁን ወደ ሁለት ሀገርነት እና አንድ ሀገር የመሆን እድሏም በተመሳሳይ ችግር ውስጥ የገባ ነው። ምዕራብ አፍሪካ ላይ ከዚህ ከመፈንቅለ መንግስት ጋር በተገናኘ የሚደረጉ የተለያዩ እንቅስቃሴዎች አሉ፣ ህገ ወጥ በሆነ መልኩ ማለት ነው። በሳህል ቀጠናም ከዚህ እንግዲህ ከነ ሴኔጋል ጀምረ እስከ ሱዳን ድረስ ባለው ውስጥ ከዚህ ከሽብርተኝነት ከምናምን ጋር በተገናኘ ብዙ ስጋቶች አሉ። ሶማሊያ ነው በምናውቀው መልኩ ማለት ነው። ስለዚህ አንቶኒዮ ጉቴሬዝ በዋናነት በንግግራቸው ውስጥ አፍሪካ የጸጥታው ምክር ቤት መቀመጫ ይገባታል፣ ሁለተኛ ነገር ደግሞ የአፍሪካ ሰላም ላይ በስፋት መስራት አለባት የሚል ነገር አንስተዋል። እነዚህ ነገሮች ናቸው ለድህነቱ ኮንትሪቢዩት ያደረጉት የሚለው ነገር አንስተዋል። የጣሊያኑ ጠቅላይ ሚኒስትርም ምናልባት እንደ ሰበር ዜናም ሊወሰድ የሚችለው የዛሬው ከንግግራቸው ውስጥ የሚመስለኝ ምንድነው ያነሱት፣ እንደምናውቀው ሁለተኛው የጣሊያን አፍሪካ ጉባኤ ትናንትና ተካሂዷል።
ከጣሊያን ቀጥሎ ሁለተኛውን ጉባኤ ያዘጋጀችው ኢትዮጵያ ነች። ለዛም ደግሞ ጠቅላይ ሚኒስትር አብይን ጠቅላይ ሚኒስትሩ አመስግነው ያነሱት ነገር ምንድነው? ዓለም ለእድገት ሊመጣ የሚችለው በመደጋገፍ ወይም ደግሞ በመረዳዳት ሳይሆን በመተባበር ነው። ስለዚህ ጣሊያን ከአፍሪካን መርዳት ሳይሆን የምትፈልገው መደገፍ ወይም ደግሞ አብራ መስራት የምትፈልገው የሚል ነገር አንስተዋል። ሰበር ዜናም ብዬ የምወስደው ነገር ምንድነው? አፍሪካ ማነች ጣሊያን እስካሁን ለአፍሪካ ሀገራት የሰጠችውን ብድር ወደ ኢንቨስትመንት ወደ ልማት ትቀይራለች። ቀጥታ የሚሰረዙ ብድሮች ይኖራሉ። ከዛ በኋላ ግን አብዛኞቹ ወደ ኢንቨስትመንት ይቀየራሉ የሚል ነገር በነገር ላይ የስራ አስፈጻሚ ምክር ቤት ስብሰባ ላይ ወደ ዋነኛው አጀንዳ እንዲላኩ የውጭ ጉዳይ ሚኒስትሮች ከላኳቸው ጉዳዮች አንዱ የፋይናንስ ተቋማት አፍሪካ ላይ ያላቸውን እይታ እንዲቀይሩ፣ ሁለተኛ ደግሞ አፍሪካን በተለየ ሁኔታ ለአፍሪካ የሚሰጠው ብድርና ወለዱ በተለየ ሁኔታ ትሪት ሊደረግ ይገባል ብለው ትልቅ የመከሩበትና ወደ ዋነኛው አጀንዳ ይሄድ ካሏቸው ጉዳዮች አንዱ ነውና ልክ እንደዚህ አይነት ጉዳዮች ሲመጡ ደግሞ በእርግጥም የአፍሪካ ህብረት ሲሰበሰብ እንደው ለመሰብሰብና አመቱን ጠብቆ ለፎርማሊቲ የሚሰበሰብ ሳይሆን ተጽዕኖ የሚያመጣ ትርጉም ብዙ ኢትዮጵያውያንም ብዙ አፍሪካውያንም እንጠይቃለን። ምንድነው የአፍሪካ ህብረት ስብሰባዎች ለአፍሪካውያን ይዘው የሚመጡት ጥቅም የሚለውን የአፍሪካውያን እንተውና የድሮውን እንተውና የዘንድሮ የ39ኛው የአፍሪካ ህብረት ስብሰባ ለኢትዮጵያ ምን ይዞ ይመጣ ከተባለ ራሳችንን እናስተዋውቀንበታል፣ ከተሞቻችንን እናስተዋውቀንበታል፣ ባህላችንን እናስተዋውቀናል፣ አድዋን የመሰሉ ትልልቅ ታሪኮቻችንን አስተዋውቀናል። በገንዘብ ደረጃ ደግሞ ይሄ ሁሉ በሺዎች የሚቆጠር እንግዳ ከተማ ውስጥ ሲመጣ ከመኪና ትራንስፖርት ከምናም ከሆቴሎች ጀምሮ የሚያመጣው ነገር አለ። እንደ ሀገር ደግሞ አሁን እንዲህ አይነት ጣሊያን እንግዲህ ትልልቅ ብድሮች ከምትሰጥባቸው ሀገሮች መካከል አንዷ ኢትዮጵያ እንደሆነች ይታወቃል። በግንባታው በግድብ በነሳሊኒ በነምናም ጋር በተገናኘ ማለት ነው። ስለዚህ ጣሊያን የሰጠቻቸውን ብድሮች ወደ ኢንቨስትመንት ስትቀይር ተጠቃሚ ልትሆን የምትችለው ትልቁ ብቸኛ ላለል ይችላል፣ ግን ትልቋ ተጠቃሚ ሀገር የምትሆነው ኢትዮጵያ ነች። ምክንያቱም ኢትዮጵያና ጣሊያን የረጅም ጊዜ ግንኙነት አላቸው። ጣሊያን ብዙ ኢንቨስትመንት ኢትዮጵያ ውስጥ አላት፣ ብዙ ብድርም ሰጥታለች። ያ ብድር ወደ ኢንቨስትመንት ሲቀየር ኢትዮጵያ ትልቅ ጥቅም ነው የምታገኘውና የዘንድሮ የአፍሪካ ህብረት ጉባኤ ለኛ ለኢትዮጵያውያን ምን ይጠቅመናል፣ ምን እናገኛለን ለሚል ጥያቄ ለምናነሳ ሰዎች ቁጥሩን ባይታወቅም ከፍተኛ የሆነ ብድር ከጣሊያን ወስደናል። ያ ወደ ኢንቨስትመንት ሲቀየር የሚፈጠረው የስራ እድል የሚመጣው በረከት ብዙ ነውና ሌሎቹ የአፍሪካ ሀገራትም ከዚህ ተጠቃሚ ይሆናሉ ይመስላል። ትላልቅ እንደዚህ ባለ ብዙ ወገን መድረኮች ሲካሄዱ እንግዲህ ትልቅ በረከት ይዘው የሚመጣው ለኢትዮጵያ ላሉ ሀገራት የሁለትዮሽና የጎንዮሽ ውይይቶች ናቸው። የአፍሪካ ህብረት ትላንትና አይተናል። እንግዲህ የአፍሪካና የጣሊያን ሰሚቶችን አይተናል። እዛ ላይ መጡ የሀገራት መሪዎችን አይተናል። ከዛም በኋላ የአፍሪካ ህብረት የዛሬው የመሪዎች ጉባኤ አለ። ከዛ ጋር ተያይዞ እንግዲህ ቢያንስ በጥቂቱ ጣሊያንን ጨምሮ ሌሎችንም ጨምሮ ከ54 ሀገራት በላይ የሚመጡ እንግዶች አሉ። እነዛን እንግዶች በአንድ ጊዜ ነው የምታገኘውና ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድም እንግዲህ የጎንዮሽ ውይይት ወይ ደግሞ የሁለትዮሽ ውይይት አድርገዋል። ከተባበሩት መንግስታት ዋና ጸሐፊ አንቶኒዮ ጉቴሬስ ጋር አሁን አንተ ያነሳው ከሞዛምቢክ ሪፐብሊክ ፕሬዚዳንት ከሆኑት ዳንኤል ቻፖ እንደዚሁም ደግሞ ከታንዛኒያ ፕሬዚዳንት ከሆኑት ሳሚያ ሱሉሁ ጋር ያነሱት ነገር አለ። በተለይ አንቶኒዮ ጉቴሬስ ያነሱት በዓለም አቀፍ ደረጃ አሁን ያለንበት ሁኔታዎች በጣም አስፈሪ ናቸው። ኮሌክቲቭ የሆነ ወይም ደግሞ የጋራ የሆነ ትልቅ ትኩረት የሚፈልጉና የባለብዙ ወገን ትብብሮችም የሚፈልጉ ጉዳዮች ላይ ደርሰናል። ስለዚህ ዓለም በአንድ ወገን ብቻ የምትመራ አይደለችም። በባለብዙ ወገን ሁሉም የተሳተፈበት ሁሉም አካል ይገባኛል ብሎ የሚሳተፍበት ዓለም ካልተፈጠረ በስተቀር አሁን ዓለማችን ላይ የተከሰቱ ያሉ ትላልቅ ችግሮች ምናልባት የዛ ሰለባ የሆኑ ያሉት በባለብዙ መድረክ በዓለም አቀፍ ደረጃ ወሳኝ የተባሉ ሀገራት ነገር ግን ያልተሳተፉ ሀገራት እንደ አፍሪካ ያሉ ናቸው እየተጎዱ ያሉትና በዓለም አቀፉ ደረጃ ላይ በዚህ ደረጃ ውይይት ካላደረግን በስተቀር ተመሳሳይ ሀሳብ ኖሮን እዛ ላይ ካልሰራን በስተቀር ዓለማችን ላይ እየመጣ ያለው አሁን እያስቸግሩን ያሉ ትላልቅ ችግሮችን መፍታት አንችልምና ከዚህ አንጻር አብረን መስራት ያስፈልገናል የሚለውን ነገር በደንብ አንስተዋል። ከሞዛምቢክ ሪፐብሊክ ፕሬዚዳንት ከዳንኤል ቻፖ ጋር የሚያነሱት የከተሞች ልማት ጋር ከግብርና ጋር እንደዚህም ደግሞ ከደህንነት ጋር አንስተው የተወያዩት ጉዳይ አለና እነዚህ አይነት ጉዳዮች በተለይ ቅድም የተወሰነ አንስተናል። ኢትዮጵያ ትላልቅ አጀንዳዎች አሏት፣ ትላልቅ የብሔራዊ ጥቅሞችን የሚመለከቱ ጉዳዮች አሉና እነዚህ የባለ ብዙ ወገን ላይ የታዩ የጎንዮሽ ውይይቶች የሁለትዮሽ ውይይቶችስ ኢትዮጵያ ሀሳቦቿን ከመሸጥ አንጻር ናሽናል ኢንተረስት ወይ ደግሞ ብሔራዊ ጥቅሞቿን ለጎረቤት ሀገራት ሌሎች ሀገሮች ለመሸጥስ ሀሳቧን ለመለዋወጥስ ምን ሊረዳት ይችላል የሚለው የተወሰነ አጠር አድርገን እናንሳመው። የባለ ብዙ ወገን ግንኙነቶች በተለይም ደግሞ እንዲህ አይነት አጋጣሚዎችን ተጠቅመን ሀሳባችን የምንገልጽበት
መድረኮች በራሳቸው ትርጉም ያለው ለውጥ ለሀገራችን የሚያመጡ ናቸው። ቅድም ስንል እንደነበረውና ሁሌም መሰመር ያለበት ኢትዮጵያ የአጀንዳ 2063 ወይንም አህጉሪቱ በ50 ዓመት ውስጥ ደርስበታለሁ ብላ ያቀረችውን ግብ በእቅድ ደረጃም በመተግበር ደረጃም በማሳካት ደረጃም ቀዳሚ ደረጃ ላይ የምትገኝ ናት። እንደሚታወቀው በአጀንዳ 2063 አፈጻጸም አውዲኔፓድ በየ2 ዓመቱ ሪፖርት ያወጣል። በየ2 ዓመቱ ሪፖርት ሲያወጣ ለመጨረሻ ጊዜ ወጣው 2023 ነው። የ2025 አሁን እንግዲህ በህብረቱ ጉባኤ ላይ ይፋ ይደረጋል ሪፖርቱ ማለት ነው። በ2023 መረጃ መሰረት አፍሪካ 51% አጀንዳውን አሳክታለች ማለት ነው። ባለፉት 11 ዓመታት ጉዞዋ 2015 ላይ ስለሆነ መተግበር የጀመረው። ኢትዮጵያ ደግሞ እንደ ሀገር 61% አጀንዳውን አሳክታለች። 100% ያሳካችባቸው ዘርፎች አሉ። ገና ደግሞ 30% የምትገኝባቸው ዘርፎች አሉ መሰራት የሚገባቸው እንደ አህጉርም። ምንድነው እዚህ ጋር ማንሳት የፈለኩት ኢትዮጵያ እየሰራችባቸው የምትገኝባቸው ግቦች የአፍሪካ አጀንዳ 2063ን ወደፊት ሊያራምዱ የሚችሉ ከህብረቱ አጀንዳ ጋራ መሳ ለመሳ መሄድ የሚችሉ ናቸው። ዋንኛነት ያንን ለመግለጽ እድል ታገኛለች። ያን ለማሳየትም የመጀመሪያ ደረጃ ምን ላይ ነው የምንገኘው? ለምሳሌ ቀጠናዊ ትስስር ላይ መስራት ይገባል ብሎ አጀንዳ 63 ሲያስቀምጥ ኢትዮጵያ በተናጠል የሰጣታለ ለጋራ ደግሞ የሰጣችው ቤት ስራ አለ። ኢትዮጵያ በተናጠል እንደ ሀገር የተሰጣትን በጋራ ደግሞ እንደ ሀገር የተሰጣትን አንድ እርምጃ ፈቅ ብላ ሄዳ እየፈጸመች እንዳለች ለማሳየት ሪጂናል ኢንተግሪቲ የሚለውን ለማሳካት የራሴን የውሃ ፍላጎት እያሟላው እግረ መንገድ ደግሞ ቀጠናዊ ትስስርን ለመፍጠር እየሄድኩ ነው። እንዴት? የመጠጥ ውሃ እየሰጠው ነው። እንዴት? ለምሳሌ የትላንትናው የጣሊያን አፍሪካ ጉባኤ ላይ በስፋት ከሚነሱ ነገሮች አንዱ ጣሊያን ለምሳሌ ከዚህ ቀደም የጣሊያኗ ጠቅላይ ሚኒስትር ኢትዮጵያ መጥቶ የነበረ ጊዜ ለኢትዮጵያ የምታደርገው ድጋፍ ምን ላይ ነው? ውሃ ላይ እንድትሰራ ነው። ውሃ ላይ ለምን? ውሃ ላይ ኢትዮጵያ እንድትጠቀም አይደለም። ኢትዮጵያ ራሷ ተጠቅማ በኤሌክትሪክ ተደራሽነት ግን አፍሪካ ላይ የሚገኙ ሀገራትን ተደራሽ እንድታደርግ ለምን አጀንዳ 2063ን እንድታሳካ አህጉሪቱ ስለዚህ ኢትዮጵያ ከራሷ አልፋ የኤሌክትሪክ ተደራሽነትን ለሌሎች ለማዳረስ እየሰራች ነው። እስከ 2000 ሜጋዋት መሸከም የሚችል እስከ ደቡብ አፍሪካ እየተዘረጋ ያለ መስመር እንዳለ እናውቃለን። ሌላኛው ደግሞ በመጠጧ ተደራሽነት ቅድም ስናነሳ እንደነበረው ለሌሎች ለማዳረስ እየሞከረች ነው። ሌላኛውና ትልቁ ደግሞ ክሮስ ባውንደሪ የሚባሉ የውሃ ሀብቶች አሉ። ወደ ኬንያ መብንሄድ ድንበር ተሻጋሪ የሆኑ ከሌሎች ሀገራት ጋር ምንጋራቸው እነዚህ ቦታዎች ላይ በመጠጧ ኢትዮጵያ ለራሷ ብቻ ሳይሆን በጋራ መጠቀም የምንችለው እንዴት ነው? ዜጎቻችን በድንበር አካባቢ የሚገኙ ዜጎች በአኗኗር ተመሳሳይ ነን፣ በባህል ተመሳሳይ ነን፣ እርስ በርስ የተዋለደ ማህበረሰብ ነው። ይሄን ማህበረሰብ ቀጠናዊ ትስስር ማምጣት ይገባል ሲባል በመጠጥ ውሃ አንድ እንዲሆን፣ በኢኮኖሚ አንድ እንዲሆን፣ ንግድና ኢንቨስትመንቱ ተመሳሳይ እንዲሆን ለማድረግ ይሄን እየሰራው ነው የሚለውን ለማሳየት ትልቅ እድል ይፈጥራል። ሁለተኛ ደግሞ አንተም ስቲቭም ስታነሱ የነበረው ትልቁ ነገር ኢትዮጵያ ባሳለፍነው አመት የህብረቱ የመሪዎች ጉባኤ ሲደረግ የደረሰችበትና መጥተው የተገረሙበት ጉዳይ አለ። አዲስ አበባን ባሳለፍነው አመት ስንመለከታት የነበረችው አዲስ አበባ ናት የሚል ነገር አንስተው ነበር። ዘንድሮ ሲመጡ ደግሞ የተመለከቱት ከዛ ላቅ ያለ ነገር ነውና እየተመለከትን ያለነው ተአምር ነው የሚል ነገር ሲያነሱ እንደነበረ እናስታውሳለንና ሲመጣ የሚመጣው እንዲህ አይነት ጉባኤዎች ሲመጡ በራሳቸው ራሳችንን መግለጥ የምንችልባቸው ትልቅ እድሎች አሉ። ራሳችን የሰራነውን መግለጥ ብቻ አይደለም የያዝናቸውና በአንድም ይሁን በሌላ ከውጭም ይሁን ከውስጥ የሚነሱ ሀሳቦች አሉ። ለምሳሌ የባህር በር ጉዳይን ስታነሳ ኢትዮጵያ ለምንድን የባህር በር ጉዳይን ያነሳችው የሚል ጥያቄ ሲነሳ ሌሎችን በድላ ለማሳካት የምትፈልገው ወይንም ሌላ ተልእኮ ኖሯት ሳይሆን ምን ያክል መሰረታዊ እንደሆነ ብሉ ኢኮኖሚ መገንባት የአጀንዳ 63 አንዱ ግብ ነው። ብሉ ኢኮኖሚ ለመገንባት የባህር በር ሳይኖረኝ እንዴት ነው መገንባት የምችለው? ሽብርተኝነትን መዋጋት፣ በቀጠናው ላይ ሰላምና ደህንነትን ማረጋገጥ የአጀንዳ 63 ግብ ነው። የአጀንዳ 63 ግብን ለማሳካት ደግሞ ቀይ ባህር ጋር ሳልጠጋ ያውን በ40 እና በ50 ኪሎ ሜትር ርቀት ላይ ቁጭ ብዬ እንዴት ነው ቀጠናውን ሰላምና ደህንነት ላረጋግጥ የምችለው? ወደፊትስ ቢሆን ሌሎች ያቀድናቸውን ግቦች ለማሳካት እንዴት ነው የምችለው የሚለው በታላቁ የኢትዮጵያ ህዳሴ ግድብ ላይ የሚነሳው ትርክትን እንዴት ነው ወደ መሬት አውርጄ ለህዝቦችና ለቀጠናው ትስስር እየተጠቀምኩበት የምገኘው የሚለው ለማሳየት እንዲህ አይነት መድረኮች ትልቅ እድል ናቸውና ለዛም ነው በተገኘበት አጋጣሚ ሁሉ መሪዎቻችን በመሪዎች ጉባኤ ላይ ተገኝተው ጠቅላይ ሚኒስትሩ ቀደም ሲያነሱ እንደነበረው ሚኒስትሮችን በዛ መድረክ ላይ ስለሚገኙ እርስ በርስ የሚያደርጓቸው ንግግሮች የተፈጠሩ ትርክቶችን ከማጥራትና ወደፊት ያዘቻቸውን ግቦችን በደንብ ለማስረዳት ኢንቨስትመንትንም ወደ ሀገራችን ለመሳብ ትልቅ እድል አላቸው። ወደ ስቲቭ ልምጣና እነዚህ ባይላተራል የምንላቸው ይባላል ላይ ትላልቅ ሰርጎች ውስጥ ትናንሽ ሰርጎች ይገኛሉ ነው የሚባለው። እነዚህ በባለ ብዙ ወገን መድረኮች ላይ ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ በዚህ በደንብ ይታወቃሉ።
የመጡትን ባገኙት አማራጭ ሁሉ መሪዎችን የማግኘት ምናልባትም አሁን የአፍሪካ ህብረት ይሄ የጠዋቱ ሴሽን አሁን ተቋርጦ ለረፍት ወጥቷል ተበትኗል። ከዛም በኋላ ያሉት ብዙ የባለብዙ ወገንም ብቻ ሳይሆን የሁለትዮሽ ውይይቶች በደንብ ይኖራሉና ቅድም ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ መድረክ ላይ ሲያነሱ እንግዲህ ቅድም ያነሳናቸው በተለይ ያለንን የውሃ ሀብት ከመጠቀም አንፃር በአዲስ አበባ ብቻ የተሰሩትን ትላልቅ ጉዳዮች የወንዝ ዳርቻዎችን አዲስ አበባ እንግዲህ አሉ ከሚባሉ ኢትዮጵያ ከተሞች ትላልቆች ብዙ ወንዞች ያሏት ግን ወንዞቿ እየተበከሉ ለስራ ያልዋሉ የምትባል ከተማ ናት። በተለይ ከኮሪደር ልማቱ ጋር ተያይዞ የወንዝ ዳርቻ ልማት ጋር ተያይዞ እነዛ ወንዞች አሁን ድሮ ሽታቸው የማያሳልፍ ለአይን ደስ የማይሉ እንግዳ እንኳን ቢመጣ ለማሳየት በጣም የሚያሳፍሩ የነበሩ አሁን ተገልጠው ሌሎች ወንድሞቻችን አፍሪካውያን ሲመጡ የሚደመሙበት የውሃ ሀብታችንን ምን ያህል እየተጠቀምንበት እንዳለ ለማሳየት እንኳን ትልቅ እድል የሚፈጥር ነውና ከዚህ አንፃር ሞሊቶ ያለው ላይ የምጨምረው ነገር ካለ ምክንያቱም ሰዎችን በቀላሉ ቡና እየጠጣ የምታገኛቸው የምታወራቸው ነገሮች ራሳቸውን የቻለው ሚና ስለሚኖራቸው እነዚህ መሪዎች ለአንድ ቀን ለሁለት ቀን እዚህ ይቀመጣሉ። ሁላቸውም ጋር ለመሄድ ግን ቢያንስ 54ቱን የአፍሪካ ሀገራትን ማዳረስ ይፈልጋል፣ ሰዓት ይፈልጋል፣ በጀት ይፈልጋል። በአንድ ላይ ታገኛቸዋለህ። እስኪ ከዚህ አንፃርስ ምን ይዞ ሊመጣ ይችላል የሚለውና የተወሰነ እንጨምር። እውነት ነው እንግዲህ ዛሬ ከሰሞኑ ጀምሮ የዓለም መገናኛ ብዙሃን አይን አዲስ አበባ ላይ ሆኗል። ያ የሆነበት ምክንያት ምንድነው? ብዙ ተደጋግሞ እንደሚባለው ከኒውዮርክና ከብራስልስ ቀጥሎ አዲስ አበባ ሶስተኛዋ የዲፕሎማቲክ ካፒታል ነች። ኒውዮርክ የተባበሩት መንግስታት ዋና መቀመጫ ስለሆነ ብራስልስ ደግሞ የአውሮፓ ህብረት ዋና መቀመጫ ስለሆነ ማለት ነው። በቀደመው ጊዜ የአፍሪካ ህብረት ጉባኤዎች አዲስ አበባ ውስጥ ይካሄዱ ነበረ። ነገር ግን በግልጽ መነገር ያለበት ነገር ስለሆነ አዲስ አበባ የአፍሪካ ህብረትን መቀመጫነትን አትመጥንም፣ ከህብረቱ መቀመጫውን ከአዲስ አበባ ማንሳት አለበት የሚል ተደጋጋሚ ቅስቀሳዎች ይነሱበት የነበረው ዘመን ሩቅ አይደለም። 10-15 ዓመት በፊት ተመሳሳይ ጥያቄዎች ይነሱ ነበር። ያ የሆነው ለምንድን ነው? አዲስ አበባ ልክም ባይሆን እንግዲህ ንጽህናዋን የጠበቀች ከተማ አይደለችም በሚል ነበረ ቅሬታ ሲቀርብ የነበረው። ባለፈው 2-3 ዓመታት ግን አዲስ አበባ የአፍሪካ ብቻ ሳይሆን የዓለም ካፒታል መሆን የሚያስችል ወይ ደግሞ ከዓለም ትልልቅ የዲፕሎማቲክ ከተሞች መካከል ተርታ የምትቀመጥ እንደሆነች ራሱ አፍሪካውያን እየተናገሩ ነው። የአፍሪካ መሪዎች እየተናገሩ ነው። አሁን ለዚህ ጉባኤ እንኳን የመጡ ሰዎችን ስናይ በብዙ መልኩ ይህንን ነገር እያነሱ ነው። ቅድም አዲሱ የህብረቱ የቀጣይ ሊቀመንበር የብሩንዲዮ ፕሬዚዳንት ኢንዳሺሜ ሲያነሱ የነበረው ኢትዮጵያ ጠቅላይ ሚኒስትሩንም ኢትዮጵያውያንንም ለተደረገልን ሞቅ ያለ አቀባበልና ለከተማው ውበት ምስጋና እና እውቅና ሲሰጡ ተመልክተናል። ከጉባኤው ጎን ለጎን እንዳልከው ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ ብዙ የሀገራት መሪዎች ጋር ውይይትና ንግግር አድርገዋል ብዬ አስባለሁ። ይሄ ነው የኢትዮጵያ አድቫንቴጅ፣ ይሄ ነው የአፍሪካ ዋና ከተማ መሆን የሚሰጥ ቅድም ካልናቸው የኢኮኖሚ ትሩፋቶች በተጨማሪ የፖለቲካል አድቫንቴጅንም ይሰጠናል። እንግዲህ ከአንቶኒዮ ጉቴሬስ ጋር ውይይት አድርገዋል፣ ከተባበሩት መንግስታት ዋና ጸሐፊ ጋር ማለት ነው። እንደምናውቀው አንቶኒዮ ጉቴሬስ ጊዜያቸውን እየጨረሱ የሚያስረክቡበት በዚህ አመት መጨረሻ ካልተሳሳትኩኝ ስልጣናቸውን ያስረክባሉ። እሳቸውም ቅድም በንግግራቸው ላይ በየአመቱ አዲስ አበባ ስመጣ ወይም ደግሞ የአፍሪካ ህብረት ላይ ንግግር ሳደርግ ለፕሮቶኮል ወይም ደግሞ ዝም ብሎ ለግብዣ ይመስላል፣ ነገር ግን እኔ እዚህ ጋር ስላለው ብቻ ሳይሆን ከዚህም ቦታ ላይ ከለቀኩኝ በኋላ ስለ አፍሪካ ድምጽ ማሰማቴን እቀጥላለሁ የሚል ነገር አንስተዋል። ከሰላም ጋር የተገናኘውን ነገር እንዳነሱት ሁሉ ማለት ነው። ጠቅላይ ሚኒስትሩ እንዳልከው ከጣሊያኗ ጠቅላይ ሚኒስትር ጋር በነበራቸው ውይይትም በጉባኤውም ላይ ሌላው አቺቭ የተደረገው የሁለቱ ሀገራት የባይላተራል ግንኙነት ላይ የዚህ የማቴ ፕላን የሚባለው ነው። ጣሊያን እንደምናውቀው ቅድም እንዳነሳ ነው የአፍሪካን የመቀየር ትልቅ ፕላን አላት። ከአመታት በፊት በኤንሪኮ ማቲ በሱ በኩል ዲዛይን የተደረገ ማለት ነው። ከዛ በተጨማሪ ከታንዛኒያዋ ሳሚያ ሱሉሁ ሀሰን ጋር የተደረገው ውይይት በጣም አመርቂ ይሆናል ብዬ አስባለሁ። ምክንያቱም ጣሊያን ማነች ታንዛኒያ የኢትዮጵያን ኤሌክትሪክ የመግዛት የመውሰድ ፍላጎት ካላቸው ከኢትዮጵያ በብዙ መልኩ ልምድ የመውሰድ ፍላጎት ካላቸው ሀገራት መካከል አንደኛዋ ነች። ሲመጡ እንመለከታለን። የባለሙያዎቻቸው የግብርና ባለሙያዎቻቸው ወይም ሚኒስትራቸው ከወራት በፊት የኢትዮጵያን ግብርና ለመጎብኘት መጥቶ ነበረ። የአርቲፊሻል ኢንተለጀንስ ወታደራዊ ምንድነው የመከላከያቸውም እንደዚሁ መጥተው ጉብኝት ሲያደርጉ እንደነበር እናስታውሳለን። ከሞዛምቢክ
ፕሬዚዳንት ጋር ጠቅላይ ሚኒስትሩ ያደረጉት ውይይት በተመሳሳይ ውጤታማ ነው ያስባሉ። ምክንያቱም ሞዛምቢክ አሁን እንደምናውቀው በጣም በከፍተኛ የጸጥታ የሽብር ስጋት ውስጥ ያለ ሀገር ነው። ግን የኤሌክትሪክ ፍላጎት ከኢትዮጵያ ጋር አብሮ የመስራት ነገርም ፍላጎትም ይኖራል። ስለዚህ በሱ ላይ ውይይት ይደረጋል ብዬ አስባለሁ። ለማንኛውም ግን የ39ኛው የአፍሪካ ህብረት ጉባኤ ኢትዮጵያ በብዙ መልኩ ያተረፈችበት ነው እንደ ጉባኤ። ነገር ግን ደግሞ ፖለቲካሊ ይሄ በጠቅላይ ሚኒስትሩ ያደረጓቸው የሁለትዮሽ ውይይት በብዙ መልኩ ኢትዮጵያን እና ፍላጎቶቿን ለማሳየትም የምትገኘው እነዚህን ጉባኤዎች በሚመለከት አሁን ያለውን ቆይታና የደረስንበትን በአጠር ያለ መግለጫ ለመስጠት ነው። በቅድሚያ የተካሄደው ትናንት የተከናወነው የኢጣሊያ አፍሪካ ኮንፈረንስ ነው። የኢጣሊያ አፍሪካ ጉባኤ በስኬት ተጠናቋል። ይህም ጉባኤ ላይ እንግዲህ ከዚህ በፊትም በተደጋጋሚ እንደተባለው በአፍሪካ ሲካሄድ የመጀመሪያው ጉባኤ ነው። በአፍሪካ ደግሞ የመጀመሪያው ጉባኤ የተካሄደው በአዲስ አበባ ነው። ይህም የአዲስ አበባን የዲፕሎማሲ ማዕከልነት ቀጣይ ማሳያ ነው። የአፍሪካ ጣሊያን ጉባኤ ዋና ዓላማ በአፍሪካና በጣሊያን መካከል ያሉ ግንኙነቶችን ስትራቴጂያዊ በሆነ መልኩ ወደ አጋርነት ለማሳደግ የሚያስችሉ ዋና ዋና አቅጣጫዎች የተቀመጡበት ነው። የጣሊያን ጠቅላይ ሚኒስትር ጆርጂያ ሜሎኒ እንደገለጹት ፓርትነርሺፕ በዋነኝነት ሁለት አስተዋጽኦ ያላቸው አካላት በጋራ የሚቆሙበት ነው። ዛሬም በነበራቸው ንግግር አፍሪካ የመጻኢው ዓለም ላይ የተለየ ቦታ ያላት መሆኗን ብዙ ሪሶርስ ወጣት የሰው ኃይልና የተማረ የሰው ኃይል ያላት ስለሆነች የተሻለ ቆይታና የተሻለ እድል ያላት መሆኑን አጽንኦት ሰጥተው ገልጸዋል። በዚህ ረገድ በስድስት ዋና ዋና ጉዳዮች ላይ ውይይቶች ተደርገዋል። የመጀመሪያው ጤና ነው። ጤና እንደሚታወቀው ሀገራችን ቅድመ መከላከል በሚል የጤና ዘርፎች ላይ ብዙ ስራዎችን እየሰራች ነው። እነዚህን ሪፎርሞች የበለጠ አጠናክሮ የሚያስችልበት ላይ ፓርትነርሺፕ ወይም የጋራ መግባባት ተደርሷል። ከዚህም በተጨማሪ ትምህርትና ስልጠናም በሀገራችን ትምህርት ለትውልድ በሚል ከቅድመ መደበኛ ጀምሮ በጣም በርካታ ስራዎችን እየሰራች ነው ያለችው። ከጣሊያን ጋር የሚኖሩት ትብብሮች ደግሞ ይሄንን የበለጠ በማጠናከር በትምህርትና ስልጠናም ጥሩ አስተዋጽኦ ይኖራል ብለን እናስባለን። ከዚህ በተጨማሪ ኢነርጂ ነው። ኢነርጂ ያው እንደሚታወቀው ሀገራችን ንጹህ ኢነርጂን ለማምረት በጣም በርካታ ስራዎችን እየሰራች ነው የምትገኘው። ከውሃ፣ ከአየር፣ ከነፋስ፣ ከፀሐይ እንዲሁም ደግሞ ከቆሻሻም ሳይቀር ኢነርጂ በማመንጨት ላይ ነው የምትገኘው። ይሄ ታዳሽና ንጹህ ኢነርጂ የማምረት ሂደታችንንና ጥረታችንን የበለጠ የሚያጠናክር ፓርትነርሺፕ ይሆናል ተብሎ ይታመናል። በግብርናና ውሃም ላይ ተመሳሳይ ውይይቶች ተደርገዋል። ሁለተኛው ዛሬ እየተካሄደ ያለው 39ኛው የአፍሪካ ህብረት የመሪዎች ጉባኤ ነው። ይህ ጉባኤ ለዛሬ ዋና መሪ ሀሳቡ ዘላቂ የውሃ አቅርቦትና ደህንነቱ የተጠበቀ የንጽህና አጠባበቅ ስርዓት ለአጀንዳ 2063 የሚል ነው። ይህም በውሃ ላይ ማዕከል ያደረገ ጉባኤ እንዲሆን አድርጎታል። ውሃ በብዙ ረገድ ለሁሉም አይነት የልማትና የእድገት አቅጣጫዎች ወሳኝ የሆነ ስርዓት ነው። ከዚህም አንጻር ሀገራችን ያሏትን የውሃ ሀብቶች በውጤታማነትና በመርህን በተከተለ መልኩ ለመጠቀም ያላትን ዝግጁነት የሚያሳይ ነው። ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ዛሬ በጉባኤው መክፈቻ ላይ ባደረጉት ንግግርም ከውሃ አንጻር ኢትዮጵያ እየሄደችበት ያለውን ጥረት ከህዳሴ ግድብ እስከ የፍትሃዊና በህግ አግባብ የሚመለስ የባህር በር ባለቤትነት ድረስ ያለውን ሂደት በዝርዝር አስቀምጠዋል። ከዚህም በተጨማሪ በአምስቱ ዋና ዋና የኢኮኖሚ መስኮች ላይ የተገኙ ውጤቶችን በዝርዝር አቅርበዋል። በግብርና በተለይ በስንዴ ራስን መቻል የተሰሩ ስራዎችና የተገኙ ውጤቶች በዝርዝር የቀረቡ ሲሆን ከዚህም በተጨማሪ በተለይ በዲጂታል ኢኮኖሚ በፋይዳና በመሶብ የአንድ ማዕከል አገልግሎት የተሰሩ ስራዎችና የተገኙ ውጤቶች ለሌሎችም የአፍሪካ ሀገራት ተምሳሌት መሆናቸው ተገልጿል። ከዚህም በተጨማሪ በሎጂስቲክስና በኮኔክቲቪቲ የኢትዮጵያ አየር መንገድ እስካሁን ያለውን ሞዴልነት ወይም አራያነት ያለው ስራና በቀጣይም እየታቀደ ያለውን አዲሱን የአየር ማረፊያ በሚመለከት ንግግር በሚያቀርቡበት ጊዜ ታዳሚያን በሙሉ በከፍተኛ ሞራል እንዳጀቧቸው አይተናል ማለት ነው። ይህም የሚያሳየው ኢትዮጵያ በሁሉም ዘርፎች እየሰራቻቸው ያሉ ስራዎችን ለመሸጥና ለማስተዋወቅ ይሄ መድረክ ያለውን ትልቅ ፋይዳ ነው ማለት ነው። በዚህ መድረክ በርካታ ሁለት ንጉሳንን ጨምሮ በርካታ ርዕሰ ብሔሮች፣ ርዕሰ መንግስታት፣ ምክትሎች፣ የውጭ ጉዳይ ሚኒስቴሮች ተሳትፈዋል። በዚህም ደግሞ ኢትዮጵያ በጉባኤው ከምታቀርበው ሀሳብ በተጨማሪ
የሁለትዮሽና የአንድ ለአንድ ውይይቶችን በማድረግ ከበርካታ ባለድርሻ አካላት ጋር ውይይቶችን ለማድረግ ተችሏል። በተባበሩት መንግስታት ዋና ጸሐፊ አንቶኒዮ ጉተሬስ ጋርም ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ የሁለትዮሽ ውይይት ማድረጋቸው ይታወቃል ማለት ነው። በአጠቃላይ የነበረው ድባብ በጣም ውጤታማ ነው የነበረው። ኢትዮጵያ ከፍተኛ ሁነቶችን የማስተናገድ አቅሟን ያሳየ ነው። ቅድም እንደገለጽኩት ከ20 በላይ የሚሆኑ 26 አካባቢ ርዕሰ ብሔሮችና ንጉሳን ወደ ሀገር ውስጥ በሚመጡበት ጊዜ ቻርተርድ ፍላይት በጣም በርካታ ልኡካን ቡድኖችን ከኋላ አስከትለው ነው የሚመጡት። እነዚህን ሁሉ የሎጂስቲክስ ጥያቄዎች የአየር መንገዳችን መደበኛ ኦፕሬሽኑን ሳያስተጓጉል ማስተናገድ መቻሉ የደረስንበትን የሎጂስቲክስ እና የትራንስፖርት አቅም ማሳያ ነው። ከዚህም በተጨማሪ በነበረው መስተንግዶም ሁሉም ምስጋናቸውን አቅርበዋል ማለት ነው። ይህም ኢትዮጵያ ትላልቅ ሁነቶችን ለማዘጋጀት የፈጠረችው አቅምና ያላት ውጤታማነት ምን ያህል እያደገ እንደሆነ ማሳያ ነው። ጥያቄዎች ካሉ በዚህ ጉዳይ እሺ፣ እንዲህ አይነት ጉባኤዎች መካሄዳቸው ለኢትዮጵያ ምን አይነት ፋይዳ ይኖራቸዋል በሚል ለተነሳው ጥያቄ እንግዲህ እንዲህ አይነት ጉባኤዎችን ማካሄድ የመጀመሪያውና ፊት ለፊት የሚመጣው ፋይዳው ዲፕሎማሲያዊና ፖለቲካዊ ፋይዳው ነው። ኢትዮጵያ የአፍሪካ ማዕከልነቷን የምታጸናበት ጉባኤ ነው። በዚህም ጉባኤ በጣም በርካታ የአፍሪካ መሪዎች ወደ ኢትዮጵያ በየአመቱ ይመጣሉ። ይህም ዲፕሎማሲያችንን ለማጠናከር ትልቅ እድል ይሰጠናል። በየአመቱ የሚሰሩና በየአመቱ የምናቅዳቸው እቅዶች መነሻ ሀሳቦቻቸው፣ የፖሊሲ አቅጣጫዎቻቸውና መዳረሻዎቻቸውንም ለመግለጽና ለማሳየት ትልቅ እድል ይሰጣል። ከዲፕሎማሲ አንጻር ሌላው ትልቁ ፋይዳ በርካታ ሁለትዮሽ ውይይቶችን ለማድረግ ማስቻሉ ነው። ከሚመጡ ውጭ ጉዳይ ሚኒስቴሮች ጋር የውጭ ጉዳይ ሚኒስትራችን በርካታ የሁለትዮሽ ውይይቶችን አድርገዋል። ጠቅላይ ሚኒስትራችንም ከጣሊያኗ ጠቅላይ ሚኒስትር ጨምሮ ከሌሎች በርካታ አካላት ጋር ውይይቶች አድርገዋል ማለት ነው። እነዚህን ሁሉ ውይይቶች ለማድረግ ሀገራት ባህር አቋርጠው በጣም ብዙ ወጪ አድርገው የሚያደርጓቸውን እኛ ግን የአፍሪካ ህብረት መቀመጫ በመሆናችን ምክንያት የምናገኘው ልዩ እድል ነው ማለት ነው። ሶስተኛው ጥቅም ከኢንቨስትመንትና ከቱሪዝም ማስፋፋት አንጻር ያለውን ፋይዳ ማየት እንችላለን። ይህም ደግሞ በጣም በርካታ ከ17000 አካባቢ ሰው ነው ይመጣል ተብሎ የሚጠበቀው። ይሄ ሁሉ ሰው ኢትዮጵያ ውስጥ በሚኖርበት ጊዜ በማረፊያ በመመገቢያና በመሳሰሉት ቦታዎች የሚኖረው የንግድ እንቅስቃሴ የኢኮኖሚ እንቅስቃሴ ለኢትዮጵያ ትልቅ ፋይዳ ያለው ነው ማለት ነው። ከዚህም በተጨማሪ ሀገራችን እየሰራቻቸው ያሉ ዋና ዋና ስራዎችን በማሳየት አዳዲስ የቱሪስት መዳረሻዎችን በማስጎብኘት በቀጣይም ወደ ኢትዮጵያ መተው ለመጎብኘት ተነሳሽነትና ፍላጎት እንዲያድርባቸው በማድረግ ትልቅ ፋይዳ ይኖረዋል። ከዚህም በተጨማሪ ያው እንደ አራተኛ ልናነሳ የምንችለው ኢትዮጵያ የምታገኘው የሚዲያ አቴንሽን ነው። ባለፈውም በመግለጫችን እንደገለጽነው ከ800 በላይ የሚሆኑ የሚዲያ ባለሙያዎች ኢትዮጵያ ውስጥ መተው ይህንን ሁነት ለመዘገብ ቃል ገብተዋል ወይም መተው አመልክተዋል። እነዚህ ሚዲያዎች እንግዲህ በአንድ ሚዲያ ላይ 1 ደቂቃ ዜና ማግኘት ምን ያህል ዋጋ ያለው እንደሆነ ለሚዲያ ማህበረሰብ ማስረዳት አይጠበቅብኝም። ይሄ ሁሉ የሚኖረው ከቨሬጅ የኢትዮጵያን ገጽታና የኢትዮጵያን ተስፋ እንዲሁም የማድረግ አቅም በማሳየት ረገድ የቱሪዝምና የኢንቨስትመንት መዳረሻ የመሆን እድላችንን ከፍ የሚያደርግ ነው። ሌላ ጥያቄ አለ? እሺ፣ እናመሰግናለን። ተመልሰናል። ክቡራት ተመልካቾቻችን እንግዲህ እንደሰማነው የመንግስት ኮሚኒኬሽን አገልግሎት በተለይ ከእስካሁን ድረስ ባለው ሂደት የእንግዶች አቀባበልና ከዛ ጋር ተያይዞ ያሉትን በአጠቃላይ ሁኔታዎችን ነበር ሲነሳ የነበረውና የተወሰኑትን በአብዛኛዎቻቸው ቀድመን አንስተን ነበር። በተለይ አፍሪካውያን ወደ ኢትዮጵያ ሲመጡ ወደ አዲስ አበባ ሲመጡ ምን ሊሰማቸው እንደሚችል የአዲስ አበባን ዝግጁነት በአጠቃላይ አዲስ አበባ እንኳን ለእንግዶቿ በአመት አንዴ በአመት ሁለቴ ለሚመላለሱ አይደለም ለኛ ውስጥ ለሚኖሩት እንኳን በሳምንት ውስጥ ልዩነቶችን እያሳየች በወራት ውስጥ ልዩነቶችን እያሳየች አዲስ አበባ ናት ይሄ ቦታ አዲስ አበባ ነው ብለን እስከምንገርም ድረስ
እየተሰራ ያለ ስራውን በደንብ አይተዋልና እነዚህ እንግዶች ሲመጡ እንግዲህ ምን ይዘው እንደሚመጡ ከኢኮኖሚ አንፃር ግድም በብዛት አንስተናል። ከዛም በኋላ ደግሞ ኢትዮጵያ አጀንዳዎቿን፣ ሀሳቦቿን፣ ብሔራዊ ጥቅሞቿን ሊያነሱ የሚችሉ ጉዳዮቻቸው በተለይ ቅድም ያነሳ ነው ከባለው ብዙ ወገን ጎን ለጎን ለሁለትዮሽ ጋር ተያይዞ ብዙ እንግዶች እንደሚመጡ ይነሳልና ከነዛ እንግዶች ጋር ተያይዞ የሚነሱ ሀሳቦች ምንድናቸው የሚለው ላይ የተገኙ ውጤቶች ምንድናቸው በተለይ ከአፍሪካ ህብረት ጋር ተያይዞ የተነሱ ጉዳዮችን ሀሳባቸውንም ጭምር ነበርና መግለጫ ላይ ተሰጠውና እነዛን ጉዳዮችን ስናነሳ እንግዲህ በእርግጥም ኢትዮጵያ ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትሩም ከዚህ በፊትም በተደጋጋሚነት እንዳነሱት ኢትዮጵያ ከዚህ በላይ ብዙ እንግዶችን የመቀበል አቅም እንዳላት ቅድምም ንግግራቸው ላይ እንዳነሱት ከ2 ዓመት በኋላ አፍሪካ ያውም ደግሞ አዲስ አበባ የዓለማችንን ትልቁ የተባለውን የአየር ንብረት ለውጥ ጉባኤ እንድታስተናግድ ተመርጣለች። እዛ ጉባኤ ላይ እንግዲህ ቢያንስ ከ15000 በላይ ሰዎች ሊመጡ ይችላሉ ተብሎ ይጠበቃል። ዘለግ ላለ ቀንም ስለሚካሄድ በዛ ደረጃ ኢትዮጵያ እየተዘጋጀች ነው። አሁን ያየናቸው ዝግጅቶች ምናልባትም ለዛ ገባት ሊሆኑ ይችላሉ። ከዚህም በኋላ የሚሰሩ ስራዎች ስላሉ ኢትዮጵያ በዛ ደረጃ ቅድም እንዳነሳ ናቸው ኒውዮርክን ጨምሮ እነ ዳቮስን ስናነሳ እነ ቤልጂየምን ብራስልስን ስናነሳ ትላልቅ የዲፕሎማቲክ ትላልቅ የዓለማችን ጉባኤዎች የሚካሄዱበት ከተማ ለመሆን እየሰሩትን ያህል በዛ ደረጃ አዲስ አበባም ሀገራችን ኢትዮጵያን በዛ ደረጃ እየተዘጋጁ ስለሆነ ከነዛ የሚገኙ በረከቶችን ጥቅሞችን ለማግኘት እየተሰሩ ያሉትን ስራ ነው በዛ ደረጃ ያነሱትንና የተወሰነ ደቂቃ ስላለን ከዚህ አንፃር ኢትዮጵያ አሁን አላትን አቅም እያነሳን ነው። እንግዲህ በየአመቱ ኢትዮጵያ የምታዘጋጃቸው ጉባኤዎች በጣም እየጨመሩ ናቸው። ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ ባለፈው ሲያነሱ የአዲስ አበባ ከንቲባ አዳነች አቤቤም ምክር ቤት ላይ ቀርበው ሲያነሱ እንግዲህ ከ100 በላይ ትላልቅ አገር አቀፍና አህጉር አቀፍ ጉባኤዎች እየተዘጋጁ ነውና ከዚህ አንፃር የኢትዮጵያን ብቻም ሳይሆን የአዲስ አበባንም ልምዶችን እናንሳ እስቲ። እንግዲህ እንደጠቀስከው ከተሞች የመካከለኛው ምስራቅ ከተሞች አሁን ያሉበት ሁኔታ ወይንም አንድ የሶፍት ፓወር ምንጭ ሆኖ የሚያገለግል ይመስለኛል። ምክንያቱም ሀገራት የራሳቸው ሃርድ ፓወር አላቸው፣ ሶፍት ፓወር አላቸው። አዲስ አበባ በአፍሪካ ውስጥ ተጠቃሽ የምትባል ከተማ ነች። ብዙ ትልልቅ የሚባሉ እነ ጋና፣ ናይጄሪያ ምናምን እዚህ ኬንያ እንኳን ስንመለከት አዲስ አበባን ለመምሰል ብዙ ጥረቶች ይደረጋሉ። ከተማን መለወጥ፣ ከተማን ማዘመን አሁን አፍሪካ ከተሞች ውስጥ ወይም የአፍሪካ መንግስታት ዘንድ እንደ ፋሽን የተያዘ ወይም ከኢትዮጵያ የሚወሰድ ልምድ ነው። ስለዚህ ኢትዮጵያ ከዚህ በፊት ትርክት እየለወጠች ነው ማለት ነው። በረሃብ በንጽህና በቆሻሻ ስትታወቅ የነበረችው ኢትዮጵያ ዛሬ የምትታወቀው በሌላ ነገር ነው። አዲስ አበባ ትላንትና በቆሻሻ ስትታወቅ የነበረችው አዲስ አበባ ዛሬ ማንም አዲስ አበባን ከንጽህና መጉደል ጋር በተገናኘ በምሳሌነት አያነሳትም። እንደውም ይሄ ዱባይ አይደለም፣ ይሄ ማሌዥያ አይደለም፣ ይሄ ቻይና አይደለም፣ ይሄ አፍሪካ ነው፣ ይሄ ኢትዮጵያ ነው፣ ይሄ አዲስ አበባ ነው እየተባለ ነው ምሳሌ የሚሰጠው። ስለዚህ አዲስ አበባ ትርክት ለውጥ አምጥታለች በራሷም በኢትዮጵያም ረገድ ሊጠቀስ የሚችል ማለት ነው። ሁለተኛ እንዲህ አይነት ጉባኤዎችን ሰክሰስፉሊ ወይም ደግሞ በጣም ውጤታማ በሆነ መልኩ ማድረግ ብዙ ትርጉሞች አሉት። አንደኛው ከሰላም አንጻር ነው። ኢትዮጵያ የደረሰችበትና ሴኩሪቲዋን የማስጠበቅ ሴፍ የሆነ እና ሴኩሪ የሆነ ከተማን መፍጠር መቻላችን የሚያሳይ ነው። እንደዚህ አይነት ጉባኤዎችም ደግሞ የሚፈልጉት የዚህ አይነት ከቀናት በፊት በተለይ ዋና የሚጠይቁት የጸጥታና ሰላም ጉዳይ ነበር። ከቀናት በፊትም የስማርት የፖሊስ አገልግሎት የተመረቀበት ነው። አሁን ባለው ሁኔታ ኢትዮጵያ በተለያየ መንገድ እንደሚባለው ሰላም የሌለባት ሳይሆን ሰላሟን ማስጠበቅ እና እንደዚህ አይነት ትልቅ ጉባኤዎችን ማስተናገድ የምትችል ሀገር እንደሆነች ያሳያል። ይሄ ለሌሎች ጉባኤዎችም የሚጠርገው መንገድ አለ ብዬ አስባለሁ። እንደምናውቀው ከ2 ዓመት በኋላ ከ80 ሺህ በላይ ሰዎች የሚገኙበት የዓለም ትልቁ ግዙፉ የአየር ንብረት ጉባኤ በአፍሪካ በአዲስ አበባ ይካሄዳል። ለሱ ሰፊ ዝግጅት እየተደረገ ነው። ሁለተኛው ደግሞ ኢትዮጵያ የ29ኛው ካልተሳሳትኩኝ የአፍሪካ ዋንጫን ለማዘጋጀትም ውድድር ውስጥ ነች። ከነ ሞሮኮ ከነ ደቡብ አፍሪካ ከነ ቦትስዋና ጋር እዛ ውድድር ውስጥ ነች። እንዲህ አይነት ጉባኤዎችን ማድረጋችን እንዲህ አይነት ነገሮችን ማሳየታችን ኢትዮጵያ የአፍሪካ ዋንጫን ለማስተናገድ የኮፕንም በሰክሰስፉሊ ለማስተናገድ ያላትን እድል በሰፊው የሚከፍት ይመስለኛል። ከዛ በተጨማሪም ደግሞ በኢትዮጵያ ኢኮኖሚ ውስጥ ያለውም እንዲህ አይነት ጉባኤዎችን በእንደዚህ አይነት መልኩ ውጤታማ አድርጎ ለመሄዱ በኢትዮጵያ ኢኮኖሚ ውስጥ የሚፈጥረው አቅም ትልቅ ነው። ከዛ በተጨማሪ ደግሞ ኢትዮጵያ ወይም ደግሞ አዲስ አበባ በፊት የተወሰነው ክፍል የተወሰነው ቦሌ አካባቢ ኦር ሳር ቤት አካባቢ ብለን እንላለን። አሁን ግን
ሁሉም የአዲስ አበባ አካባቢ ለስብሰባ ለጉባኤዎች ምቹ ነው። አሁን ትላንትና የጣሊያን አፍሪካ ጉባኤ ከዚህ በፊት ያልነበረ የአዲስ ኮንቬንሽን ውስጥ ነበር ሲካሄድ የነበረው። እንግዲህ እንዲህ አይነት ትልልቅ ጉባኤዎችን ለማድረግ አሉን ማለት ነው ቦታዎች። አዲስ ኮንቬንሽን አለ፣ ሌሎቹ ቦታዎችም አሉ። ስለዚህ እንደዚህ አይነት ቦታዎች መዘጋጀታቸው አዲስ አበባን የአፍሪካ መዳረሻ ብቻ ሳይሆን የቱሪዝም ኮንፈረንስ ወይም ደግሞ የዲፕሎማቲክ ሴንተር ብቻ ሳይሆን የቱሪዝም ኮንፈረንስ መዳረሻ ለማድረግ ትልቅ አቅም አለው። የአዲስ አበባ ለውጥ ያዩ የአዲስ አበባን በዚህ ደረጃ ማደግ ወይም ደግሞ መለውጥ የተመለከቱ ሰዎችም በቱሪዝም መልኩ የሚስበው ነገር አለ። ስለዚህ ይሄ የጉባኤው ሰክሰስፉሊ መጠናቀቁ ከኢኮኖሚ አንፃር እና ከቱሪዝም አንፃር ትልቅ ትርጉም አለው። ከሰላም አንፃር ኢትዮጵያ ዛሬም ሰላሟን አስጠብቃ መሄድ የምትችል ሀገር እንደሆነች ያሳያል። ሶሻል ሚዲያ ላይ የሚባለውን ነገር ትተን ማለት ነው። ሁለተኛ ደግሞ ኢትዮጵያ ወደፊት ለምትፈልጋቸው እንደ አፍሪካ ዋንጫ እንደ ምናምን ያሉ ትልልቅ ጉባኤዎችን ለማስተናገድም ምቹ እድል ይሰጣታል። ይሄንን ሰክሰስፉሊ ጨርሳለች ስለሚል ማለት ነው። ከዛ በተጨማሪ ደግሞ ኢትዮጵያ የደረሰችበትን የቱሪዝም ኮንፈረንስ አቅምንም ያሳያል ብዬ አስባለሁ። ሞሊቶ ለማጠቃለል ሰዓትም ያለቀብን ስለሆነ እኔ እንደ ጋዜጠኛ እንኳን ቁጭ ብለን ስናያቸው ትላልቅ በዓለም አቀፍ ደረጃ ኒውዮርክን ጨምሮ ቅድም ያነሳናቸው እንደ ብራስልስ ሌሎችም ከተሞች ላይ እና ዴቮስ ላይ ሲካሄዱ የነበሩ ትላልቅ ጉባኤዎችን ስናያቸው መድረኮቻቸው በናይል ደረጃ እንዴት እንደሚያምሩ ይሄ ነገር እንዴት ቢሆን ነው። ከዚህ በፊትም ደግሞ ስናስታውሰው ቻይናን ጨምሮ ሌሎች ሀገር ላይ የምናያቸው የድሮን ትርኢቶች ኢትዮጵያውያን በአቅማቸው ማሳየት መጀመራቸው አንደኛ ውስጥ የሚፈጥር ነገር አለ። ሀገር ላይ ያለን መተማመን፣ ሀገር ላይ ያለን ኩራት የሚጨምሩ ጉዳዮች ናቸውና ቅድም ያነሳናቸው በዓለም አቀፍ ደረጃ ትላልቅ ከተሞች ላይ የምናያቸው ጉባኤዎችን፣ ትላልቅ መድረኮችን፣ የሚያምሩ መድረኮችን አዲስ አበባ ውስጥ ኢትዮጵያ ውስጥ ማየት ጀምረናል እና እነዚህ ነገሮች እንዴት አጠቃለን፣ እንዴት አጠናክረን እንቀጥል፣ ምንስ ያንሰናል፣ ምን እንጨምርበት የሚለውን አጭር ደቂቃ ልስጥና እናጠቃለን። እሺ፣ በዓለም አቀፍ ደረጃ በቱሪዝም ዘርፍ ውጤታማ የሆኑ ሀገራት ከሚጠቀሙባቸው ነገሮች አንዱ 3 አይነት መንገዶች አሉ። የተፈጥሮ ሀብቶቻቸውን ለቱሪዝም መጠቀም። የተፈጥሮ ሀብት ማለት ሃይኪንግ ሊሆን ይችላል፣ ተራራዎቻቸውን፣ ወንዞቻቸውን ሊሆን ይችላል። ሌላኛው ደግሞ በሰው ሰራሽ መልኩ የሰሯቸውን የቱሪስት መዳረሻ ስፍራዎችን ማሳየት ነው። ሌላኛው ደግሞ ኮንፈረንስ ቱሪዝም ነው። ትልቁ ፓወር ሶስቱም እኛ ጋር አለን አሁን ባለው ሁኔታ ማለት ነው። ከዚህ ቀደም አልነበሩንም ማለት አይደለም፣ ነበሩ። ነገር ግን ለኢኮኖሚያችን ደጋፊ ማድረግ በሚችል ሁኔታ፣ ለገጽታችን ጥሩ ለውጥ ማምጣት በሚችል ሁኔታ ግን አልተጠቀምንባቸውም። አሁን ያን ጊዜ አልፈን የምንቆጭበት ሳይሆን ጊዜው ስላላለፈብን መስራት ጀምረናል። ስለዚህ ሁሉም መገለጥ ጀምሯል። ከዚህ ቀደም የነበሩን የተፈጥሮ ሀብቶቻችንን እንደ ልባችን ለቱሪዝም አቅም ማዋል እንዳንችል እንቅፋት የነበሩ የጸጥታ ከጸጥታ አለፍ ስንል ደግሞ የመሰረተ ልማት ችግሮችን በጊዜ ሂደት መቅረፍ ጀምረናል። 1 2 እያልን እየቆጠርን ከገበታ ፕሮጀክቶች ጀምሮ ራሳቸውን የቱሪዝም መዳረሻ ስፍራዎችን የማልማት ስራንም ጨምረን፣ ሁለተኛ ደረጃ ደግሞ የትልቁ አሁንም የአፍሪካ ህብረት የመሪዎች ጉባኤን እያስተናገድን እንደምንገኘውና ትልቁ የአህጉሪቱ ጉባኤ የሚባለውን የአፍሪካ ህብረት ጉባኤን በየአመቱ እያስተናገድን ነው። ስናስተናግድ ደግሞ ከጊዜ ወደ ጊዜ የማህበረሰቡ የዕለት ተዕለት የቢዝነስ እንቅስቃሴም እንዳይስተጓጎል ሊያደርጉ የሚችሉ መሰረተ ልማቶችንም እያሰፋን፣ ይሄም ማለት መዲናነቷን በእርግጥም በተግባር ሊያስረግጥ በሚችል መልኩ አፍሪካ የምትታወቀው በድህነት፣ አፍሪካ የምትታወቀው በመረዳት፣ አፍሪካ የምትታወቀው በረሃብ ነው የሚለውን መገለጫ በሚቀይር መልኩ አፍሪካ ህብረት የመሪዎች ጉባኤ የት ነው የሚስተናግደው ሲባል አዲስ አበባ። አዲስ አበባ መልኳ ምንድን ነው? ምክንያቱም ኢትዮጵያ የአፍሪካ መግቢያ በር ናት ከተባለ የኢትዮጵያ መዲና የሆነችው አዲስ አበባ ደግሞ የአፍሪካውያን መታያ ምልክትም ጭምር ናት። ስለዚህ አፍሪካውያን ምን የተባለው ለዛ ነው። ክብር ጠቅላይ ሚኒስትሩም የአዲስ አበባ ከንቲባ ክብር አዳነች አቤቤም ሲያነሱ አዲስ አበባ እንደ ስሟን የሚመጥን ህዝቧን የሚመጥን ማድረግ አለብን ተብሎ መጀመሪያ መነሻው እንደዛ ነው። አሁን ከአዲስ አበባም ከኢትዮጵያም አልፎ የአፍሪካ ከአፍሪካም አልፎ ደግሞ ለዓለምም እየበቃች ትገኛለች። ስለዚህ ዓለም እየተመለከታት ነው። በነገራችን ላይ መንግስት ኮሚኒኬሽን አገልግሎት ሲገልጽ እንደነበረው በሺዎች የሚቆጠሩ የዓለም መገናኛ ብዙሃን ይህንን ጉባኤ ለመዘገብ ፈቃድ ጠይቋል። ጋዜጠኞች ሲዘግቡ የሚዘግቡት መቼም ማርስ ላይ ሆነው አይደለም፣ አዲስ አበባ ሆነው ነው። ስለ አዲስ አበባ ይመለከታሉ። ጉባኤው የት ነው የሚስተናገደው? እንደ አፍሪካ የሚባለው ውጭ ላይ ያለው ምስልና ካርታ እስከመቀየር ካርታው የአፍሪካን ካርታ ደቃቃ እስከማድረግ ድረስ የተሰራ ሴራ ተኮር የሆነ ትርክት አለ። ይሄን ትርክት ለመቀየር በቀጥታ እዚህ መጥተው ይመለከታሉ። ስለዚህ ራሳቸው መጥተው ለቱሪዝም አንዱ ግብአት ከሚሆኑት በተጨማሪ እነዚህ መሪዎች አፍሪካ የደረሰችበትን፣ ኢትዮጵያ የደረሰችበትን፣ አዲስ አበባ የደረሰችበትን ተመልክተው ይሄዳሉ። ሲሄዱ ሁለት ነገር አለ። አንድ ኢንቨስትመንት ወደ ኢትዮጵያ እንዲመጣ ለማድረግ የሚያደርጉት ነገር አለ። ሁለት ደግሞ እንደምናስታውሰው የአፍሪካ ሀገራት የመሪዎች ልጆች
ህዳሴ ግድብን መጥተው ሲጎበኙ እናስታውሳለን ሲሉ የነበረው። ስለዚህ ይሄ ማለት ምንድነው? ተመልሰው የሚመጡ ብዙ አሉ ማለት ነው። ስለዚህ አንድም ወደፊት ምን ገነባቸውን አሁን የገነባናቸውን ፕሮጀክቶች ምን ማድረግ አለብን ወደሚለው ወደ መጨረሻ ይስመጣ ነው። ያሉንን የተፈጥሮ ሀብቶች ብቻ ሳይሆን ምን ሰራቸውን ፕሮጀክቶችም ለቱሪዝም አንድ ማዕከል ማድረግ አለብን፣ መጠቀም አለብን። እንግሊዝ እኮ ማድረግ አለብን ነው ህዳሴ ግድብ ሲገነባ ለሌላ መዝናኛ ማሳየት አለብን። ለምሳሌ እንግሊዝ ላይ ስንሄድ ትልቅ የሆነ የቱሪዝም መዳረሻ ከሆኑ ነገሮች አንዱ የፕሪሚየር ሊግ ክለቦች ናቸው። የፕሪሚየር ሊግ ክለቦች ስታዲየሞቹ የተገነቡት ዋነኛ ግቡ እግር ኳስ መጫወቻ ነው። ነገር ግን ወደ እንግሊዝ የሚሄድ የአርሰናልን ኢሚሬትስ ስታዲየምን ማየት አለብህ ተብሎ ገንዘብ ከፍሎ አይቶ ይወጣል። ስለዚህ የአፍሪካ ትልቁን ግድብ ማየት አለብህ ብለን ያም ፕሮጀክት ፓኬጆችን አዘጋጅተን ማሳየት አለብን። የአፍሪካ ትልቁን የአርቲፊሻል ኢንተለጀንስ ኢንስቲትዩት ማየት አለብህ፣ ዩኒቨርሲቲውን ማየት አለብህ ብለን ማሳየት አለብን። የአፍሪካን ትልቁን የኤርፖርት የቢሾፍቱን ማየት አለብህ የሚለውን አብረን ነው ማሰብ ያለብን። ምክንያቱም ቱሪዝም ኢትዮጵያ ከብዝሃ ዘርፎች ውስጥ አንዱ ነው ካልን ለቱሪዝሙ ዝም ብለን ተፈጥሮ ሀብቶችን ጎብኙ ሳይሆን ያሉንን ሀብቶች ብቻ ሳይሆን ከሀብቶቹ ባለፈ ደግሞ የምንሰራቸውን ፕሮጀክቶችም ለቱሪዝም ግብአት ለማድረግ ማስተሳሰር አለብን። ለዚህ በውጭ ሀገራት ላይ የሚገኙ የኢትዮጵያ ቆንስላ ጽሕፈት ቤቶችና ኤምባሲዎች ትልቅ ስራ መስራት አለባቸው። ዜጎች የዲፕሎማሲ ስራዎቻቸውን ከፍ ማድረግ አለባቸው። እንዲህ አይነት ጉባኤዎችን ደግሞ ያሉንን ነገሮች ለማስተዋወቅም እግረ መንገድ ልንጠቀምባቸው ይገባል የሚለው ማሳረግ ያላርገው። እጅግ አድርገን እናመሰግናለን። ልዩ የቀጥታ ስርጭታችን በተለይ 39ኛውን የአፍሪካ ህብረት የመሪዎች ጉባኤ በማስመልከት ከዚህ ከስቱዲዮ ባልደረቦቻችንም ከዛም በኋላ እንግዶቻችንም እናስገባምልን በዚህ ሁኔታ ነው እንግዲህ ሰፋ አድርገን ያነሳናቸው። በዚህ ደረጃ ብዙ ነገር አንስተናል ብዬ ነው የማስበውና ሞሊቶ ኤልያስ፣ እስጢፋኖስ አበራን፣ የሚድነቃቸው ኃይለማርያም ከእናንተ ጋር ቆይተናል። ክቡራት ተመልካቾቻችን ጤና ይስጥልኝ።